Thal ka duh ngai ko. Si. US US ram cu checks and balance a umnak ram si le te. Mi zei mi zei an chuah zongah khin ṭih ding pakhat hmanh um lo. A bianabia ah US ah US cozah nih a hman ding budget pi khi House nih an van chuahpi lai le Senate si House nih an pass ciami kha Senate an van chuah la an van chuahpi lai. Le Senate nih an zoh an zoh lai ah mah hi cu kan lungtling deuh lo an ti seh cun an remh lai. An remh duh lo si le an reject khawh ṭhiam. Le Senate zong nih khin a thar an chuahpi khawh. Mah kha a thar an chuahpi khawhmi kha House ah an va hei kalpi ṭhan lai. An House nih an remh duh le an remh duh lai, an remh lai, an remh duh lo si le an pass piak lai. Mah House le Senate nih an, an pass ciami kha President cabuai cung an hei chiah la le President nih khan a zohzoh lai, a duh a duh lo si ahcun veto tuahnak nawl nei sign lo khawh si. Asinain uh, Congress nih an zoh an zoh lai i vai ah zarh hnih chung ti si ko lo maw ka van palh sual ka ngaithiam lo te zarh hnih chung i President nih min a thut lo si si ahcun mah kha Congress House le Senate kha meeting an ṭhu lai i cheu cheu thum cheu hnih nih an pass si ahcun President nih khan veto tuahnak nawl a nei kho ve ti lo. Mah kha te kha si. Cucun House nih ningcang lo i upadi an ser sual si si ahcun mah kha Supreme Court ah khan Supreme Court nih khan an an ceihmi kha a dik maw dik lo timi kha Supreme Court nih a zohpiak a zohfel piak lai upadi an sermi paoh kha le a zohpiak a zohfel piak hna la a zohfel piak hna lai a ṭia lo tuk ning i upadi hna an ser si ahcun Supreme Court nih ah mah hi upadi nan sermi hi US Constitution he ai kaih lomi si caah kan thah ti la le upadi an sermi kha thah piak ko hna lai. Le mah ti khan check and balance a um. Siseh siseh kan lo. President nawl neihnak ai dang, Senate le House an nawl neihnak ai dang. An check and balance um. Update van van tuah pa u nan timi hi 70% an vo lo ahcun update tuah khawh si lo eh. Kha kha sung sung pa zong nih van theih ko la. A ruang cu 30 40% hi cu hi a khoika sang dah an rel hmasa timi khin a um le 60 70% hi atu hi na i kan i lei pasarih sung sung pa ni lei pariat te kha te khan kan van tuah te ko la kha ca khat khi nan i ngeih tluk khan rak kan hngak rih ko a ruang cu 70% tal an tuah lo ah hin cun a tahchunhnak ah Pennsylvania le Michigan le Wisconsin Georgia North Carolina kan zohmi a si le tahchunhnak tu hna zoh u law hi North Carolina hna cu 16 11% lawng report an tuah rih cu tingruk lawng a zapi te an ummi hi million pasarih hrawng an um cu kha ca khan khi atu awk khi ṭha lo kha ca khan phundang an ruat hlah u kan van tuah te ko la le avei ah atu tiang ah cun project ti an ruahmi ah cun ka tu kan chim ca kha cun Trump nih zan hi le 30 a hmuh cang Hamla nih zan hi le 26 a hmuh kha cu khi American thimnak ah a si pengmi a si le Pennsylvania Michigan le Georgia le North Carolina ai tei paoh nih khan an i tei lai timi te kha kan van chim duh. Tu kan i lawmh khunmi cu sung sung pa nih American history vialte cun three branch of power holder zong kan chim kan i lawm ngai le tu zong ah kum tein kan van in tuah hna la le tu hi paruk in 12 tiang thlah kan i tim le free bang kan thlah le zeitin dak tu hi lakphak man zong cu nan kan kua lo le tu hi kan kan to sak lakphak zong cu suk suk bai kan dik kho ngai lo le capo biak sele tu ah kan mipi a bikin India ram ummi Kawlram ummi live thla ok live thla hmu kho lomi le US ram ummi kan nu le kan pa hna mirang holh hna thiam ai ngaih kho ve lomi hna caah khan 2020 zong ah kan rak thlah i tu zong ah hin nanmah theih ding ah khin kan van i zuam i kan thlahmi si timi te kha hi kan van chim ka duh. Cun bia nan halmi sung sung pa bia nan hal duhmi kha van tial thluahmah tu kha ka halmi zong kha vei ah kan van chimmi si le kan sung sung pa pa Chum Ngun Chum Lian Khenglawt nih Republican ah nan ṭang tuk ve le nan bia nan bia ei a har taktak a ka ti le ka ṭang tuk sual ma van phi tu cu cu. Nang hi cu swing swing state bak na lo eh swing state. Tlawmpal ah na blue la tlawmpal ah na na sen chel. Ka ṭang tuk lo ka ti nain avei ah blue ah ka van ṭhial deuh ne la mu. Blue ah Kan bia dei kho lo lo. Sian ta ka van chim deuh ne la le pakhat nih khan Kamala Harris a chuah ahcun US pinah. Vawleipi a ngan a dam lai ka zum lo kei cu ti le na duhmi um maw cu? Uh, zei kan ti lai phungthluk bantuk in an chimmi an chim tawnmi cu American a cum American nih a ha thio ahcun an ti. US nih a ha thio ahcun ramdang pawl cu an cumpi dih cang ti si. US ha thio ahcun ramdang vialte cun cang. An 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 cum an rak cumpi dih cang ti khi si. An hong pak Nan chim duhmi cu US nih US i thil a cangmi pakhat nih khin zeitluk in dah vawlei cungah khin impact a va hnursuan timi khi mu a hnursuan a ran ning le a ṭhawn ning khi a chim duhnak si. Le American i American i sipuazi a tlak ahcun vawleicung pumpi a tla ko cu. Van tuak law American ah American in COVID ai thok le vawleicung zeitluk in dah maw impact a tuah si lo maw? US sipuazi 2007 lio ah tla le zeitluk in dah vawleicung pumpi ah sipuazi tlak maw? Le US hi a ṭhawn hau cu. US a ṭhawn lo bak si ahcun vawleicung pumpi hi ai mah la lo. Mah khakha chim khawh bakmi si. Cucaah cun US hi kan ṭhawn hau. US kan ṭhawn lawnglawng ah hin vawleicung ah hin daihnak um kho lai. Innchungkhur khar hmanh ah pa bik pa bik ai mah lo ahcun innchungkhur khar cu buai ko cu si ko lo maw? Trump Trump nih a tei ahcun Sung Sung pa he lakphak dinnak kan in kuat hna lan ti ko he. Trump lei ah ṭan hau phun um. Le update van tuah ka duhmi cu kan chim lengmang hna percentage tawm tuk rih. Le atu Republican le news analysis pawl le politic expert pawl an zom cu Virginia hi si. He Democrat nih an lak peng Trump lak la ti an zumh. Le 37% 37% an tual an i tluk bak. Trump nih thong thum in a tei. Le hi thil te hi Trump nih a lak khawh sual si ahcun Kamala Kamala kan ti hnga maw Kamala Kamala te ko si ti. Hi te hi anmah Wall Street Journal zong New York Times zong nih she must be careful this state an timi te sale hihi vei ah lak a fawi te Donald Trump nih hi lak le bang ah hin cun Sung Sung Party Sung Sung Party dong hi cu caw thum hrawng an thah la le vei ah midang dong tu hi cu thah lo i an sin a rawl vei ve kha ho ko la kha ca khan atu a sen mi vialte hi cu Trump ta ti chia ti tikah Kamala kha zeihmanh ngah lo ti hlah u khi a pia mi khi khi ti chia viar ve ko nain hiti a pia sawsawh mi tu hi cu Michigan hna cu Kamala si rih lo an rel mi hi 5% hmanh tling rih lo cun Illinois hna hi cu Democratic ta sa poi mi um lo hi rel cia mi a si ka hin Arizona timi le hi Michigan timi le keimah kumnak Wisconsin timi le Pennsylvania le North Carolina le Georgia hihi kan zohchun mi si timi te kha van in chim kan duhmi hna si cucaah cun zeihmanh kha ṭih ding um rih lo. Georgia kha 52% cu cang te. Kha kha van in la sung pa. Georgia 52% an rel cang tinak si te. A 52% rel le Donald Trump nih ting thum ma tei le hi Georgia le North Carolina hi cu Donald Trump nih tei lai ti keimah zong nih ka zumh. A mui a mui puan pumpi hi ka uar lo nain a tei lo ka ṭha lo. Na pu super a ruang cu he a kal kul kal ning la zei lo ding hen Georgia zong tei ko la a ruang cu vei nih Dallas Maverick basketball a neitu pa Cuban nih Trump kong a ummi nu pawl he mihrut nan si a timi khan thinhang tuk lo dakaw Atlanta bak ah mifim le mirum vialte nu pawl nih vei ah camping an tuah cu kha bia kha Kamala ca a poi taktak mi si cu a kha Cuban kha zei kha dak va chim mi kha kha le a hnu ah khan ai chir tuk le a zan lei ah khan Twitter ah a pawng kam ah ummi amah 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 he miza lawng te nan si ai ti ter than le Georgia bak ah dakaw rally in tuah cu Trump kam ummi nu pawl nih khan lakha ca khan vei ah an hloh hi te ko usih. Le atu an van in hal New New Hampshire ka van zoh ta. New Hampshire ka New Ham New Hampshire ka hi salo ma kha. N N New Hampshire. Sla NH. Ka ti se. An rel thlu rih lo. 22% sale. 22% long stay okay. Thong kulin thong thong hlei ngan te di Kamala nih. Ri an van in hal mi ka van in zoh an van in hal ta la. Kanmah Laimi chung in Democrat a ṭanhmi hi cu mah tangka hui khua sami pawl lawng te nan si ko a ti. Mah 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 zei ti le? Mah tang hui lawng te nan si a ti. Pa Hniang Za Thang nih cucu na let kho la maw? Ai, leh ding a har ngai. Farrawn Farrawn Tial Chum Ling nih Sung Sung pa kha a chim zia a van thiam tuk e ti. Trump ar vok ve sala he. Cun Trump a vomi paoh kha cu thluachuah an hmu ko la cu. Peter Thang Kung nih Republican nih vote tam deuh te ko la Democrat pawl an i ruahchannak par cu a uai te ko la ti hoi cu comment si. Pennsylvania ah machine a tlamtling deuh lomi kha zeitin a Pennsylvania kha khua pakhat khan machine a rawk le pahra tiang an on la sanain kha khua an percentage kha cu a fate cucaah Philadelphia le Pittsburgh hi Pennsylvania khong an bik an si. Hi pahnih ai fian ahhin cun ai fiang ngai ko la. Sokolo ma suk pa. Te khong an bik kha. Ah, Pennsylvania le Philadelphia le Pittsburgh ai fian ahcun ai fiang ngai ko la le. Maka kha an rel le rel maka khua pahnih kha an rel le rel lo kha zo lang hau. A ruak a rawk mi khua te kha cu zei vei ah khan vei ah thil tu tung se cun a Republican nih a tei ahcun Pa Hniang Za Thang nih Democrat pawl kha nu nih nau pawi loin pa nih nau pawi ter nan hau hna la ti hi te. Pan le tla ma. Pa Hniang Za Thang. Oh, mah lawng si lo cu te. Nan fale nih nan fale nih nu nih nu nih pa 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 nih pa nupi nan halpiak hna hau la cu. Nu ca nu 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 ca zong nupi nan halpiak hna hau la cu. Si ko lo ma? Aw cu cu si dawh sa ko la an duh ve hra sa hal te hau ko. Ta hen biak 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 nu nih sung sung pa chimmi hi cu a hmaan kho tuk. Tutan i kan pu a chuah lo ahcun vawleipi hi rawhram ai thok cang tinak a si ko la ti. Cawbuk cawbuk aa biak nu nih. Eh. Mah ca khan mah ca hi American a ṭhawn hau eh. American ṭhawn lo ahhin cun vawleicung ca hin ruahchannak hi tlawm ngai cu. Cun Bawi Tin Hnin nih Trump a tlin cun chim ngai lo ram pawl cu an ut dih ko la heh ti. Trump Trump cu uh, anih cu a chim ning bantuk te bak a tuahmi si le te. Atu hi ka tuah la timi pawl khi tuah a tuah pah dih ko lai. Tuah tuah ai zuam dih lai. Tuah ai zuam dih lai. Na kei cu a tuah lai zong ka zumh. Ah, um rih. Hi bia belte cu a pin tuk kawi kam ti si le khoi ka dak si. D party a ṭanhmi hi cu paoh mi cu mi piangthar lo nan si ti ko hi teh. Cu tai tai cu pin tuk do lo maw? Kawi kam a tiang tiang ka cu a si deuh la. Na ti tuk do cu. Avai ah ka tiang ka cu avai ah van in hin sila avai kha South Carolina Trump nih a tei cang ti a si ah South le North in maw um ti aw si South Carolina state pakhat a si Chin state bantuk North Carolina he Skyline state bantuk a si le state bantuk thlang um te ko South Carolina tu hi cu Republican ta si kha tu update kan van tuah lai le vai hi Virginia he Trump nih lead hi khru har ngai mi si 40% rel cang sung sung pa kharu har ngai si mi cu Virginia he Blue State Democratic Virginia kha Arlington vote kha a ra cang hnga dang maw Arlington vote kha ṭihnung ngai mi si te Trump nih tei mi khru har ngai si hei ti bia cun North Carolina he Blue pawl nih a lead mi kha tu cu Trump nih van lead ṭhan cang me me 16 na lead an rel cuahmah lio. Khan percentage a kai deuh poah khan ka a kai thluahmah la cu atu cu pen rel mi do tlawm tuk rih cu. Georgia hi 52% an rel cang le Trump nih tingthum in a hruai lio a si. Michigan hi 5% lawng sari cu kan chim rih la lo sungpa tlawm tuk rih te. Pennsylvania Pennsylvania pakua lawng sari le. Nan percent lawng sari a tawm sari tawm tuk rih. Vai vai he khanai lo kan ngakchiat lio i aw e kan sifa tuk lio i kan sung le san tha i a hang te kan cawp piak mi lawng kha ai lo rih. Ai atu kan in Ngol cang u, kan Pu Trump nih a tei tuk cang, nan tha lam ba kan ti hoi uk cung nung nih. An ngol le la ma kha van chim neu he a zohtu he zariat hrawng nan um le. Cun Duh Ceu A zohtu nih khan a zohtu pawl nih khan voi khat cio van kan share piak ti hna kha van chim pah hna law. An share an share tak maw ka thei lo tu hi Trump nih ka chu ahcun Laipa kutzung kha a inn ṭha taktak mi ka sak piak la tiah an ti ti si ve hoi. Laipa kutzung ka Trump inn a sak piak la ti. Ai cu. Nai nai interview a ka tuah. Aw pakhat cu ka hren cang ti ko ka te. Oh, salau. Trump nih khan Laipa kutzung kha inn a sak piak la an ti. Eh, si ma. Oh. Cu. Oh, vai ni ban ti he. Du ceu bok kheng. Bok kheng lai phun a um ve te. Si ko kha. Ah. Laipa kutzung in sak piak ding ahcun pastor hmanh kan sak piak hna. Kha tu hi phul se kanmah lei pasarih le cheu sungsung pa te pakua cang close thut cang la viar in Arizona tu hi Pennsylvania kha pahra se kha mu pahra se la kha. Ta pahra kha cu zat kuat Pennsylvania lawng. Sala zat kuat pakhat kha sala lo ma. A zapi ten man ti. A zapi te cun se hlah. A zat kuat pakhat se cu nan Zei zei kong Philadelphia le Pittsburgh kha cu pariat an close la cu. Se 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 kong ti te kha a min ka van philh tak cu te. Atu zan cu kan ruahnak ah hin tukum hi cu a hlan i nan rak ṭih tukmi Meli thla ke thaizing rel timi kha cu tlawm te. Cucaah cun tuzan ah hong fiang ngai ko la. Atu tiangah Trump nih a hmuhmi hi million 18 nih Trump an hmuh, an vote, an rel chungmi chungah million 15 nih Harris hi an vote. Hakha nan van theih ding van chim ka duhmi a si. Cucaah cun swing state kan timi i teinak ding caah a biapi tiah kan ruahmi Georgia ah Trump nih ting thum leng a hruai. Cun North Carolina ah Trump nih thong 50 leng in a lead. Cun Pennsylvania ah Harris nih ting thum leng a hruai ve nain anih cu 11% lawng si rih. Michigan ah 7% lawng report an pek rih. Harris nih thong 60 in a hruai. Khuaruahhar ngai simi cu Virginia timi hi blue state a si nain atu hi Trump nih thong sarih in a tei. Cucu atu bantuk thim caan ah sungsung pa khuaruahhar ngai thil hong si. Zei ruangah dah Virginia hi tin khuaruahhar in hong um? Virginia he naite khan news ah an chim an van chim pah tak te. Atu Virginia he term thum tiang hrawng bak an lak cang cu mu. Atu he atu Democrat nih khan term thum term thum tiang hrawng an lak cang cu mu. Le atu i nai ah khan governor thimnak an tuah le Republican bak nih lak cu. Mah kha thusan te ding hi. Oh. A biapi mi cu sianginn kong deuh ah a si. Zei kha Cawnnak kong ma Bible kong ma. Sianginn kong ah si. Sianginn ah khin an fale kong ah khin sianginn nih thlak hlah u timi kha school board tam nawn nih khan te an tuah rua mah kha kha an nu le pa an thin hung tuk le san dah zong an rak tiah bal. Mah kha tlawmpal ah khan governor thimnak an tuah le atu Clint Youngkin nih khan a hui dih ko si te. Clint Youngkin khi Republican bak si. Virginia le New Hampshire he Trump nih a hui ah ti an ruah cun New York City atukum hi cu population ah hin Trump nih tampi ngah la ti an ruah le atu ka van chim tikah hin a ngaitu pawl he ar lei a ṭangmi kan lo tuk na kan timi kha kei cu fek dawk kan chimh hna cu news an chimmi dawk kan chimh ko hna cu ka va ṭan na ṭan lo um lo cu Harry chuah zong ah cun fangkhat hlei ka hmu hna lo Trump chuah zong ah sung sung ha comment ko rel piak ṭhan lai he tunai kha vai kha Laipa kuzung kha inn na talo Trump nih ar in a sak piak lan ti sung sung pa Ar in tu te a le Laipa kutzung sin i va pe mau lai. Laipa kutzung nih khan a cawtum thau bik mi kha Trump ti ai sak ti se. Sak ve ko se ti kha. Kan ngol kan ngol ni la ma ka ti la pakhat nih hin mang mang hlei lian nih ngol hlah rian off bak in ka hngak mi si ti. A si ma? Rian rian off hngak kan to long ti. Cun Mi tawi timi nih a dih hlan lo kan thlah piak ko nan bia ngaih nuam tuk ti. Ah credit nei tuk ee sungpa tuzan hi cu. Atu he atu tlawmpal minute 15 hin phone hra hrawng ah vei. Ah an an uam mi hna cu chim rih hna hlah thei la. Chim hna la ka cu. Kawi Kam nih 2020 lio thimnak zong kha dingfel tein kalpi hna sehlaw ar nih a tei tukmi a si ko a ti ve hoi. Democratic pawl hi mifir an si ti ve. Mah le ruahnak cio mu. Si. Hi Mang Hlei Lian nih kan nih Australia phar cu pakua le cheu AM lawng sarih a ti. Kua le cheu cu zinglei si la te. He Springfield No Ceu Lian nih khan USA pastor pipi nih Democrat a ṭanhmi an um le nu le nu, pa le pa ai ṭhi ummi lehthahnak an tuahpiak kho hna hnga maw tiah kan a kan hloh ko. Ca cun mah ca cun US ummi Khrihfabu hi kan ralrin ngai hau. Kan kan phunghram ah khan te kan constitution ah khan kan i chat cu a kong cu kal rih hlah um rih. An rel piak te lai. School field van nih Trump cozah hi chuak sehlaw Kawlram cozah a rawkmi hi ai thlennak dingah zeital Kawlram mipi ca ruahchannak um pah maw? Khatek na van phi kho ma? Trump chuak sehlaw kan Kawlram kong ah ai thlennak ding zeidah um ti khan hal kha cu bia bia hal tha ngai si. Biden kei cu Biden hnakin ka zum deuh lehlam cu zeicah ti ahcun Zei ruang ah dah a ṭhat deuh la? A pakhatnak ah Republican atu i Senate i majority khi Mitch McConnell si cu mu. Mitch McConnell cu Aung San Suu Kyi hawikom ṭha tuk an si cu. Le kan hnunglei i Burma Act a chuah khawhnak cu tu lio Senate i minority leader taka sorry minority leader si. Eh? Le anih khi atu i a banabia Senate hna an van control ahcun majority leader zong si kho cang cu mu. Thar an thim hna lo ahcun majority leader hna si ahcun Kawlram kong kha Senate ah amah nih amah nih dawh agenda chuah khawh cang cu. Okay. Atu i Senate Senate ah khan duh tawk tein amah nih agenda chuah khawh cang Kawlram kong kha pakhat. Trump a chuah ahcun Kawlram ca a ṭha deuh la ti khan ruah an van in halmi kha. Ka ruah atu Biden le Harris cu Biden le Harris Harris cu Democrat an si cu mu Democrat an si i a hlan lio zong ah khan Biden nih White House a tlaih cu mu a chuah a chuah ka tlawmpal kha a luan ciami kum thum chung kha ti ko. Cucun a luan ciami kum hnih lio ah hlan kum kum hnih hlan deuh ah khan cun House kha House he Senate he anmah voi an rak control kho. Si si si. Democrat nih asinain Kawlram ca zeihmanh tuah hlei ṭung lo. An tuah khawh tuk cu, an tuah khawh tuk mi an tuah lo cu. Cun nangmah na zumhnak ahcun Trump a chuah hin Kawlram ca ṭha deuh la ti na Trump ruah. a chuah si ahcun amah Trump zong kha tam Republican si cun Mitch McConnell te hna atu i Obama Act a tuah a tuah khi a lead tu hna te ko si te. Obama Act a chuah khawhnak ding i a hruaitu hna cun Indianapolis i Truth Jong te hna te ko. Mah mah te hna khi Republican le Republican chung i rianṭuan cu a fawi te cu. A hlan ahcun Democrat chung Democrat kha majority an si tikah uh, Republican nih khan biatak te an si zung ve hna hau cu. Atu cu Republican nih anmah nih uh, House i committee vialte chairman an tlaih cang la cu Senate hna an ve cun House he Senate he majority an si ahcun khi subcommittee vialte kha anmah nih chairman an tlaih dih cang la le uh, agenda vialte kha anmah kut chungah um cang cu Kawlram kong ceih zong kha an ca fawi tuk cang lai. Le an ceihmi paoh kha cu Trump nih khan a sign ding kha a te chia tuk. Le a hlan hnak a hlan hnak hmanh in kei cu ka zum deuh lehlam. Hmm. A hlan dang ṭha deuh lan ti ta ko. A hlan nak in ka zum deuh zeicahtiah rian an ṭuan kho, kho deuh lai anmah Republican le Republican ve an si lai. Mai ban ngai ri usih law kan ngol la maw ka ti le. Hmm. Cung nih ngol hlah u sung sung pa biachim kha ngaih ka duh tuk rih ti. A zei hin man hin na va ka lan thul ve la keimah thlah ko mi ah. Bang hei lian tuah mi hi cu te Trump nih a tei ti ah te cang ko hna usih ti la a ti awk ṭha rih lo cu result chuak mi lo mi cu. Mang hlei lian nih nungak helh lio i a phing hah lai bantuk ka thin a tur ti sung sung pa. Tu kha Arizona Arizona cu a sen tuk cang ko ṭung ai he. Tala a san sa sok san rel thuri lo vo rel kan ban zelo te la. Dah zei zet percent dah kal ti ka theih ka ban duh le. Arizona ma? Ka tak ti lo e, khoi update ka ban tuah kha ma. Oh sorry, ka van palh. Nan rel di lo a. Rel rih lo te, okay. Rel lo. Vei tu he khoi update ka ban tuah la le. Georgia tu hi 55% an rel cang cu mu. 55% an rel le Trump nih hin ting thum in a tei. Ah. A kha cu te chia pa 80% hrawng cu te chia ti nak si. Hi cu North Carolina zong khoi North Carolina kha te. Tuzan hi tin Republican ka lo la kai hua tuk. North Carolina he a hlei ruk lo 23% long sari tu tlawm tuk le chim duh hlah usih. Okay. 40% salom hi so kan chim la lo mipi zong kan thei thiam ko. Si si. Lo ahcun khe lo sala khoi an van comment ko van rel rih la. Zia ngol cun ti aw i ngol cang ko na kan ti kan ngol ham kan ti a zoh tu he zariat hrawng hra lo kan si le kan huam pah ti lo cu. Ngol hlah u kan in zoh ko hna hi ti sung sung pa cu Dim Dim nih niu chim ah a thiam cem ko amah tluk a ka hrilh fiah kho tu an um lo ti. Siacha kan lawm tuk timi ka khat hmanh ka hmu lo. Sa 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 chal kha credit van pe sa chal do ho si tlai tu si. Midang catial mi ahcun Trump nih a tei deuh pang nain Chelsea bawi tial mi tu ahcun Harris nih a tei kan i hna lo. Ngaih nan nuam bak khuadei ka ngamh bak ko hih ti la na ngamh zong ahcun kan ngamh lo thi la lo. Thaizing rian tuan ding si thi la lo. Thaizing rian ka tuan la lo kan thut piak ko hna lai huam chung paoh cu. Sung pa ka tuan la lo ti na van thai a thu la. Khrihfa kan chairman kai chawnh ve la thaizing rian ka tuan kho la lo tiah. Tu ko ti ko la. Harris a kai cun minung le saram zong an i um khawh a si. La le. Saram saram hmanh pa le pa an i um la le saram nakin kan niam deuh la ti sung pa si maw cu. Thi nung tak te. Talo di TV cu saram i um hmanh ka si lo saram hmanh ah pa la pa an i um la ti. Zo ban la tu American American pawl cheukhat ka zoh ko hna pe. Fana in duh lo le uico pe in zuat ko khi. Ah, ai am ri pakhat hi. Ti lo. Fana in duh ti lo le uico in zuat. Huar le te uico uico in hruai le va na kan hman ko khi. Trump nih a tei sual ahcun Sung Sung pa kha Liverpool kong thong hram a si la ti. Na lung Tuchun tuchun kha Liverpool an chuih le te. Ka lungthli te Liverpool nih Liverpool nih a tei bak si ahcun Trump nih a tei la ka ti le. Tuchun kha Liverpool nih khan goal li bak in an tei hna le 4-0 bak in Leverkusen kha atu he Trump zong a tei la ti ka zum ko cu te. LBC kan um lio i mino nan mino upa nan tuan lio i khatluk Manzuni kan in tei mi hna kha zei na phil a cu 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 kum khat ki Manzu na sung ti phun Manzu Manzu hi atu hi number pazat nak ve an si o. Hei khat nak an si. A tolei in a tolei in zoh hau rua ka ti a cung lei. A tolei in pakua nak hrawng a si. Ah ni pia thar kan nei cu tha tak mi rala cu. Eh vei nih khan Van Bawi timi nih khan zei ah dah office a ṭuan lomi hna hi bia nan i hal a ti le zei si hnga? Office a ṭuan lomi. Office kan ṭuan lo le maw kan biahal hi duh hnga lo. Pa Chum Cinzah nih Laipa kutzung cu a lihchim a tam tuk i Republican hna a sung sual hoi, hoi lai ti ka phang ko hi ti hoi. Ka rel piak pumpak kha ka ti ti hlah u pumpak pawl nan comment kan rel piak ti hna lo cu cu. Trump chuah pek he chuah pek ah cu pumpak cu vai ti hau lo cu. Duhthang Duhthang nih khan senate kha van bih awk a hlei cang maw ti la a van hlei do lo pariat in kan bih la mi pakua i duh pariat in house ah pazei dan um zeitin dah si timi kha ka hin a sung sung pa he kan van chim la. Biak Biak nu nih Democrat pawl nih an tei ahcun rian chuahtak in bawmhnak tu ka sok cang lai. Tuzan cu sungsung pa kha thaizing rian ding si lo le khi zan pakhat tiang kan in thlah piak ko hna la rak chuak hlah u. View hi zasari tang nan ṭum ahcun ka phih la. Sungsung pa. Nan hna ṭum lo rum ko la. Atu cu zakua leng an si la. Zasari cu rawl ka vai rawl ka vai suah lo computer pawng te khan ei lo si ko cu a. Aw ka vai suah la sala 10 minute ka holh lo ka van um la hei ti bia. Ah si. Kan zau ko kan zau ko kan vai ah kan van i comment nan comment hi kan leh viar ko la am ri tam tuk kan leh piak ta la he. Nan i man lo tuk maw kan thlah piak peng ko ti kan i man ko kan thlah ko la. Minute pahra kan i break ta la ka ti la sung sung pa chuang ko la. Sung sung pa host kha eh comment khan zoh comment na phone in. Zoh kho ko. Van let pa ko hna ca nangmah nih. Van let pa hna la mu. Van let la 10 minute ka van i din ta la tanglei ka van kal ta la. Mm mm. A sung sung pa nih nan comment an leh hna la zaangfah tein. Coffee zong ding ta un ti la coffee man na kan kua lo hmet cu. Sung pa. Coffee ding u ti le bang hlei lian nih coffee An sin an sin kan phak tikah an kan dangh te la cu. Ah, an thli lawng te sa ko la. Kan dangh lai, an kan dangh lai, an sin kan phak tikah. Republican nangmah le van tan ahcun Harris an lo ko la he. Ha comment po po kha sung sung pa ne zoh la le van in leh hna la bang faten kei mi le pahra ka van in din ta la. Van ei ta ko ne keimah ka rak um lai. Ka kan phit lai lo. Khoi CNN ka van zoh tik lai. Atu tiang official ning si ahcun Electoral College vote hi Harris nih 27 lawng si mu. Cun Trump hi 105 si official in thanh ciami mu. Khoi New Jersey, New Jersey cu Democrat pawl ram si. New Jersey cu Democrat pawl nih Harris nih a tei ko lai. Cun North Carolina, North Carolina cu Trump nih a tei ko lai. Republican si. 16% si cang i khoi. Ohio zong hi Republican hmunhma si Trump nih tei ko lai. 46% si cang i Trump nih tingkhat tingkhat reng lo in a lead. I Pennsylvania hi 15% lawng an rel rih i Harris nih hin 66.1% si cun Trump hi 33% si. Nai a tlawm rih, a tlawm rih. Texas hi cu nan theih cia bantukin Republican ta si caah khan Republican nih an tei ko lai. Electoral vote 40 umnak si. California van changtu si. Atu tu hnu minute panga hin state pahra hrawng ah result an van chuah lai. Wait, what about a Senate for Maryland? What did they say? Maryland ma? Senate. Senate tu US Senate thimnak ah hin a biapi bikmi hmun hnih um i tuan deuh kan chimmi West Virginia kha Republican nih an lak cang. Cun atu Maryland zong hi Democrat ta si i Larry Hogan hi Republican si le Larry Hogan hi Governor Trump hi a ṭuanmi si an rak uar ngaimi si. Le Republican ai cuh ṭhan i Senate ah tu hi tlawmte lawng an rel rih i atu hi a ṭhawng ngai. 1%, 2% lawng an rel rih nain 71% si. Le Maryland le West Virginia pahnih in lak si ahcun Senate cu majority an si lai tinak kha si. Cucaah cun a bianabia Harris khi va chuak hmanh sehlaw Senate khi Republican an control si ahcun a duh paoh in Harris nih rian ṭuan kho lai lo tinak kha si. Texas cu Donald Trump nih a lak cang tiah CNN nih cun project a tuah cang. Aw ti electoral vote 40 umnak si. North Dakota, North Dakota, North Dakota he zong a lak cun Wyoming zong lak cang cun Wyoming South Dakota Wyoming hi electoral vote pathum umnak si a lak cun South Dakota khoi atu tlawmpal ah Arizona, Colorado, Iowa, Kansas, Louisiana, Michigan, Minnesota le Nebraska result a ra lai. Your student clothing and Atu i official an thanh ning ahcun Republican nih Suitcase or duffel bag. Donald Trump nih 150 Please know that long Tu ahcun Pennsylvania hi 16% an rel i Kamala Harris nih tingthum in vote tingthum in an lio si. Sinain mah hi khuapi khuapi lei ai tel rih lo. Michigan zong ah hin Harris a thong rih tu tiang cu 8% si. Thong sawm nga le thong nga vote thong sawm le thong nga an lead 15%. North Carolina cu Donald Trump 39% is Donald Trump nih vote ting khat in an lead. Kan thi peng ko lai, kan thi peng ko lai, sa cha ka van i tai si. Cutin na cu a khong lo wan cu mah ka tum pei plastic deng cu si cu. Illinois cu Democrat Democrat an ram si. Hoi hi cu Harris nih tei ṭheo lai. Hoi tuah nan nan comment pawl ka van zoh tuah lai. Pennsylvania hi atu tiang cu Harris nih a lead ko rih. Asinain percentage an relmi kha a tlawm tuk rih i chim awk cu a ṭha rih lo. A biapi bikmi cu Philadelphia le Pittsburgh timi khua kha mah khua pahnih nih khan Pennsylvania kha sungphiat a pek te lai. Mah khua pahnih kha an rel rih lo. An i tluk ngai tutiang ahcun an i tluk an i tluk ngai neck to neck timi khi si. Uh, 2020 tluk lio khan cun uh, an fir lai ka zum lem lo zeicahtiah cun uh, 2020 lio kha cu COVID restriction kha caan ṭha lak khan te tampi khi zei kan ti lai uh, matama khi a si si lo ning khan thil an nawn nok mi tam ngai ko. Asinain tuten hi cu 2020 tluk lawmmam khan cun a si kho ti lai lo. Si, uh, Kawl atu VOA khi cu Democrat Democrat bak an si keimah nih ka theihmi nan si. Dr. Tin Maung Tan te pawl ve te pawl khin si le keimah nih ka theihmi si hi kan inn pawng te ummi an si. Annih pawl khi cu uh, Kawl Kawl annih Kawl hi cu uh, Buddhist deuh an si ve tikah khin te annih cu zeidang zei an tuak lo. Medic Medicaid ti bantuk cucun uh, food stamp ti bantuk uh, child credit ti bantuk khi annih cu an tuak deuhmi si annih cu. Annih pawl kha cu Kawlmi tam deuh cu benefit khan benefit zoh khan an tuak. Kannih Laimi tu hi kan zumhnak in kan tuak deuh. Virginia hi ruah lo piin Trump nih lak khawh mi si. Zeicahtiah Virginia hi Democrat uh, red hlanlio red state rak si nain Obama hnu khan blue state i ai thlengmi si. Le keimah ka zumh ning ahcun Senate hi cu Republican nih an an control dawh a si ko. Tutiang ahcun. House hi zeidak lawh hnga? Senate hi cu Republican nih an control lai ka zumh. Senate hi biapi taktak mi si. Ha? An i ken lo ma? On this battleground here. Still at 18% there. It's on. I'm gonna do something now. This is an exercise. This is an exercise. You see Trump leading in North Carolina and Trump leading in Georgia. I just want to switch to that here. Go to the right in 2 seconds. Okay, this is it. This is it. It's not it. So, Ah, sungta ka van lut than ve cang zei thla kan law. Ah, ka van ka zoh kho lo ee. Nangmah le lawng khan ai zoh kho ee. Ka hin man zoh usi law, update van tuah usi law. Kan chim cha kan swing state do hi zoh ko usi aw. Ai tei chia ding mi hi cu zoh ti duh hlah si mu. Swing state kha van pe ko. Ah, Georgia hi 66% si cang le electoral hi hlei ruk a um le Trump nih hin uh, vei in ting ting hnih le thong hra in a tei lio si. Cun North Carolina hi Trump nih hin ting khat le thong 20 in a tei lio si. Le North Carolina hi 40% report a tuah cang, 60% a tang. Tene tha tuk kha mah kha cu. Tene tha tuk. Um. Pennsylvania hi cu 18% lawng si rih la chim awk tha rih lo hi cu. Ting thum an i tei le hi cu chim awk la cun Michigan hi 10% lawng si rih a 40% a van tlin lo ahcun sungpa ti awk tha rih lo. Le kha ka van in piah hna la tu tiang uh, Trump hi 137 a hmu cang tiah project kan tuah cangmi kha si. Sanei thla kan van kal la maw? Sanei in duh pah rua dah ka ti. Hei kha a biapi tuk mi si te. Sanei kha kha kan van zoh law. Kan hmu ma tu he. 46 he Republican he te chia cang. Le 35 he Democrat te chia. Democrat nih uh, vaya uh, New Hampshire kha Oh. Vei uh, Bernie Sanders cu tling ṭhan te. Bernie Sanders tling ṭhan uh. Ani independent si kan ti la tha. Independent independence na Democrat i vote me ti zo. Democrat asana atu tiang ahcun vei kha uh, sorry vei Republican hi 46 an tling cang le kha ca khan ong nga le khat cun te chia pah ko. Le khoi lo. House kan zoh lo e. Ai ban tuah ta si lo. Ta le 78 cang te. Ah, vei ah cun. Tanga in tang. Eh kan kan Harris Harris he Fox News ah cun 113 a si. Trump hi 178 si cang. Le popular sem vote ah hin Harris hi million 22 nih an vote. Million 25 nih Trump an vote. Na van hmu kho ma? Ka van hmu kho, lang ko kha. Sanai sanai ain 46 he an zeilo an si cang le Republican nih Democrat ta kha si pakhat an chuh hna. Te West Virginia. Ah, an chuh hna le sanai 46 an si cang le fiang khan ka hin House he House cam van rel cuahmah rih. 77 te Republican Democrat te si 77 Democrat 55 le vei hi ca House hi cu zapi tin zan hi le heriat ma si kha ha 358 si lo maw ka palh ma Salau na palh la majority kha zan hi le zan hi le majority na ti nak ma majority kha zan hi le heriat sala da ka te Le House ah salo deuh rih le Senate hi Republican nih tu cu 46 an lead hna le uh, tu tiang ah cun a chen ṭha ngai. 218 kha majority si 218. Wisconsin hi Hopdale le Baldwin hi ni cu ka atu hi Baldwin timi hi incumbent kha si chaw a ṭhing In ti ko khi a. Ah, in the sana khan kan Republican pa nih tei tuk. Ya he fak tuk na tei tuk. Ah, khru har ngai si. Cun atu ka ka zon te hi hi Vermont tu Sender tu di tei si cang. Sender. Mah khi cu minung an tlawm tuk nak si ve le te. Eh, Republican nih ka zumhnak ah hin 50 thum hrawng cun lak la dah ka ti tukum cu. Bang si cun. Georgia Georgia kha dakaw ni kum kum nawl khan pahnih nan tei hna cu. Khuaruahhar bak si te. Ani kan thil hrawh viar so a a kha he president tu tiang ah Trump hmuhmi cu 178 Harris hmuhmi 113 270 tling paoh thi han lo tei si ko la he. Pennsylvania he ka he cun relmi tlawm deuh ah map dam ah vang an map relmi hi a tlawm deuh ah. A cu hmaan pah ko. Fox News dai hmang ko neu si mu tha cam ko la. Tha deuh la. Na van hmu kho ko lo hi cu hi. Rang deuh te. An hi 9% lawng sari Michigan zong Pennsylvania zong. Pennsylvania hi a percent hmanh an tial lo. Michigan cu 9% lawng sari. Phul lam tu zong phi viar cang. Kan mah state hi kan mah lei pahra lawng an phih la. Iowa kha van zoh hne. Iowa eh. Iowa cu an phit dih ve lo cu. Phit dih lo ma tu hi. Iowa va an phit dih lo ma. Hi thla atu 10 10 p.m. Nanmah lei 9 p.m. ta ko nanmah lei 10 p.m. kanmah lei 9 p.m. ah hin. 9 si cang kan nih. Uh, nanmah lei 10 p.m. ah khan state pathum an phi la Nevada kha ai tel chih. Wisconsin te pawl te pawl phi la le kha ka sa ko. CNN te pawl cu Pennsylvania he tu le tu piah le a van ṭhawn deuhnak paoh he he chan an piah lai CNN cu. 20% lawng sari ah Pennsylvania caah 40%, 50% tal si lo an cun a fiang kho rih lo. Ah, Virginia cu mak ngai ah. 54% si. Mak ngai te te. Tam dit ko he. Nan zate pi te ma. Ah, fiang rih lo he. Don tu kha president kha kan van kal la. Uh, Fox News ta hen center an ran ter thul lo eh sungpa. Se YouTube kan thla lo Facebook lawng kan thla. Le North Carolina zong hi a fiang rih lo vei lawng si rih khoi 41% lawng report a si rih caah khan Trump nih ting vei lawng na tei rih cu ting khat something lawng in van hmu ma sung sung pa. North Carolina hi cu Trump nih hin khi van zoh ko khi 41% rel cang le ting khat in uh, eh ting khat le 30 na tei. Georgia hi Trump nih ting hnih le 30 hrawng a tei. Pennsylvania tu hi Kamala nih a tawm tuk den ni hi cu ting hnih hrawng cun tei ve. Michigan hi thong 50 hrawng a tei. Harris nih Wisconsin cu tlawm tuk rih. Le Arizona cu an phit dih lo le an rel dih lo. Tu hi sung sung pa Virginia hi Trump nih a teimi hi khuaruahhar ngai si ṭung. Na office sung sung pa na office. Ah, Virginia lak ahcun a mak taktak si lai mah kha. Uh, Virginia pa hi khoi Ting 12 Trump nih va nga cang khatalei nih ting 12 le thong nga thong 20 in tei peng ko hi. Nai khong ah lio ah chim pah lengmang cu Virginia kong kha. Zeidah lawh ti lai. North Carolina hi blue state a simi ar nih an tei kan ti salo. Blue state salo swing state ai cang mi si. Swing si ve ah khan 2020 ah khan Trump nih a tei cia nak si. Nan an i tei ning me kha tlawm tuk caah khan swing state in chiah mi si. Swing state Ohio ti Ohio te hna Florida te hna he Bush lio ah khan cun swing state rak si ve cu. Si Florida Tu cu red state ai cang cu. Arizona he red state simi he swing state ai cang than cu Georgia he. Set in set in term thum hrawng ai teimi kha cu solid state an chiah ko hna. Pennsylvania cu phang hlau 10% lawng sari an tam tuk cu. Phu le pahra an phi la cu atu cu a tlawm tuk rih. An rel ning he. Sanei tu kha sung sung pa. Hi atu sanei ka van piami kha tu kha si kha. Republican nih hin positive pakhat an ngah, seat pakhat an ngah. West Virginia ti maw Virginia ti hme? West Virginia si. Ah, kha ca khan ni 46 an si cang. Khatalei 37 an si le. Tu machine Zakhat ding kha ai cuh ti lo e. Ah, zakhat ding sakaw tu hi 83 an si ta ko. Eh. A dang tang mi khan van ti la le. Republican hi tei dawh si ko hi sanai zong House tu hi cu ave tlawm te a tlawm deuh rih. Eh Republican hi 80 ah an kai cang he. Democrat kha zeithlen si. Hei ti ne. Democrat. Democrat 57 lawng an si. Nan vei pawl kha khi New York District, California, California lei Pacific Time pawl kha an close rih lo le. California le Seattle khi Democrat an tam cu. Tuan deuh na zohmi news kha van kal ṭhan tuah hne. Tuan deuh ta ma. He ma. San ma ti du. Hi hi CNN. Zeidah a rang deuh ti hnga tiah. Hi CNN an si. Result kha. Kha CNN A lit viar ko te CNN ahcun he Virginia zong cu he. Ana van hmu ma. Hmu hmu ka hmu. Oh, Virginia zong a lead. North Carolina zong he. North Carolina cu tingkhat deng a lead. Georgia zong. Georgia um sorry ka Khat ten khat ten sorry. Ah, zia ka he. Atu ka van in piah mi hna na hmu ko lo maw he amah North Carolina. Ka pu di. Ah, i kai ka te hna Democrat states to khe. Na van hmu ma khe. An rel mi tam ngai cang cu. Columbia ti hna cu Republican state si ve khi ka hong kan ka hen rel rih lo cu khi. Hmu ma. Si ka pawl kan rel rih lo. Ah, ka pawl kan rel rih lo. Ka he tang rih. Kha ca khan a relnak zong kha zat kuat te khin um ko. Minung an chahnak kha biapi cu mu. Ah, minung an chahnak kha biapi. Ka zawn kong ti dah minung an chah timi kha. Mi te tunai kha te hong chuan ning. Maryland Senate kha van zoh awk ṭha ma? Ah, Senate ma? Maryland Senate he a biapi ngai ve le. Maryland van zoh usih law New Jersey. Orhlei kam ah ti ah khan si ko lai. Ah, Hokan cu tu hi thongkul hrawng sung rih ko he. Nain 10% dan rel cang. 10% lawng rel rih. Na van hmu kho ma? Ko thonghra thonghra lawng na tei rih te. Thonghra lawng 10% lawng rel rih. Maryland in an vote hi vei hong si caah uh, uh, 2.5 million hong si caah Senate ca hin atu cu uh, sala 3 million hrawng sala tu cu vei lawng rel rih cu tingli lawng si rih cu. 10% lawng rel rih tinak si te. Uh, Hokan hi zei thla la chin tha la maw? Hokan hi a a hlan an rak governor term hnih bak a tuan mi si cu le ai din. Term hnih pin cu pe khawh si ti lo te. Ah. Ai din le tu si an i cuh mi si. CNN, CNN le Fox News an chimmi ai dang ngai in ti le pathin kan piah ko hi te salo ma. Si. CNN Tuan deuh ciami na van piahmi kha teh Tuan deuh tak hi. Oh hi si hi. He tu kan van zohmi kha si. Ai update ai update ma? Update. Okay. Ni ka van update la ka han than in. Amah hi update cam an si ah. Yo, cama cha khan ta ho. An ni cha te chia lo mi khan update rih lo. Virginia he 52% rel cang hi update ngai si si he. Vei ni a lead ve than cang. Asala hi cu vei cha. Ti nei si. Sanei si sanei si sorry sorry sorry. Tim King si ma kha cu Democrat pa. Sorry mre. Hong Khau timi kha Mah mah hi si he president cu hi si. Donald Trump nih lead ko rih he thongkul in Virginia cu Pennsylvania he a lead kho bak rih lo he Trump nih. Lead kho rih lo 24% te. Ah. Michigan. Kai deuh a hong kai deuh mi si lo ko a. Kai cu kai deuh ko a. Michigan he thong sawm ruk hrawng an tei rih. Wisconsin cu Trump he kai ko hi te he. Wisconsin ma. Ah. Ya. Ma kha cu Harris Harris nih a tei la tiah phul an ti peng mi si cu ma kha cu. Ah. Georgia hi 16, North Carolina 16 sila 32, Wisconsin a tei ahcun pahra sila sawm 42 sia ca dih ko Pennsylvania tei hau ti lo. Hau ti hlah. Pennsylvania tei lo dang tei dih a khan cun a dih ko cu. Dih thiam thiam. Dih thiam thiam mi ka si. Tari Michigan le Pennsylvania pahnih fon ah khan zet si la cu. Ka eh. Pennsylvania le Michigan electoral vote van fon ah khan zet si la cu. 35. 35 te. 34 sorry 34. 34 Harris kha zet dan pek sia cu. Zan hi le 26. Van fon tua. A tling lo cu. Tling hlei thiam lo te kau. Zan hi le 26 ka si le zan hi le 60 lawng si rih cu. Mah caah cun Trump chance a nei tuk rih. A nei ah Trump chance a nei tuk rih tiah kan cun. Pennsylvania le Michigan a lak hmanh ah khin Trump chance a um tuk rih. Atu ah hin Georgia le ka zoh law Georgia khi 16 ta ko. Oh. A te chia pa cang 74% do si cang ke ke. Oh, Georgia cu te chia cang cu mu. North Carolina 50% a si le cum ko rih seh. 16 16 30 hi hei ta ko. Eh. Zan hi le 60 hi a phan cu mu. Kha Wisconsin a lak ahcun pahra si le a tling. Silole Arizona lak ahcun pahra si le tling ko cu. Atu hin cun ke Trump nih Trump nih hin cuai thlai cu seh Trump nih a van ner pah ziahmah cang tinak sila cu. Oh, Trump hi Pennsylvania le Michigan le Wisconsin hi a tei lo zong a poi tuk lo. Ah si. Georgia le North Carolina le Arizona lak ah dih ko. Atu, atu, atu tiang ah mipi vo ahcun Trump hi million pathum in tam deuh rih. Vai kha California kha man rel ve rih lo le mu. Texas la bang cu million million pakhat deng no tei cu. Texas cu Texas cu an vei bak an si cu conservative bak an si te. Aya Atu atu Elon Musk Elon Musk zong cu California an pei Texas ai thial cang ko kha. Ngai thial ko. California la bang cu 1.5 million pakhat a cheu bak an tei Trump nih. Na van hmu ma he? Ka van hmu he. Projection zong pen tuah cang ko hen nih cu 94% si cang te. Ani ni dih cang um. New York he van zoh hnik usih. Ah New York cu 26% lawng sari nain eh Trump meeting sari pe hmu hi tam ngai hi te. Trump a men tung lo hi. Men hlah eh New York hmuh khawh mi cu. New York cu New York cu Democrat pawl i zei zei kan ti lai saru an teuhnak si cu. Ah. Hodah no cung cin zan i hodah na zumh deuh a van in ti holah na zumh deuh. Ah he atu a che ne tha tuk hi te he Donald Trump. Tu tiang cu che ne tha ko he. Kan member nu nih hin kan pa Pennsylvania ngah lo zongah a tei khawh thotho mi si ko mah hi cu. A tei khawh mi si te. Dang tu lak khawh mi poah ah khan cun piah tana tuk lo he. Kan pastor pa kha nang cu riat ṭhim na si ko lo maw an ka ti le zeitin ka hei leh hna la. Ah. Ka duh caan ka duh caan ah red ka duh caan ah blue ti ko. Okay hi cu. Swings ka si hei te ko swings ka si hei te ko. Jesuh ka lo le mitcaw pawl sinah mitcaw bantuk ka um thinghmui sinah thinghmui ka um. Ka ṭan lo ruangah khan nan sung lo ka ṭan ruang nan tei hna la lo te khan um ko seh. California tu hi cu uh, phulang khar rih lo an ni cu blue state ah kan pek cia mi hna si. California California kha cu fonh piak cia mi si cang. Fonh piak cia si la tu i update ahcun Harris 99, Trump 178 nain California le Washington State hi avan tuah tikah hong kai ngai ve te la Harris hi. Colorado hi blue state man rak si sung sung pa. Colorado ma. Ah. Uh, si blue state si Colorado cu. Red pak pek ruah ko hna cu. Ta si thlang Colorado cu blue state si cu. Eh, eh, Georgia cu ting hnih le thong sawm sar in tei cang. Ati tuk. North Carolina he ting khat in tei. North Carolina he 52%, Georgia he 74%. Kha atu hi million pathum hi 74% si ahcun 100% ah cung cung pa a si la. Million pali an vote cang le 74% si. Le 25% a tang mi cu million pakhat ei te ko. Million pakhat a tang le million pakhat ah hin Harris nih teinak ding ahcun uh, ting riat a ngah hau. Ting riat ngaingai cang ah la lo. Pennsylvania kan fum ko 26 lawng si rih he. Michigan le bang hi thong sawng lawng ni dang cang thual lawng si rih. Pennsylvania an rel thlu hran ah thlu an rel thlu thlu an rel thlu deuh hlan ah hin Trump nih tei seh law ka awi tuk. Oh, Georgia le North Carolina le Wisconsin a tei ahcun dih ko mi cu. 42 sala hmu cia mi zan hi le 30 me cun. An duh le va buai hna seh ti i tak diam te. Ah, i tak diam ding. A kan zohtu pawl zong i in duh ngai cang la. Sila. He. Vei ni kanu kanu kan kan a kan zoh Kawlram lei zong an zoh. Kan nu tawi kan nu tawi nih khan a sui nu nih khan Ali na nal tuk a ka ti. A si mi ka chim ko. Ka nal. Sun state ah state pathum sung selaw California le New York ah tei selaw te. California le New York cu Democrat ta si. Democrat Democrat ta si cu. Kan zoh mi si lo. Kawlram lei zong hi kan zoh ko hi an ti. Oh, ṭha tuk Kawlram lei khi van zoh hna seh zeicahti cun Kawlram lei cu CNN lawng um le CNN chimmi khi an i zumh cu mah khi a poi ngai. Kanmah cio zong kan si cu. Malay Malaysia zong kan zoh ko an ti. Eh, Malaysia maw si? Malaysia Malaysia zong kan zoh ve ko an ti. Malaysia zong nih an rak kan zoh ve te. Uh, India lei zong kan zoh ko an ti. Ah, India lei zong te kan i lawm si. Si. India lei zong nan rak zoh cu. Ziah tu hi Kan tawi kan tawi kan tawi cu Republican ka city ziar ko ka ti hoi te. Cu CNN bantuk CNN tluk deng pe kan si ko hi vawlei cung kan cover pah ko tung ve. Cover thong khat an tling he. Peter Silas nih a fian hlan lo ki tla lo ti ve hoi. Ah, si tak. Nan i lo zong kan i ahcun zei nan tuah ti la. A he ka nu nau pakhat te hoi sung sung pa ka lo cang. Wisconsin khi van zoh tuah Wisconsin khi. Ka nu nau pakhat van ka khom van ve hoi cang. Zeitin? Nan pastor pa hi a tei ding poah a ṭat ai tim ti. Tu tat cu thinlung ai rem deuh ko le ti hmuh khawh si ti hoi. Van ṭhapar nih na duh na lo bu hin ar nai ṭanhter a ka ti ve hoi. Norway lei zong kan zoh an ti. Ah, Norway lei dong. Ah, ziah tu he. Global in pen kan zoh ko cang he. Global kan si. Mm. Lawm kan i lawm. Ah, nan kan zoh kan update thluahmah la. Sung sung pa nan update thluahmah na khoi Wisconsin van zoh si law. 11 pa kan pa sare nan thong som sam ni tei chung. Okay, uh, okay, Wisconsin cu Harris ta an i ruah bak cu Democrat nih. Avei kha Milwaukee kha man rel rih la lo cu. Okay. Milwaukee, Milwaukee nok khat sup kun um cu. Uh, atuan deuh rih tinak. A Milwaukee ah hin vei kan um minung tingkua kan um. Tingkua kan um le a vo kho. Percent lawng se tuan tuk rih. A vo kho mi hi ting nga hrawng an sala cu mu. Kha ting nga hrawng an van vo mi khong chuak te la. Iowa kha te van zoh tu Iowa. Iowa hi 11% lawng saria. Zum ngai nak se le ma kha han. Tong som thu hrawng te Iowa. Avei nih Trump nih tei te ko la cu chim hau lo cu. 7% lawng si rih. Mm. Republican ta cu ko he. A zotu kan tha tho tuk i it lo in thlah ko kan ti hoi. Bak in te okay si si mu. Me me van rel ter zok zok hna un ti sung sung pa. Zeitin meh nan nih te le. Atu atu kan van hngahmi atu swing state pasarih chungah khan kan van zoh la le panga panga chung result a chuah khan cun i khawh cang ko lai. Mah panga panga Eh kha Senate he 47 Republican ai than. 47 in si cang. Pan tha si tung ei hi. 47 in si. House kan van zoh la le House a kai tuk rih lo. Na van hmu ma Senate kha? Ka van hmu he 47 si. Ah. 47 in si. Dei ma tluk a biapi mi Republican control ding hi pei kai ngaih tuk tu. Atu van zoh law Ohio hrawng le North Carolina hrawng kha Senate in chuah cun sawma khat an tling cu. Senate an control ah khan cun ah President Donald Trump nih hei tei seh Senate control rih hna seh law cu. Mm. Ah USA cu. Nih Van Khe bik nih khan Mm. An ni chung cu le pheto he coffee kan in hngak hna an ti nang le kei hi a zei le pheto zong nei hlah coffee zong kan nei lo. Pasal in van kan ko hi te hna. Ah. Zel tal in laksawng kan kua hnga ma kan ti le fang kha kan kua ṭung lo. Pasal in van kan ko lo. India in si rampi hruai ding le vawlei cung ral thawhmi ah hin cun pa he nu nakin an lung ṭhawng deuh lo ko lai ka ti ti India si ve hoi. Ya len te ah si. India he Malaysia he kai pakhat he Norway in kan um ve ko hi ti. Norway lei zong um te. Ah, Norway kan um Norway lei zong an um. Van Bawi Cio. Marcus Sang Van Bawi Cio nih Norway in kan um ti ko hi. Oh, tak Norway. Ah, global. Norway lom bak se. Ai election ti global kan sa ko he. Kha khoi update van to si lo Wisconsin kha 17% 40% dal lo hui se tha tho lo ah Michigan zong a tawm tuk rih Pennsylvania zong tlawm tuk rih North Carolina tu cu 60% si cang le Trump nih tingkhat le thong thum in tei Georgia hi Trump nih ting hnih leng na tei. 5% te. 76 si. Fiang cang ko cu. Tuan an lim ko la he te Georgia cu. Ah Georgia cu Trump nih tei ko la he. La Trump ca Georgia le North Carolina le Arizona he za ko. Hi pathum tei ahcun Pennsylvania le Michigan le Wisconsin hau ti lo. Theithiam maw? Theithiam. Eh, Minnesota hna he zeizah 1% lawng si rih. Virginia bak dong zong hman he Trump nih lead cu mak ning hi. Virginia la bang a lak ahcun a Pennsylvania te Michigan te Wisconsin te pawl zoh kan hau ti lo. Sungta. I diam ding kan si. Tak diam ding si ti. Kha a kan zohtu mipi hna thongkhat leng nan si. Sung sung pa nih thaizing rian off bak in live an thlah piak hna le kan i lawm van ti u. Zel tete zong coffee cu va kan kua te u. Swing state panga pasarih chung i pali lak ah khan cun vai ah Pennsylvania i Trump cu pali sung sung pa Trump cu pali hau lo cu pathum lawng hau cu. Se a nganmi a nganmi pathum lak ah cun Georgia le North Carolina le Arizona or Wisconsin pakhat a lak cun dih cu. Le te mah kha result um a chuah cang ah khan cun Pennsylvania kha zei zei zarh hnih zong an va rel zong ah khan kan khiar ti lo hei tinak khi. Kher hlah December kum thar zong ah zong ah poi ti lo a. An vote an an vote nak machine ai rawh zong ah khan a piah tana ti lo tinak si. Hi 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 Virginia hi thusan mi si cu hi. Trump nih Trump nih thong sawm 57 pei an report cang he. Aw thong sawm li na lead cu Trump nih mak tuk cu khi lak le bang ahcun Arizona le Wisconsin zong zoh hau ti lo. I tang An van an van kai zi ama ai tu hi Virginia hi kala kala kalamala Harris a van kai zi ama ai. A kai na khan a ti duhmi cu habang te hna te khan cun bia ka dih ko. Virginia hi cu Democrat ta bak si te. Anmah zong nih an rel chih cangmi si cu mah kha cu. Nupar nih sung sung pa kan i lawm tuk e ti. Ni lawm tuk ve nan kan zoh e. Kan i lawm ti lawng te si ko he. Nan fel tuk an ti a cu ngai cu fel cu si lo. An an di tiang an ṭhu ko u kan ti hi te. Ya 270 van cin tiang cu thu thu thau ko lai te hi. Bawi bawi hrin bawi nih nan biachim hi nan luan tuk cang ti. Trump nan ṭan tuk ti sala. Si ma. Me cun tei ve chim lawk ṭha ti ve ti lo cu. Lio te si te. Lairam Zophei peng Congthia zong kan in zoh ve hna an ti. Kan lawm tuk. Eh, ya cu a ṭha va mak ve. Amak eh tu hi cu he a nan kan zoh ah kan in ṭhut piak hna la hmanh te kan nih mission rian ṭuan kan rel ko cu Salom sung pa. Sung pa hai tluk a huam ah cun hi tluk upat hnu i kum sawm ka leng hna i to huam ah cu kei hna cu kan to hna la hmanh te Milai pastor Nang cu tlangval pe na si rih ko cu te. Milai pastor pi hi topi lo cu si mi hmai ka khah la. Ar an tlin cun hnahnok pawl ram tete hi an mei an i thuh lai i an kut an kua an lut viar la ti ko he. Hamas te pawl, Hezbollah te pawl cu vei ah Donald Trump nih warning pek cang kha mu Hamas pawl kha. Eh, kan member bual tak pa nih hin Trump nih tei ahcun Sunday zan hi cu kan sada pa cu barbecue ko dang ceng ceng ti hoi he. Pharaon Pharaon tial chum ding nih sung sung pa nan i lunghmuih ning hi ti. Ah, lunghmuih awk ṭha lo. Trump tei bak ahcun. Ama zu le Liverpool. American kan ṭhawn hau eh. American hi a ṭhawn tu lawng a dawh vulei cung ka dang zong kha kan bawmh khawh hna la cu. Ah, Overtime te hna overtime te hna an ṭuanmi ṭhek a lak lo. Kan fale sibawi ṭhu tete hna tip hna ṭhek a lak ti lo. Uber Uber mawngmi pawl Beef a mawngmi pawl, taxi mawngpi pawl hna kha ṭhek a lak ti lo ahcun an in, in kan in kham karh la cu kan in kham a karh lawng ah dawh kan ralkap pawl zong phaisa kan bawmh khawh hna la cu chungkhat sahlawh rualchan zong biatak tein kan in bawmh khawh deuh hna la cu. Khana kan a thu san ngai a thu san ngai ka timi cu aw sung sung pa. Nu Laimi nu le pa tar zohkhenhmi kha lahkhah kan pek hna la ti kha aw. A si e. Fa tar a zohkhenhmi fale zohkhenhmi pawl kha kum dih caan ah khan tax credit pek hna lai i mah kha a kum kum khat voi khat in maw pek hna la maw thla chiar tein dak pek hna hnga kha cu anmah thu si te la cu te. Eh, Kali lei zong kan in zoh ko hna ti hoi he. Eh, Kalaymyo lei in maw? Kalaymyo zong Congthia he, Norway he, India he, Malaysia he, US he. Sung sung pa tala hen sun zoh nan huam tuk eh i tal hlah sela tuzan he ko ong min hnga lo. Khoi. Lian do som na kan fiat kan som kho ti la lo ani chu vei ah kan phiat her lo ah a her lo ah arai tan ter thul la le kan eng. Sung sung pa he ni si hoi la la sa ko lo. Lian do dai ma. An comment mi ṭha tuk sung sung pa hi cu thawngpi timi nih khan sung sung pa sinin fim fimnak tam tuk kan i lak i kan i lawm tuk ti. Ah, cu thawngpang ṭha si kai lawm ve cu cu. Thazaang nan van kan pek i tuzan hi thazaang nan kan pek lengmang le tuzan khua kan dei kho men ko lai tu. Ah, Nan kan pek lengmang i. A kan zohtu a thong bak an si cang. A si tak le si cu. Lawm kan zoh ko kan update thluahmah ko lai. Sung sung pa thu ko lai. Thaizing rian off bak in an ṭhut piak hna le. Cucaah cun kan ṭhu ko la le. Hoi si neih kha van zoh ṭhan tuah. Ai neih ah van kal tuah usih law. Fox nih kan zoh ka sin neih ah khan. Nei can ma ding sa ko sung sung pa. House te. House tu hi Republican hi zakhat an si cang le Democrat hi 71. Ka ka sanai. Le Trump hi tu ka hin cun zala 70 a si nain Fox nih cun zala zala khi zala 95 pek cang na hmu ma? Fox te. Ah Fox nih zala 90 te. Wei Ming Wei Ming le no Dakota kha van pek le zala 90 ai cang a. Van pe zok hna seh le ṭha California te hna he pe zok ko hna seh a. Sung he. Sung sung pa sung sung pa na sawm hi cu na pauh bak an ka ti. Hei cu ngai ce. A cu sung sung pa lawng te uar hna cu keimah zong uar pah lo. Ehe. Sia sia chal he sia kan tlaih piak tu si sa chal zong credit kan pe ve. Bungkhua lei zong in kan rak kan zoh ko an ti. Ah, aziah cu cu Bungkhua hna cun Zoh khawh si ve ko te va mak ve internet ngah ko te. India tan hman cu. Ah. Ya lian do cu sawm duh hlah um ko sen ti kan sawm la lo um. Tutan hi cu kei he sungsung pa le tang phun ko um la. Sungsung pa na sawm sin na pa upa kan ti ka eh nu ni tawi ne ka pa sungsung pa cu Lai pa ahcun ka uar cemmi a si. A bia ngaih nuam tuk. Pastor cheukhat pawl di pawl hi a cawnpiak hna hau la an ti. Ya, kai zum sual lai mah cu. Sungsung pa cu a tlangval lio ah midawh a upat tu hnu ah mifim a Sungsung pa le thangṭhat. Donald Trump ka van thangṭhat te. Vei bak in an sa ko. Min Aung Hlaing meeting tu rak a boy pawl nih buci buci tege kong re. Zomi lung hin tam tuk e sungsung pa. Eh, Chan Bik nih Thailand zong kan zoh ve ko ti hoi. Ah, zia, cucu Thailand zong kan zoh cu. Ava mak ve a. Lian do cu Biden vote hna mi sin ti. Atu lio nan kan thangṭhat mi hi cu. Um lo kar ah a lo ko ṭung lian do cu. Ah, Min Aung Hlaing kam mi a to mi Dr. Hmu Thang le Ngun Cung Lian bak nan sa ko. An nih pawl kong cu chim tuk duh hlah usih sung pa. Khoi update te kan van zoh ṭhan la mu. Ka hin Virginia he sung sung pa na van hmu ma? 58% si. Lavei nih Trump nih thong 50 na lead. Cun North Carolina hi 63% si le Trump nih tingkhat le cheu in a hruai lio a si. Georgia hi 77% si le Trump nih tinghnih leng na tei. Tinghnih hrawng na tei. Eh, New Mexico hi zia Trump a san hoi tung sung sung pa. Thong ngan tei tung hi. New Mexico cu Trump si ko la cu. Sala eh blue state pei si cu. Rui khoi ka van zoh ta la mu. Blue blue state si cu. Pennsylvania tu cu Harris nih a lead lio si. Thong 70 na lead, ting khat na lead. Michigan he a lead lio si, Wisconsin Harris nih a lead le sanain Georgia 16, North Carolina 16, 32, Arizona pahra lak ahcun Trump a tling ko. Pennsylvania le Michigan le Wisconsin Trump caah a hau lo. Khate kan van theih ding mi ah. Ah, kan nubu pawl nih sung sung pa nangmah nai tel la pauh la sian ka ti viar hi ka hua tuk. Sung sung pa kan pu i a tei ahcun kan bu chung in ai tel duhmi paoh saya bawi ho in kan lawmhpi hna la ti sui doi nih nanmah bu. Ah, siseh ca lawmhpi bak. Ni kung hi ko hna hi. Eh, New Zealand in City New Zealand zong ai tel rih hi. New Zealand cu mah tluk lam phat zong cu New Zealand kan zoh ai. Eh, Salai Joseph nih Sung Sung pa cu Ṭial Uk nih hla hla in a phuahmi kha a si ko lo maw an ti. A si lo, kha Sung Sung pa cu midang si. Atu Sung Ni thawng a pawn ka cu midang si, atu Sung Sung pa cu midang si. Kei cu ni thawng ka pawn lo kha. Pawn mi an de. Aya. Kei hi cu zeihmanh thangṭhatnak ka nei lo he. Kan nubu pawl nih in uar tuk le kan en tuk cu. Nan nubu pawl cu vei ah an hrin thar tinak si ko cu. Pathian an thei tinak si ko cu. Sung sung pa. Ca cu thawhlawm tam tuk ya. Eh, RB RB chunga chunga nih khan Chelsea bawi te tu pawl nih an rak zoh ve hnga maw ti. Eh kha hi thil thar a lut i biak cung hin Bangladesh lei zong kan in zoh ko hna ti ve hoi. Ah, Bangladesh. Kan kan zoh mi tam tuk le kan i lawm tuk. Kan nih tham cu update ko hna cu eh, news update. Sung sung pa cung tu i lawm mu. Ani he thaizing rian off bak in an tuan piak hna le. Nutung pawl le bang nih hin cun Saza uh, siam lian hla phuahmi voikhat tel cu kan sa ko lai ti hi sakhau phun nan um cang. Hala kan thei ba. Thei. Mizoram. Lamcawh timi Na timi kha maw? Mizoram lamcawh cu van ka zoh ah thingthli hram lawng ai zial voi khat tal cu kan si ko lai timi kha ma te thei lo ma? Hla cu ṭih nung in a. Ah, te bak kan tial ko ah voi khat tal cu kan si ko lai ti ka si ko. Ah, thlamh lawng te si ko sung sung pa thawng in nang zong kan i nuar tuk. Eh, sung sung pa kan nai he. Mexican kha van zoh ṭhan tuah. Sung sung pa thawng in nang zong kan in uar tuk ko an ti. Kan in Michigan hi 14 lawng si rih ai um rih. 14% lawng a si rih. Ah, an uar ve. An tin lo ahcun ah. A van neih chin lengmang ka te Trump nih. A neih chin tuk cang ah kan i chia rih la 40 tling ta seh. Sung sung pa thawng in nang zong kan in uar ko cang ti. He kan ute nih hin nan nan nu bu cu an fim an piang thar lai pei Republican an si cu ti si ve hoi. Thantlang farawn nan nal an kan timi a fim lomi an nal bal lo. Ka ti tawn kei cu ka fim cu. Thantlang farawn hi nan nal a kan timi kan fim caah si ti. Cu ba. Eh. Timi zong khi. Billion mi Portugal zong kan zoh ko hna ti hoi. Portugal hna cun Laimi kan um ve maw maw a va tlawng le si la cu te. Portugal ah rian ṭuan min um ve cu. A va mak ve Portugal i um cu. Ah, tutan hi an van ka thangṭhat ve. Sia chal na tha chia hlah nangmah nih live thlah hlah law ku sung sung pa aw cu kei cu ka thei la lo te ati. Yeah, mah kha sia chal kha technician si. Lakphak changreu tal cun an ka dangh peng hau. Hei. La kan kan nu bu nih idea kan pek mi kan chim lama. Zei te paoh va um ko family member thar karh hlah ti kha ṭha tuk. Theithiam ma. Kha a vei siseh sanei kong kan van kal la le sung sung pa kan van hal rih la le kha sung sung pa tu ka Democrat khi 38 ta ko. Oi. Republican khi 47 le Democrat nih plus one an ngah Republican Republican plus one an ngah Democrat he negative one an sung. Cucaah cun tuan live um lomi caah 50 khat an tlin ah maw? Majority an si ahcun Majority an si ahcun zei a bia atu ah khin Trump khi va tling hlah seh, Harris khi va tling seh law Senate khi Republican nih an control bak si ahcun zei he ai lawh ti ahcun a a a a a kut le ke khattelei cu an ṭem tinak si. A duh paoh an cawl kho ti an pass hau. Senate le House cu upadi sertu an si. Budget suaitu an si. US i upadi vialte Mah in suai viar. Viar. Mah hnu ah khin Senate khi a van pal ta hrim hau. Senate nih a pass hnu lawng ah khin President nih minthut si. Cucaah cun Senate nih an reject paoh ah khan cun President nih zeitik hmanh an tuah kho lo. Senate nih a pass hrimhrim hau. Senate nih a pass hnu lawng ah President nih Cuti cuti si ahcun Trump a chuah lo zongah Senate ah Republican 53 hrawng an si ahcun Harris hi cawl kho la lo tinak a si. Cawl kho hlei hlah. A duh ning paoh in rian ṭuan kho ti la lo. Cawl kho la lo. Republican an duhnak kha zulh hau. A zulh hau. A zulh lawnglawng ah khan an pass piak lai. An pass hlan chung paoh cu zeihmanh upadi a tuah kho lai lo. A kut a ke an ṭem bantuk si la cu. Tahchunhnak ah Trump chuak seh, Senate he House seh, Republican lawngte chuak hna seh law zei kan lawh la? An duh ning paoh in upadi in piah khakha cu Republican duh ning in upadi in piah ṭhan khawh dih. A bianabia atu US ramri vialte border wall sak dingmi hna khi an pass dih la le kum hnih chungah an lim viar la kha tikah cun atu i gang gang pawl mu lusu pawl lusu kain MS Tachin pawl hna khi US ah tam tuk an lut cu tu ramri in mi a that bak mi thong 13 le 99 an lat cu an an lut cu mu register mi cazin an khumh khawh mi mu cazin an khumh khawh lomi misual zazu crime a tuahmi pawl te minung zat remruan dah an lut si lo maw mah vialte zong khi tam tuk a kham khawh hna lai cu cucun a hlei drug drug khi ramri in a luh tuk tikah hin US ah hin drug ruang ah hin kum khat ah a ting aw drug lawng si lo keng zong ah minung tam tuk an lut cang Indianapolis zong ah khin nan theih ko lai mah kha dirhmun kan phan mah kha zei ruang ah si kan ti si ahcun ramri in phung ning loin drug an luhpi cucun ngakchia kum tling lo zong an luhpi hna an zuar hna cu sal bantuk an zuar hna cu ngakchia ting thum bak dakaw ramri in an luhpi hna i khoika an chiah hna zong tu hin an hawl khawh lo cu cozah nih. An thei lo tak ko. Oh, mah caah cun uh, president he hau he sinei he tlaih cang hnu ahcun an duhmi budget an suai khawh dih, an duhmi budget an thlak lai. Phaisa an duh zet in an hman khawh cang. President nih min thut thluahmah lai kha cu implement kha tuah khawh thluahmah lai. Cucaah cun cu a him a him zong him lai sipuazi zong in ṭhangcho thluahmah lai atu Trump chuah le bang ahcun zinas le case cu ai deng taktak lai. Vei khate na thei maw na van si piak hna ma Trump nih baby drill kan cawh ṭhan la timi kha zei si Keystone pipeline kha zei si. Oh. Keystone pipeline timi cu Canada in uh, zinan gas an cawk mi khi si le te US nih mah khi president a chuak mi paoh nih khin phihnak nawl a nei onnak nawl a nei. Van ong cang u a ti bak khin an van on lai. Zinan peihpi ke hong luang lai khin North Dakota khin South Dakota an te. Khin a van ra lai Dallas sorry Houston pawng khin Kansas le New Hampshire vei hrawng khi van phiat lai so Oklahoma ti khin Texas khin vei khin a van phiat la cu Houston khin a van phiat la ma khin ramdang zong ah khin zinan an zuar khawh cu ka khin tensin zi tensinnak sehzung khin ser le te ma khin zinan kuat cu cucun federal Biden sorry Trump tamara si ahcun zinan le case cawhnak permit kha a van on than la le te atu 50 per atu 50% hrawng dawh kan an cawhmi kan hman ko cu private ta federal cozah area ummi pakhat hmanh an co lo cu an co ti lo cu Biden Biden nih khan a phih dih. Saudi ta dok lak ko. Saudi ta lak cu ramdang a cawk cu ramdang a cawk ahcun ramdang kha va rumtir hna cu atu US i kan cawh ahcun US kan phaisa kha US mipi sin ah lut la le mipi kan rum la cu na theithiam ma mipi kan phaisa kha ramdang ah kal ti lo US chung ah lut cang lai tang khan GDP kha kai tuk cang la cu GDP a kai ahcun a lulun economic a kai a kai cang la cu GDP a ṭhawn poah ahcun acozah kha ṭhawng cu mu acozah ṭhawn cang hnu ah khan cun atu case tampi an chuah lai i kan motor man tam tuk motor an dawh case man tam tuk kan sep la cu paisa zong tampi kan i khon khawh deuh la cu. Vei ah khan Mah kha cu kai ngaih cemmi si ko. Immigration kong ko van hal hlan ah khan te an comment an kan zoh ve le van van rel piak lo cu ka ti le Indiana nan rat tikah ka chawn te u nupa nih nan pahnih lakphak an dangh hna la ti. Ah si ma si chawn bak lai chawn bak lai. Cun chawn cio nih nan pahnih tein tuzaan cu nan mak law law ti. Farawn ṭial chum ning nih a nuam hih ti. Tutan hi Pu Van Ceu khi a dai ngai e ti le ka chawnh lengmang le tlai lo le vei ah tlai sal um kha. Um hi cu uk cung nung hi cu a van ka thang ka rel la lo ei. Laipa kutzung le sungsung pa cu dawt bak hna ding an si ti Norah pa nih. Si. Ka hi dang in dawt thulh hna ha lo mi. Eh ramlian timi nih Israel in ka rak ṭhu ve ko ti hi. Ah. Kan i lawm hoi ai. Yeah, Israel zong ah cun bak kan um. Ah, yeah, Israel. Trump nih atu lio ah cun nanmah pahnih he Trump le Harris nakin kan in cuan deuh hna ti ko he. Lai Laipa kutzung nih a van ka auh ṭung tu he. Ah, tawa du maw ka ka van kawh ve la du ahcun van van chawn. Vei vei zong nih tu hi CCN zong nih na van van kan an van kan sawm hoi le ka kal la lo ti hau ko hi te he. Al hla ca hi vialte Israel te cong thia te bungkhua te han in zo te na kal la. Ya te sa nei tak tak i ka thu thau ko lai te. Na kal sul ahcun na thang hi arte tiat ṭung la lo. Vei kha ka van chim hnga maw a kan zohtu pawl pangkhua le bungkhua bawlung an chuihnak kha. Zeitin mah cu an si. Pangkhua le bawlung an chui le ani a di lai a bawlung kha kuai an i tluk. Bawlung kha sifah lio cu um ti hlah mai ru nan va lak lan chui. Le pangkhua hmai kal pa a chui le a kuai le a vai a cheu kha lut a cheu kha lut lo. Le kha a kawl lo kawl lo an i lo lo le thau khua bawi khan an va kawh. Le tikal na thlai le a lut mi ka tikal 48 a lut lo mi ka tikal sawma se le pangkhua i an chui mi 48 lawng a lut le a lut lo mi 50 se le bungtlang nin in tei hna ti. An ka thah ding ti lai o. Live bak in ka chim. Ah, Angun Hniang nih te. Oh. Tu lio US Lai pai ka uar bik mi hna cu Salai Lai Ram Thang si ti si ko he. Mang bang za a se an ti hoi. Ai kan nu bu soi cu. Eh ti kan nu bu nih in uar. Lawm tuk. Kan lawm tuk ei te. Sung sung pa. Hi te ngai uar ding ka rel tung lo. Kha sine cu van zoh rih tuah. Lawm lia ka van in rel piak ta la cu sung sung pa cu a kut le ke van ṭem ko u ti uar tuk bia ha ha han ti sung sung pa hi ka fiang tuk lo i US ah maw politic lei a cawn mi a si ti mah tluk in politic kong a theih khawh hi vun kan hal piak to law ti van chim ta zei ruangah dah politic hi tuk Ko certificate te cu ka la ve te. Harvard Harvard zei Harvard University nan tuahmi zei lo kha course pahnih ka lak le te. Certificate cu pahnih ka ngah ve hi te ko ne hna. Na chimmi ka za ko le. CNN ah cun lut hlah u ka hin um ko un ti. Eh, kan um lai, kan um lai. Nanmah pahnih uar nan um cem ko. Florida rejected Florida rejected timi hi zei bantuk dah si? Florida cu rejected um. Florida zei kan um la lo a Florida ka cu Trump nih tei cang. Trump tei tei cang la. Official in an thanh cang kha tei tiah. Kha Georgia le North Carolina khi van zoh cang khi. Hoi. Georgia van zoh usi law. Kha 80%. Eh? Trump nih ting 80% cu. I chia ngai cang um. Ah, 30. Thong 20 in thlau hi. Cung sung pa hani cu e mi te ko la ai lawm tuk cang. Ha, North Carolina. Eh? A tei tuk khoi sing. Hoi. Pang tha si mai cu. Ka Arizona man rel cang hi hi Arizona van zo hi. Ah, Arizona zong hi mak tuk hi. A tei hoi aja Virginia te. Hi Virginia to phan lo cu Harris ne khu har tuk cu hi. Mak tuk hi. Kan tei cu Virginia hin hi. Virginia te cu hi. Eh hi Pennsylvania zong sen cang hi. Eh kha kha kha. Wisconsin zong sen cang hi. Special bak si cang hi. Kei cu ka chuak la mak ṭha u. Suk suk pai to. Ka lungfak tuk. Ah, kalama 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 he sung do kan se ka chan lo. Atu ni te ni thleng bak ti hlah seh. Ai Michigan sung sung pa Michigan kha zeitluk in dah na thla van zoh ta. Update ka tu tar ti hlah ka chan lo. A san pek ma cu hi. Michigan cu 16 lawng sarian rel rih lo. Ah, nan ai thu cang khi khi a kai tuk cang hi. Thong 30 lawng ne thlau cu khi ting di lawng si cu. Si, a kai tuk cang hi. Zia hi landslide si do si tong atu ning te kala cun. Ai update ka tuah ti la ka chan lo thin hang tuk. Kha host company nangmah lo nangmah lo rak ki tla. A rau deuh deuh Trump kai deuh deuh ko kha. Ai ka chan lo ka chan lo ki tla ki tla. Na zi. Se se ka tha la te. Zo ling zo ling hei ko hnga maw? Zo ling he au. Zo ling he. Va ciok zo ni ka ko la tai du zo poi pa he a zei kai ti tar hnga. Keimah ka he au la. Manau tu. Pan ka au te ka ti tak ko tak ma kha. He CBC USA pastor pawl cu nan ṭap dih ko lai te kan ti hoi he nu par nih cun. Indiana lak phak kan dang ding mi nih cun. Koi ka van au la mo koi koi el cho. File ka van au a. Phone zong cu tlaih zok ma lo he. Kha atu nan zoh hmanh u khi a san viar cu khi Arizona he a zei dang cu kei cu tuzan a poi ka chia lo a Virginia bak Harris nih a tei khawh lomi khi cu ka kha ruah bak a har. Tuzan i A tlin bak ahcun zan khua ka dei la ka ti ko hi it lo bak in. Thaizing khi sung sung pa he vanlawng ticket van i cawk la a ra la caw pahnih kan thah la kan ei la kip kir la. Vanlawng ticket hmanh a vai online caw lo bak in airport bak i vai cawk te. Airport ah cawk la first class in ra la. Milu tia vok kan thah la le kei hi ka mitthli a tla la ani hi ai nuam tuk la. A US pumpuluk in pei California le New York lawng Illinois lawng pia dawh si ko he. Salo vei kha adang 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 kha kan rel cia sile te. Wyoming, Utah cu Montana, North Dakota, South Dakota, Nebraska, Oklahoma te kha tei cia project severe cang so. Atu i ka ka khuaruahhar mi cu Virginia zo he Virginia kha na hmu ma he? Ka van hmu. 61% an tuah cang i a teimi ka khuaruahhar tuk. Hi te ah hin cun 54 ti tu hi. Wisconsin le Michigan le Pennsylvania zei Arizona zong hau ti lo. A dih. Sungpa. Sung sungpa he politic thiam nan ti la amah nak dok a thiam deuh a kan zohtu pawl he. Georgia kha zeizat percent dah an rel cang? Zeizah eh? Georgia kha zeizat percent dah an rel cang? 80% si cu ting hnih ting ting hnih le 30 in tei cu nga ti lo cu. Okay. Kha Georgia kha Georgia kha Georgia kha ting 40 le ting hnih an vote le 20% tang mi cu 20% tang mi cu ting ruk tang ko cu ting ruk ah ting nga mu hau ti lo cu. Khan North Carolina kha van ti ta. 66 cu khi. 6 electoral electoral vote ka 16 ti ko. Kha 30 hi. 30 hi a van i fonh cu khawh cun. 2 le 62. Eh. Ah. 2 le 60 hi si ko lo ma Trump cu. Eh. Kha 2 60. Virginia 33 man a duh. Pennsylvania zong 19 man a duh. Wisconsin 10 man a duh. Arizona Wisconsin Wisconsin 10 kha van ti tuah si. A ti tling cang ma cu a. 42. O Trump 2 le 30 nei cang cu tling cang ma cu. Oh si. Ah, 272 si cang Pennsylvania hau ti lo. So sung pa ngai chia to ka thi la mi ni thei na. Kan khami zong thei hna la ka thi la. Ripel pawl ka kawl la tu zan cu. 2020 lio bantuk hna kan si sual la ti dawh ka phan ziar okay. Sana atu cu early vote tam tuk mail vote kha mail vote kha um lo mail vote kha tam lo. A hmaan mi si early vote kha a tam tuk ruangah khan tutan hi in thil van i thleng. Tuan deuh kha cu early vote kha dawh um lo le te. Vai ah zan a tei cang la ti i zingka van thawh i ruah lo ning i result um tikah khan ngaih a chia kho tuk eh. Ai kha comment hi tam tuk rel piak ve hna usih rel piak lo cu. Oh si maw? Ka van rel piak hna lam ta re. Tuan Lian Sang lung nih thin an canh le a sa ai ca hau lo. Ha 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 ca hau lo ti. Nuam hi kan i lawm tuk e ti. Michigan kha ai thleng te kho men ko an ti a kha ca um ko rih seh. Pastor di a ṭanhmi cu phuah ding an si ko hi a ti. Kam nawl nih. Kan lo cang thaizing kan cun kei ka rian cu i phuah ka hau. Rossi pa nih nuam hi a ti. Van Thalian pa nih nangmah kha zeidah lawh na kan chim kho ngam eh nangmah ti so Nevada Nevada cun rel rih lo. An khar rih lo. Nevada kha cu aho Exam hung nih van ceu khai sawm ve u ti le a tlai lo mi cu. Vei cu a tlai lo ma kut Laipa kut zung cu. Laipa kut zung ka au lo amah tuni khan check message a van ka kuat mi si. A a duh le hei au ve ko. Zatial nih va kan va kan thla va kan than thluahmah ko. Mang bang za ka thin tur. Kai rin tuk le ka palh vial. Lungding nih thing an cah le a saumi kha a tawi. Hawimi nih a lot. Lungding nih thil za le sam he tawmi lot ti. Lungding kan thal Saya pa ka u sung sung pa nak in vok nan thah ahcun Laipa kutzung nan sawm ve la an ti a nuam hi an ti. Bama ek an tuah khawhnak kha mi CNA nih Bama ek an fehternak kha Mitch McConnell ruang a si. Mitch McConnell nih cun Indianapolis i Ṭhut Zong Republican ṭhiamṭhiam anmah pahnih kha bill a chuahpitu an si mu. Cucaah cun McConnell McConnell cu zei party? Republican si. Okay. Republican si. Cun Ṭhut Zong ṭhiamṭhiam Republican Indiana anmah pahnih kha a biapi bik mi an si. Cun atu Maryland ah hin kan senator Ben Cardin timi um mah pa kha Democrat a si nain a kan bawm ngaimi si ve. Anmah pathum kha a dih a biapi bik i a dirpi mi si le Trump a vai an lakpiak duh lomi hna tampi um cu Bama Act kong zong ah khan sau tuk dawh an el hnu ah an lungtling kho lo i tikhan Bama Act kan hnu tuk lawng ah an fehter mi kha si cu. President nih Trump si ahcun Biden le Harris nakin kei cu an ṭha deuh lai tiah ka zumh ko hi. Kha update ka van in tuah hna la hi Meng zong hi Trump a kai ko hi hi. Meng maw? Kha cu vum ko seh Pennsylvania hi 50% sile Trump nih ting khat in a tei. Hi Virginia ka kharuh har tuk e zeitin hma Trump nih tei kho hnga ka ti a bak tuk hi. Virginia cu Democrat nih an ta an chiah cangmi si cu. Oh, Trump nih a tei. Wisconsin zong Trump nih hruai. Arizona zong Trump nih hruai. Zeite Iowa kha te an rel thok cang maw? An rel rih lo te Iowa kha. Iowa zong Trump nih hruai cang cu hi. Amah cu Democrat pawl nih CNN nih kanmah ta sila ti phun a chim len cu ni zan ah khan. Ah, salau hi kan chim mi ngai ko sung sung pa zei dang chim hlah. Georgia le North Carolina le Arizona te cun za diam. Na kan tei, na hmai kan kun ko la poi mi zei hmanh um lo. Bak chin lengmang he. Bak Zoh chin. lo map map hi van zoh ko law Colorado Illinois. Comment ka van rel piak la let ko hna. Merry Christmas na kan ti cu zei Christmas zong si lo mi. Ah happy holiday in ti cu te Obama te pawl Biden nih cun Merry Christmas. Ro Rolly Liam nih Merry Christmas na kan ti. Harris Harris le bang nih cun Merry Christmas cu huat tuk cu. Zeitindah Merry Christmas? How dare you say Merry Christmas ti ko cu te. No Ceu Lian nih khan. Tia chal le Democrat con no ko ti. Kan bia tawi ko cang seh ti pakhat hi. Tut eh satin kung kan zoh ve he. Ma. Sia kong na van kan zoh ve. Australia kan zia te kan zoh ve he. Harris nih a tei sual si ahcun emergency sizung ah kal ka hau la ti mang hi lian nih. Emergency sizung ah thli hau la te. San di sang an ti hi poi poi lo. Tuan deuh hrawng kha cu Pennsylvania kha si Pennsylvania Democrat Harris a van tei lio ah khan CNN nih a piah peng cu atu cu CNN nih a piah duh ti lo hi. Sia cha he sung sung pa he dong tiang va kan tuah piak ko ti. Du bawm. Oregon State kha ret maw a piah Trump nih maw a tei ti le Oregon hi cu a hnu deuh ai fiang te la. Oregon cu van pe Oregon khoi van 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 piah khom cu Oregon zawn te cu. Salah kan mah le pahrang close te la cu. Atu cu os tak te. CBCUSA pastor samrang deuh pawl khi cu Bible study tam deuh an tuah a hau la. Trump president a si cang la le an lar kho ti la lo ti. AP Za Thang nih Cawbuk nu Angun Hniang nih nuam hi mangbang za ti. Kan bu kan nu bu an in uar tuk a kan eng tuk. Mangbang za ti lawng. Kai lawm kai lawm. Kan nu bu bal a zei siseh sung sung pa va thangthat lengmang. A keimah hang thangthat ko ding. Mangbang za sawm ve u law nan i nan i nuam chinchin lai. Van ciok cu voi thum ka chon a tlai duh lo cu nan sawm ti la lo. Haw te kan i cang lan ti. Rak i tu rak i tu. Thaizing nan thawh tikah khan a zei si zong a poi mim lo cu. Ze. Dawt Sung nih Merry Christmas CPC USA van kan ti. Eh, nau do te Merry Christmas sri lo eh. A zei Merry Christmas kan ti lo. Kha van zoh ṭhan u si law. He zung na kan lo he zo he sung pa van zo he. Kan zoh tu kha minung zat dan si cang van zoh hne sa chal. Ha? Minung zat dan si cang a kan zoh tu. Ah thongkhat le zaruk hrawng si ko he. Tari oh zia ka kha Arizona cu Harris nih maw a van vei deuh ṭhan. Harris van kai ta he tlawmpal te. Poi lo ci cu. Percent dah si. Arizona cu a van kai hmanh ah Trump ta si ko. Arizona hi cu vei vei long se thong hlei ruk long. Hi mah hi thusan tuk e hi zo hi hi suk pa. Virginia i hei rel suk ding mi hi ka kharua bak a har. Chim awk ṭha ti lo Virginia hi cu. A sa hlah e. Atu tiang Trump a teimi cu 70% cu hi Pennsylvania zong zo khi Trump ṭhiam. Pennsylvania ka zo Trump nih thong sawm sarin tei cu a. Khi Wisconsin ka zo rih khi. Ti tuk ti tuk ti tuk. Tu tiang cu chene ṭha rih tinak si hi mu. Hoi. Nei mak van zoh ne la. Ning ten kal peng se thleng ti. A thleng ti liam lo. Sanei van zoh usih law. Fox News ah khan sanei kan van zoh lai le. Eh, Fox News. Eh, Republican 48 an si cang. Ah. An nei ah khin khan sung lo nak si. An sung lo si ah khan cun a piang cang song nga kha san hmu ko la. Tom nga kha tan hmu ah khan cun hna ngam tuk si cang a ho president an chuah zong ah poi ti lo. Salha an project ah cun 54 si cu kei cu 52 ka zumh hna. Nga hnih or nga thum. 50 khat an hmuh a za diam ko cu a. Majority. House van zoh usih law. Republican 123, Democrat 85. Ah. California le in van chap rih lo le si ve ko ke. Eh, kha an in hal mi tam. California le men rel rih lo. An in hal mi tam tuk hoi hi sungpa. Oh, sma. Kei comment ka zoh kho lo hi a. Ah, mang bang zam dih. Ka u sung sung pa kha Pu Trump a ṭanh ning hi Pu Trump nih in thei sehlaw laksawng tam tuk an pek la ti. Ah. Jonathan Thang nih. Kan a chuah ahcun January ni 21 cu DC a va kal ṭhan a hau lai te aw hi. Oh, kal ṭhan na hau la. Khat um li um li um li ka van tuah rih la cu. Eh. Ka comment hna ka zoh kho ti lo ah. Cun zaangfahnak tein kannih Illinois hi kanmah Laimi cu chim lo Asian paoh nih cun kan pu kan voh ko nain zei ruangah dah a san khawh hnga lo ti. Illinois kha zei ruangah dah blue state si ti kha van chim ta. Ah, Illinois, Illinois cu liberal state bak pei si cu. A sau tuk cang. A sau tuk cang Illinois khi. Laimi vo lo vo lo kha ai ṭhu lo tak ko. Ah, Senator te hna, Congress te hna cu ai ṭhu e. Ai ṭhu ko asinain President khi cu Illinois khi cu a zungzal in atu Maryland i Democrat an ṭhawn bantuk khin Illinois khi cu a zungzal tein an ṭhawnnak si. Sakhri makan sakhri makam lei tiang nan pahnih in lang u law comment zong nan pahnih in va kan let pah hna u ti le kha cu a zei lo si lo poi lo. Sa cal nangmah nai lang kho lo maw ka khin? A kei cu hi ka topa ve a lang duh hlah kei cu kai daw lo tuk cu. Ka pawng mi pa nih Laiholh bakin thawngpang ngeih cu a nuam hi an ti hna he ti. Cun Ṭuan Lian Sang nih tuzan chung ṭuan zia nan thiam bak hi a ti. Sungsung biachim sungsung pa biachim ngeih nuam tuk e. Acu sungsung pa thangṭhat ca lo cu. Tu kha atu na piahmi hi vei City House. Ah, saya pa sungsung pa lawng minung a dang hi cu vanmi. President ah khan van kal ṭhan. Nangmah le keimah lawng minung kan ti. A dang hi vanmi zei bantuk ai president ma. Kha ke san pe ko chu ke. Zong me ke na pu 52%. Ah, Pennsylvania zong thuat bak. Pennsylvania a lim ah hin cun mak tuk la. Pennsylvania cu Obama he Harris he Taylor Swift he hlasak thiam Taylor Swift he tu kho cun lo kha ka duh lo hite he ka duh he Biden he hite he ka duh he zong han he Virginia he Amak kho tuk e mah khakha. Virginia Trump a te ah hin cun vawlei cung pi a dih bak. Tap bak kha cu Democrat pawl cun tap bak la mah kha cun. Meng Kan comment tu pawl hi ai sungsung pa nan uar tuk la ka cat lo. Laipa kutzung cu te tai lo ma. La lo vei ah keimah ka vein ka thlah la ka van ka Laipa kutzung a thlah ve ko zakua leng Kan cio hau ko hi tuten cu. Tuten thim ṭhan hoi bang. La na nau pa le van tok ve kan kuat. Khaten Virginia he Wisconsin. Wisconsin hi cu ai dei tuk rih lo. 60 na thlau a. Ting hnih le Nan biaceihmi kan i chuak tuk a ti. Ka paṭhun hi kan rak zoh ve ko hi ti aa hniang aa la kuah aa hniang aa la kuah si. Okay, kan i lawm. Ralzaam nih cun Trump ca thlacamtu lawngte kan si ti. Ah, Zasang cun Zasang nih cun Kamala nih hmun thum lawng ah ai duh a timi bia a bia ngai sama ti. Hmun thum te lawng ah tei cun tei ko la ti Zasang nih a ti timi kha le van let ta. Hmun thum lawng atu pasarih chung i pathum a tei ah maw? A hmun thum te lawng pei ai duh ko cu ti. Do ah sala lo. Zeitah cun hmun sarih hmanh a zapi tein fiang rih a fian rih tung lo he. Pennsylvania fiang rih lo, North Carolina fiang rih lo, Georgia fiang rih lo, Wisconsin, Iowa, Minnesota, mah kha Arizona, a kha Arizona san cang he he kha. Ah, kuma zoh lam te. Tuah khe. Joel Joel Ling is watching with you ti Joel Ling nih zoh ve. Ah, hong ara ma. Joel nih rak kan zoh a. Okay. Democratic Party tu sawm ve hna lo ti la. Tuzan cu party zan cu salo cu live kan thlah mi si cu. Zan cu camping a dih cang cu te te hme ok da. Asala party zan salo ti viam te. Cung biak thang nan live thlah fiang tuk uar nan um tuk e ti. Fiang maw? Mi khampat sui uk cin zan i amen a ti. Cun duh bawi bik nih Chelsea bawi sawm lo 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 chim ding a nei ve hnga maw ti le. Chelsea bawi kong hi kan thei lo. Kan sawm fawn la lo. Khoi kha Arizona kan van zoh la maw? Ha. Tuan tuan deuh i a result kai zum lo e ka timi Arizona kha tu cu kha a sen a van sen thluahmah cang he. A kan zohtu minung ah thong thong in an khat le thong khat le 1.23 thousand hi cu cu si video hen van zoh ahcun thong nga hrawng si cu. Tuzan cu tuzan cu vai ah ka zohtu nan tam le sung sung pa ka sawm ca hin sung sung pa tape ka rel hlah u kan i dannak tam ti kan chim cia hna. Sung sung pa bantuk ka cal ngau lo kha Arizona van zoh si. Arizona van zoh cang kha. Rim rim tar zia hi percent hi zia a lang lo. Thong 20 reng lo an thlau. Khat e khat ten. Thong 40. Percent te kha um rim. Yeah, after they leave. Arizona kha eh sorry. Arizona kha sungpa khat ten ka van thlau sual. Ka that ko de. Eh, cu snake si te. Khat te lo. Kha Arizona Trump nih uh, Asilo eh tuan deuh na zoh tuan deuh na zoh mi kha mah mah hi update si. Sema. Trump Trump nih thong riat in a tei. Na van fiang ma? Fiang fiang. Le. A van sen ṭhan cang kha tuan deuh kha a Pennsylvania zong Trump nih a tei tuk. Ting hnih bak an tei. Khan khoi North Carolina hi Trump nih 17% lawng ai duh cang. Ing khat in tei hoi. Hoi Georgia. Georgia hi 2% lawng ai duh Trump nih hin ting hnih in tei hoi. Ah. Anong ko he sungpa. He Wisconsin zong a tei hoi. Win is look like. Ai lo ko. Sungpa kan lo ko kan lo ko. Ah. Ma ko he usi. Sungpa. Man ka te khan tuan deuh tuan deuh kan piahnak te kha van piah ṭhan tuah. Ma ko heu si. Fox News si lo mi kha. Ah, ka van tuah la khat ten. Eh. Ah, Arizona kha a lit cang kha mu. Lit cang a. Lit cang. Kha Virgin. Okay, North Carolina, Georgia, Pennsylvania. Kha piak ko hna la sung sung pa huam chung pawl cu huam ti lo cu ko la. Rom Romeo Thawng Fam tu nih Pu Zawk Tam Hmung nih chim tawnmi. Kei cu independent ka si ti le tu hrawng a ca post mi zoh tikah a tial a lang dih cikcek a amah kong sim ko seh. Lam khawh si cang ko hoi ti hi arpa nih. Lam khawh si cang ti e. Chelsea bawi cu ki cang la mang tha ka u ti a ka ca pumpak si. Ei ko mi cu lo ko na ti e chal te ka ti la hum si. Tu he Moses Thilian eh Moses Thilian sa hum si. Zei ti ne? Indiana Moses Thilian sala. Fox News Fox News pawl cu an mir lawng chuak ko te hi. An mir lawng chuak ko te hi. Ah. So CNN pawl ka van zoh hnik hna la an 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 zeidah an hmai chia ma chia lo. Hmm. Salai sang te chung a it lai i ai hngilh kho lai lo ti. Sang te chung cu hau. Ah. Nan i hnu ah blue sual hnga ma ti. A blue la lo. Tutan hi cu a hlan bantuk si lo. Covid lio bantuk si lo. Ma hlah u, ma hlah u zaangfahnak tein an ti. Nan naupa Chelsea bawi nan sawm ve lo. Ah, Chelsea bawi kong chim lengmang hlah u. Amah kaan dah si ve ko cu. Herh lomi nan ṭial lengmang le. Michigan a ret cang la hei ti. A Michigan cu ret hau lo. Georgia le North Carolina le Wisconsin a ret a dih ko. Ko suk ba. Eh, kan dihlak dir hna hna la ti he van dir ta ne suk suk pa. Zei ne? Dir u sila hla hla u si ti lawmhnak. Lai la mi van Ah, lawmhnak thlam ka lung sung um ti ka sa ta u sin ti. Van dir. Arizona hi dang ah a van sen dan a pin chin lengmang ai van zoh ṭhan tuah. Ah nang ka khuaruahhar chin lengmang ve cang. Arizona cu khi vei lawng te ri cu thong hnih lawng te ri cu khi na hmu ma? Kei hi te ka uar cu hi hi Pennsylvania tei ding ka mak tuk zong man khi ting hnih nok tei cu. Mah Pennsylvania la te. I North Carolina Georgia te a dih cu. Zan hi le sawm let khat sala la dih cu. Wisconsin tang rih cu kan i nei rih cu Wisconsin. A ha lang sa ti lo cun duh hak ko tuk a. Iowa te zei dah lo ti la Iowa cu Trump ta sa ko Trump nih a tei hnu in kan zaten kan dir lai hla fung khat kan sa lai kan donter lai a sa hau lo. Fiang van i ruat ko fiang na ruat. Alaska he zia nan langhter ve lo. Alaska cu Republican ta cu langhter hau lo cu. Thangthat thluachuahnak hla sak in nawl ngai ding si ko cang he ati ko he. Michigan hi te zeitluk in dah na thlau van zoh tuah. Pakhat pa nih Trump nak keimah kai lawm deuh ti. Zeizat percent dah si tu kha? A 23 lawng sari. Ah, 23 lawng. Thong hi lawng ne thlau cu khi zoh me. Si. Kamala nih thong hi lawng te ku cu. Atu hi na pu 50% tal si ta hau. Na pu hi na pu hi cu na na mas bak pei te ko la he. Ah, tu hi landslide si do se tu ning te kal peng ahcun. Kan lo. Kei cu na pu te cu India ka tlung lai. Thanghu nih thawngṭha bia kan theih tikah retheimi hna kan tha nuam ti. Ta tang rih ti le. A mun hi tampi kan zoh lo. Sungsung pai kan zoh mi cu Georgia le North Carolina le Pennsylvania sa ko. Kha Trump a tei ahcun nuam den it cang ko. Va kan hngak rih ko atu hi pakua le cheu sile 11 le cheu sai fiang ko la. North Carolina cu kan ret cang ko hi ti a ret thlu rih lo. Atu khi cu a duk a duk lawng a duk rih a duk ah khin cun ai fiang rih lo. Sen duk a sen pet ah khan ai fiang la. Slo ma sung sung pa. Eh, sen pet ah ai fiang la. Duk cu fial atu duk a zo ca Minnesota na ka zo ca sung sung pa. Ah, Arizona zong a hong duk eh Michigan zong duk hoi cang. Eh, Michigan duk hoi cang kan lo cang. Eh, Nebraska he phun thum ah na ṭhen eh pahnih pahnih. Atu ning atu ning si an cun zakhat ah zakhat in pei te ko hi. Eh, kan lo cang. Swing state vialte he atu ning si ahcun a tei dih hi ta he. Ah, va zong sung sung bak he. Eh, tei cang. Ah. Kha zeiti si poah sung sung pa a ong le kei hi ka sung le ima ne u si. Mang tha kan in ti ni hna la ma. A mir tuk mi cu sung bak. Atu ning te hin mirh kho thai si lo tha e. Mi pawl hi kan lo ko. Aya, an comment ah hin sungsuk pa na na tape an tam tuk. Salai lai Salai Lai Ram Thang cu Lai pa ka uar bik mi si. An sual tuk ee, keimah Lai thlah te hna Salai Lai Ram Thang uar lengmang he. Sungsung pa hna cu ka tape lawng dawh si ko cu. Lian do dal nan sawm ti lo maw? Ti kan sawm ti lo. A sung thiam ding si le va sawm lengmang Haris Haris nuzul ai tim le kan sawm ti lo hi te. No Cung Cin Za nih Falam pa thlahmi ah Trump hi a cu bang ca ṭha lo Falam kong hnak cu chim hlah ṭha lo Joseph nih van in thangṭhat he thawngṭha vialte lakah thawngṭha si Pu Trump te chungkhar nih laksawng tawr in chuah te hna seh a nuam tuk le ku sung sung pa hrimhrim cu a pa hmai i eh, a pa hmanh i zuam si lo mah tluk cun a ṭang lai lo an ti. Thawng ding pawl cu manzu in an zo ko ti lo dai u manzu CNN, CNN pawl an huam setsai ti rual tu cawng ya salam nan tuah cang tu. Ah, na lung chung cun ar na ṭanh ko la cu nai ti ter la si aman ka ti ve. Obama cu buluk ai khu le a ṭap tuk cang ka ti. Mi khampat nih ha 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 ti. Doctor Zan mang ai hngilh kho ti la lo ti ve hoi. Aya. Kamala Harris le Reverend pawl cu bye bye kan ti ko ni hna la maw kan ti hoi. Nan duh paoh nan kan ti la. Nan duh hell ah kan thlak thul, nan duh vanram ah kan kaiter thul. Ar si khat te ei ding ka ei ding ka ban lak na mo. Thau khua bo he ko hau la. Mai run bolong chuih cu. Alian do hi CCN ah thu ko an ti. Ziak hmuh tung lo. CCN cun thu maw? Ah, tu nai zong khan van ka au ko an thu ko rua te. Zia me CCN sama khoika CCN ti ama um khoika la si ka hmuh tung lo. Cable New Network te khan te te la. Cable Network ma. Cuka cu pa thut lian do cu. Khoi ka van zoh la maw thut le thut lo. Cuka pa thut. Eh an live he. An ti pu ko. Eh pa chan na pe thu he sa chan. Sa chan pe thu hoi ko he. A ni za le kul long zoh tun nei kan ni cu thong hi deng an si. Eh zoh tun um lo khe. Kan mah tu tuang ha nan kan zoh huam se kan to la kan huam ti lo nan ti se kan thi la. Ah khore ei din ding ka van i tuah ta la mu khat minute panga. Na comment ka van rel piak ta la. Eh sima. Sung sung fa sung sung pa fa ka sinak i kum riat chung a luan cang he. A thutnak lai poah ka hnu in ka zulh tu ka si. Eh kha va kal cang ko. Lawm kan i lawm. Va kal cang hak ti hlah thingthei vai lak. Ei din ding ka van i tuah ta hau cu lo cun he. Pu Trump hi le pahra sang mu ma. Zan khua kan dei phone lai. Ha? Sur. Zan hi le pahra sang na hmu ma? Nu nih kan tuah piak la ti ṭhan hi. Zan hi le pahra sang na hmu ma? Eh? Hmu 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 ka van hmu. Ah population bo ko van zau. Million Ah. 4 4 ah. Million 48 Kamala 40 hi lawng si. Trump nih million 48 he a hmuh timi cu har tuk cu. Ah. Ah. Hoi. California kha electoral vote ka 50 um si lo maw? Asalo hi vialte popular vote mi hamak tuk eh. Ah. Arizona zong van lit thluahmah cang. A san pet Pennsylvania zong a san pet Michigan zong a sen cang khi. Kha ka van in pial hai van zoh he. Na 24 ong sorry Wisconsin he 24 eh mri Wisconsin 56 se cang. Ah, Wisconsin Democrat pawl nih kan ta nan ti bak mi si cu mah hi he. Ah. Thong sawm thun ma te eh thong thong za thun thla tu li. Thong 20 lawng te rih tu lio cu thong 20 le thong thum. Eh, okay. Arizona he thong 2800 lawng si zan rel cuahmah lio. Georgia he 88 88 si cang kha 88%. 88 si le ting hnih na tei. Ka piang ko Trump ta ko seh. Carolina. Georgia le North Carolina cu Trump ta kan ruah ko. 84% si cang kha. Uh, Georgia le North Carolina tei si ahcun uh, 260 le Yeah. Cucaah Wisconsin Nika a cung a cunglei te MN timi zong khi a sen hoi cang tung zeitin le si mah khi state khi. An i St. Paul te kan tuar lo cu Minnesota cu Democrat ta si. Zeitin dah sen kho? 5% long sari cu. Ba an rel ka. Rural area kan hi cu Minnesota cu sungpa i ruahchan hlah. To he. Ruahchan hlah ruahchan hlah. Le hite le hite le hite hi za ko. Hi hi zong hi 61% cang le eh ing khat leng an te hui cang he. Kha ka van click lau kha van zau. Sung sung pa Philadelphia kan van zoh la. He Philadelphia zong tam tuk an rial cang cu khin hmu ma khe. Ha? An rel lo nak tang mi na hmu ma khe. A hring mi an rel lo nak tang mi si cu. Philadelphia zong he tam u cun rel cang cun a fiang ma? Hi a piami an piami hi a tam u an rel cang cun a fiang ma? Na hmu ma? Hmu hmu ka van hmuh dih. Tam u an rel cang an rel lo nak ka khi si cu. Ka hringmi te lawng ka tang te ko. A hringmi tangka cun rel thlu pah cang tinak khi si kha ca khan Philadelphia zong kha khi Kawi Lian hei chawnh hau. Virginia kha zeitluk in dah an i thlau cang? Kai Virginia. Virginia tu cu amah vei ta si ko uh, Harris ta. Harris nih hin thong song ma thong thei lo ci pei lo cu. Kat poi hlah ma kha chon ma ta pek cang mi si. Pennsylvania ka zoh khe. Ting hnih na thlau cu. Atlanta kai rel pa thu viar cang cu fiang ma. Ngannak. Khongti bai khongti kan piah mi kha si cu. Hmm. Tesla te pawl zong kai viar. Thei sari pakulang kai pat. Ah. Rak cawk ah ting ting miak dak ding um. Donald Trump a chuah ahcun vawleicung i powerful cemchang ahcun Elon Musk ai chuah la ti si ko hi ta. Hmm. Eh, tutan thin ha sung sung pa ṭuat mi hna an chuah hi ka thin hang tuk a. Pennsylvania da zong man he ting hnih bak an tei cu. Bak tuk man in khan kal peng sia. Ha Michigan ka zong Michigan tu kha cha an rel mi tlawm tuk re. Wisconsin ka zong man khe. Som 60 hrawng sang cu Trump nih a lead cu. Wisconsin kan piah la maw? He Milwaukee an rel viar cang cu he na hmu ma he? Nan umnak puan rel cang te. Milwaukee de la khan cun ata Green Bay hrawng cu Mirang area lawng te sin hmu ka he. Na van fiang ma? Fiang fiang. San mi an rel viar cang, a pia mi an rel viar mi si cu a ca khan Harris ca thawngpang tha salo. Ai van i din tar ning na thawngpang tha kan that piak ko la. Pakhat khat na van ei ve ta. Ei hna. Kan cu hmun khat ah ṭhu ko si lo cu san piak hna kan chuang ka nan. Vai. Koi koi lian ka van chawn hnek la maw? Zoel ding cu na chawn kho lo ma? Ka chawn ko nan. Vanza pa. Vanza nu nih an zoh hna i kan zoh ve. Oh, live kan zoh let. A thong leng ma kan se tu he sung sung pa. Vanza pa live in thu ve he form in. Trump Trump te yang cu thong hlan lai kam ko lo ma. Sung pa. He Vanza pa nih Trump te cun thong hra kai kam ti he. Ma. Ah. Thong hra eh. Ah. Ah. Ya. Ka va lak la ma cu lu zia na ka kal chot la cu he. Le atu kan chene cu Republican kan an ṭha ngai. Kan nih Democrat te dong cu suk pa kan lo ko le khoi. Comment ka van in rel piak la maw? Rel hnik. Nan piahmi a fiang ah Detroit cu Laimi ah kha cum lo. Biden cu vote a fir ruangah a cak le Harris cu vote a fir kho ti lo le kan lo ko a ti. Mm. Sui Van Pen nih zakhat ah zakhat bak in pei tei ko la he ti. Ah, sung sung pa sung sung pa kan uar tuk ti lo te ka rel ti lo ka huam lo. Trump nih teinak hmu seh law ṭha tuk la. Ha ha ha. Tu Te le sung sung pa nan hna lawng lang. 110. Ah, 210 pe nga cang he Trump he he official in. Eh, an lo thlum ah cang. Joel Ling nih muko tu pa in kan kan ngeih peng ko hna he ti. Zei ka tuah ti eh? Muko ka tuah ti. Ma ca cun sila ca. Hmm. Lungmuli pho zong nan rak kan share ve la zoh tun tam ko khoi. Zei thlap dei nan duh sung sung pa van chim tuah. Zei ti le? Zei thlap dei nan duh zei state le ka van update la. Ah, sen dih ko cang le. Ha. Senate le House ka. Ah, Senate Senate kama. Senate le House kan van zoh tak maw? Senate le House van zoh tau si law. Republican 49 an si cang. Kha kha kha. Kha kha kha. Pahnih pahnih te lawng ai duh cang e. Hi lawng duh Majority sinak dingah. Republican 49, Democrat 39. Hau van zoh la maw? Hau van zoh. Republican 148, Democrat 96 hi ca a vai a jelo tuk rih lo. Kan lo ko eh. Sung sung pa ani thong a pawn mi na samon in timi ka chia tuk eh. Palm Palm Beach, Florida cu tu hi celebration na tu amin lo cang an lam pa ko cang te. Chin Chin Bridge of Hope timi ne live an rak kan thlah ve le. Oh si. Sia Charlie le Sia Lairam Thang an ti le he an rak zoh tung ve ko he. A zoh mi he cu thong hnih le zanga hrawng si cang. Kan i lawm na kan zoh. Kan ni zong he thlah duh tuk ah kan si lo. Lai holh thiam lomi kan nu le kan pa tete zaangfah kan thlahmi khi si. Trump Trump headquarter cu he an lam pah ko cang hi te he. Zeitin hlan um an lam ma? Oh nu pawl an lam an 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 lam len ko cang hi he. He. Biden headquarter be tete an chal tete an dong pah le. Harris tete Harris te. Harris Harris headquarter cu an chal tete an dong pah eh. Trump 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 quarter cu hallelujah amen an ti maw? An lam an lam pah ko cang i te. Hallelujah amen ti cum lo te. Amen ti cu um rih lo hi a tuan deuh rih rua eh. Tu Eh tu a ve han ah na pu nih hin tei tuk eh ka neng eh. A nuam lo. Kan i ngol de la ma. Kan i Sung kan pa i nu cang de la ma. La a nuam lo na kan tei tuk. Atu an van ka khawmpi na khan Chelsea bawi ca it cang la a celh la lo an ti. Ya Chelsea bawi Chelsea bawi he Democrat ma si. A si rua ka thei ka thei ve lo eh thi than ka thei lo ke. Sia sa ca rawl zong ei duh ti lo hei ti thol. A rawl ca ei ko a. Democrat a ṭantu pastor cu phungchim cu ngai ti ding a si lo. lo. Hmanh law atu ning hna hin cun swing state pasarih um le pakhat tal khi cu blue a si pah ding si cu pakhat hmanh si rih lo cu hi. Hmanh si lo cu kha van zoh kha Pennsylvania kha van zoh kha zeizah Tingkhat in tei ko rih cu kha. Tingkhat in tei rih. Kha Michigan kha van zoh. Michigan. Michigan hi a van thlau thlau pah cang he. Long kha Wisconsin van zoh. Thong sawm nga Wisconsin kha te. Tei. A thong sawm li hei te ko. North Carolina kha van zoh zei a thlen tei. 86 khi. Ting hnih le cheu. Ting hnih le cheu. Ah, mah. Georgia kha Georgia le North Carolina kha cu confirm khi ngah cang ko cang. Arizona kha van zoh rih kha. Arizona thong lo kha. He, kha thaizing cu ticket van i cawk ko ne. Kan i cawk i nan khua i ui zarhpini tiang cam lo lo hau la tu hi. Aya. Tung te le chim lo ko la. Sermon sermon nak caan ta nan ka pek ahcun ka hong ka hong choi thluahmah mah men ko lai eh. Sermon cu pe. Trump on chaw Trump kong na chim tham ahcun kan bu nih pastor hmanh in la la lo ma. Re ka van hmang ta thingthei ka van lak ta la. Ai bawi siang ka kai hau ve men la tu he. Zan cu nuam ee, nuam tak nuam bak te. Ah, CNN pawl cu a piah zong an huam sai ti An pa chia rua. Commercial le cawng phun in an la tu he. Tiang ahcun official in Trump nih Electoral College vote 210 ngah cang. Harris nih 113. California khi van lak lai. California khi electoral vote tamnak si ve hi. A van lak zongah khin poi tuk lo. Map nan zoh tu lai. Hmm? Kha sungpa sorry ka van ra ṭhan cang a khoi zeithla kan van zoh la Michigan khan rian mi tlawm deuh ya sungpa. Fox News nih cun Electoral College vote he 212 a ngah cang te Fox nih cun. Oh, ka tu ka to ka van tar bia 210 si ko me he. Ka hin 212 a ti ka hin cun. TV ah cun TV ah TV ah. Oh, vei kha pek la la ka ti. Uh, 216 si cang he. 216 si ahcun voi kha pek la. Uh, khoi thil si cu Idaho kha pek la sala. Idaho khi Republican ta si cu. California kha van pek ve cang le Fox News nih cun Harris kha 193 a van pek cang. California ta fonh chih Fox nih. A van rel ah khan cun te 230 le 220 kun chia ko u si. Yes, yeah, yeah. Atu hi ka atu ka van piah mi te van zong hman he. Le hi Fox News ta si so. Oh, sema te ning khan se tu Fox News van sim. Ta sa le. A ca khan khat khan chia ko si law. Atu tiang ah cun kai a van fiang ngai mi cu van zoh hmanh law ka van zoh ṭhan la mu kha Pennsylvania van zoh law nangmah nih van chim piak hna he. Oi Donald Trump nih ting hnih in ting hnih in a vei ko a tei lio si. Ting hnih tei lio si. Cun North Carolina kha. North Carolina he Donald Trump nih ting khat le 50. Ting khat le thong 50 an tei lio si. Georgia. Georgia Donald Trump nih ting eh, ting ting hnih dengmang an tei lio si. Ting hnih dengmang si te. An Michigan. Michigan hi 27% lawng si rih i Thong 50 lawng te. Donald Trump nih ah thong 50 si thong 50 a tei lio si. Wisconsin. Wisconsin hi 80% bak si eh 60 ma si 80. 60 60. 60 man ka van i ben pah ve hau sa. 60% si le thong thong 50 lawng si rih teinak he. Thong 50 si thong 50 si. Arizona. Arizona he khoi zeizat percent dah an rel cang. Ani cu thong li te lawng te rih a tlawm rih. Minnesota hi zia a san ve hi. Minnesota hi zia zeitin dah san ve ding si. 11% ma tun rel. Ah. MN. Zoh ta la ka het khoi. America da mak nak chate. Atu Trump me van kai da ul da stock kai viar chu mak ngai chu. Do si chu. Ta chun te na. Zeicahtiah cun online online tak ti bitcoin na kha thong ruk bak kai chu thong sari bak me van thlak. Donald Trump a kai cun sipuazi a khup thal leh la ti cu a fiang ngai cu. Trump a chua cun bitcoin hna tu khi thong 70 hrawng si so. Thong ruk hrawng a kai le 76 si le a chua tak ah han cun ting khat phan te ko la bitcoin pakhat ah dollar ting khat. Bitcoin zong a kai tuk Tesla zong a kai an kai viar. Kai viar te ko. A ruang cu stock kha si so. A ca khan Khi Donald Trump a fim le fim lo nak cha khin. Zeitluk in dah trust timi kha si cu ti i sipuazi cu zumhnak cung i tuahmi si tikah khan te. Harris a van chiatnak cu President Clinton nih khan bak khan dakaw Trump sipuazi Trump a uk lio sipuazi a ṭha bik ti kha chim ve so. A ziaza ṭha lo ti la Trump tluk in a sipuazi a uk lio a ṭha mi kan um lo ti kha a thi a ti bak ve cu. Cu Bitcoin ne Tesla te pawl an kai viar tu he. Lai Laimi a thu mi lam tu cu an rum bak. Rum bak. Tuan deuh nak cio ding kan si nai. Nan ni kan ni te pawl tangka kan nei lo le zei rum nak zong um. Cu ni kan cawk ma ko. Zei cu kan cawk ha. Ahi sifak ni sin kan tuah ha. Kan thinlung rum tuk ve ko pe he. Minung timi cu kei cu ka thinlung rum kei cu ka thinlung zong rum lo ah. Na thinlung sifak. Ka thlarau tu rum ve suk suk pa. Ka thlarau tu ka thinlung rum lo ka thlarau tu rum. Kha khoi man zoh usil update sanei cu man zoh lama. Fok nih va chimmi pawl cu an mirh lawng an mirh lawng an mirh ko hi te he. Mirh lam te na pu le pawl tham cu kha sanei kha kha ka van ka van in tuah 49 49 sin hung bik kan timi kha. Pennsylvania hi ah 70% pen rel cang hi hi. Oh, McCormick nih te pe ko ting khat pei te chu McCormick nih. Pennsylvania sanei kha te McCormick nih khan ting khat in a tei cu. Ma. Last one. Oh, eh, si tak te, si tak te hi. Ai si kha ting khat in tei cu. Eh, cu si cun hi. Majority an si tak cang ko ṭung lai. A song nga lin sala ka ti kha. Ngak khat salo ka ca nga li bak ka zumh hna cu. A ruang cu Trump nih khan Pennsylvania he ta ko. Do Wisconsin zong hmanh hi. Vei ni tei hui ci Republican an hmu mo hi. Umri Wisconsin si lo maw hi hi. Oh hi pa hi half dead timi pa businessman si cu Trump bantuk. Pelwan timi hi atu i ṭuan lio mi si hi. Olwun hi ṭuan lio mi si cu a tei hoi cu hi. Ah. Ta khan ka rel ding a som nga lio hong ka rel cu. Arizona belte he a har deuh vak ka ti. Arizona maw? Arizona ka tei deuh vei nih hin Kaleko nih hin maw. Le Wisconsin tei la cu maw. Si. Michigan, Michigan zong tei la cu zong Michigan zong khi. Ah, Michigan zong tei ko lai. Zong cun Paitare a Georgia cu. Not Pennsylvania kha tei la cu maw. O cun khaka Missouri cu a khat ten. Hi Ohio cu tei cang fiang cang. Ohio cu fiang cang ko kha. Ah, Moreno. Sara Ohio kha sung cu incumbent nu kha sung cu. Si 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 si. Rong kha sung cu khe mu ma. Si mu mu. Ah hi cu anmah a tharai zuam mi si. Ah khaka si. Virginia tu hi cu khawi hi a te kho deuh lo. Le New York. Ah, ceih ne pen si thiam ka ti. Ceih ne si thiam thiam New York cu chim hau lo le te. New York. Utah Utah cam van rel rih lo le. Kan zum mi cu ti zong Utah he. Oh. Artist nih tei la cu kan cu 50 thi 53 si cang cu. An tei pa. Huai hau le Trump hei si fawn seh. Senate le an tlaih hoi la, House le an tlaih la. Atu hi Obama khiar zong an thah colh te men. Nan party pawl min ong hai nan lo ko la cu. Obama Obama khiar hen thah te men la ka te. Thah la sala sungpa. Min ong hai nan lo ko la cu nan sa te he. Ya. Tuan ve ko hna si a. Kum li chung an tuah to ning hna fak tuk ve cu ka duah. Ma tluk Trump Trump tazan cuai mi impeachment an tuah mi tazan cuai mi bankrupt ding in tuah mi acu i meithal in voi thum tha an timh mi hna cu a fak ning ah acozah nih hin kan sualnak kan kawl cio hna seh nangmah le keimah zong kan him la lo dawkaw ka dua. Ah, FBI nih FBI nih kan hnu kan kan zul hna seh kan luat la lo cu. Minung timi cu sualnak i hawl ahcun hohmanh kan luat kan um lo cu. Kha atu tiang Chin i zoh ahcun Trump nih tei deuh dong a si. Le kum dang bantuk khan thaizing i mail rel dingmi kha a um tuk lo. A ruang cu early vote timi cu hna khan tuan ngai an vote mi kha tampi. Le tu ka van in piahmi hna hi sungsung pa sanei sama kai sanei isa le sanei eh kha sungsung pa 50 ting cang. 50 ting cang le sanei mah hi pres mah hi president vei ah president kha Republican nih an tlaih si si ahcun vice president kha vei vei si cang lai. Tiebreaker si cang lai. Tikau. Atu ai sanei hi Democrat nih pahnih an sung. Na fiang na van fiang ma a ngaitu sung sung pa dong an sung le Republican pahnih kai le 50 se cun atu i van i thim ding mi pali a tang mi ah hin Democrat he cung an kai viar le 51 5 2 3 5 lin ko nain nga khat cu a fiang 51 an si ahcun sanei hin man in tlaih viar lai cucaah atu ah khin van zoh law two flip plus two seat timi kha sung sung pa na van hmu ma Kha ca khan Republican nih pahnih an tei cang tinak a si. Kha ca khan a fiangmi cu Senate cu Republican in ṭhing cang. Kha ca khan Harris a chuah zongah duhpaoh in ka tuah la timi ka tuah kho ti la lo. Hmaan mi si. Duhpaoh ka tuah la timi ka tuah kho ti lai lo. Cu khawh cun khakha sale president kan van House cu tlawmpal van hngak deuh rih u. House cu zeilo tuk rih lo. Western pawl West West Western an rel rih lo. Khakha hi president sung sung pa van zoh law kha president kan van zoh hna lai. Sung sung pa nih van chim seh kha Georgia van thok. Ah, Georgia hi Donald Trump nih vei in tei Tingkhat le 50. Tingkhat le tingkhat le 15 hrawng an tei. The percentage a tlai pi a cang. 88% si hi cu te chia cang. 88% si le a vote chia mi hi. Ting 40 le ting rian nih an vote. Cucaah cun 88% a si le 12% i taanmi cu ting hra dang hei ti ko usih. Kha North Carolina. North Carolina he 88% bak si ve cang le nih ting khat le cheu in a lead Trump nih. A pahnih ah 32. Trump nih zan hi le 30 a hmuh cang le 62 ai cang tinak si ta ko. Pennsylvania. Pennsylvania ah ting ting hnih. Sorry. Si lo ah. Ting hnih hmate. Oh ting hnih ti. Ting hnih na tei 72% si cang. Oh khan cu na tling cang hei te ko si. Kolo se mo. Kha Michigan. Kan ta. Tom tuk ni hi chu. Michigan ah. Dila Wisconsin. 62%. 62%. Ong 60 na lead. This. Arizona. Ohio. Arizona. Donald Trump nih ah thong hnih me thong hnih Ta khan. Georgia le North Carolina le North Carolina le Pennsylvania te ah dang kan zoh ti lo kan itla. Ta cang zoh hau ti lo. Itla a. A tei ning a fak tuk hi tu lio cu. Trump hi tu tiang ah cun zan hi le 14 che cang. Kha Sungsupa van sin pian ha a pia mi pawl an tei cia kha ka hen. Maryland hi pahra um le Kamala nih a tei. Te. Maryland hi cu anmah Democrat ta si. Cakho zong ka hen. New Jersey zong a tei cang 14. Tei cang. New York. New York he 28 um le tei cang. New York zia ruahnak leng in Donald Trump hi a kai tuk hi te. Million pathum ni pem vote tam tuk cu. Atu a population ko ah hin Harris hi 46 lawng a si rih. Trump hi million 52 bak in vote cang. Cun hika he Vermont zong a tei cang Harris nih. Cun ka he Massachusetts zong Harris nih a tei. Cun ka he Connecticut zong a tei cang ti. Ka te he New York a tei te ko si ka tei viar cun Illinois he tei te ko. Illinois, Colorado. Colorado zong a tei te ko si. California zong an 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 New Mexico zong a tei. California zong khi an fonh cang ko lo maw? California zong fonh cang si a. Fonh cang si. Oregon zong fonh cia si. Cun Washington zong si. Nain Trump nih teimi hi tam tuk ve cu hi. Florida, Texas, Louisiana, Louisiana, Oklahoma, Arkansas, a tei le kha kha vialte kan tikah khan tu Trump hi paoh kha teinak si te ko. Ha? A sen paoh hi a teinak si cang. A sen mi hi teinak aw a duk mi tu hi cu kan zoh rih lai. Cun a duk a pia paoh khi a pia paoh khi Harris teinak si le Trump nih zan hi le 14 hmuh cang. Zali 14 Fox kha van zoh hnik tei cang. Zati le 16 a ti Fox ah khan cun. Fox ah zan hi le 16 si cang Fox ah cun. Fox ah hin zei ruang ah dah a hlei in tei ti ah cu. 16 khoi ka dan fan a pe mi an van Ah vai si Nebraska he Nebraska ma Nebraska he pathum nai then pahnih pahnih khin pathum ai then. Si si. Ah kha chak a cheu khe zei lo an si. Le tu tiang ah cun Trump zan hi 16 Biden eh Biden ngai cha. Vai kha uh, Harris kha za le 93. Atu chin ah cun Trump nih tei dawh sa ko hin a pu nih sungpa. Ah, mak chin lengmang eh. Si neih cu khoi ta pan ko sa ta. Hoi sanei ma ka van zoh lama. Sanei ma nu du. Khana van hmu ma hi. Si neih cu van lak cang le khoi. Kan i tla kan ti le i thla un ti hi sung sung pa. A tei ko ding mi ko mi. Thaizing vanlawng ticket van i caw lawng ka tlawng ko ne. Sinei sawmngan le khoika zawn dah a tangmi kha si atu an rel lio mi. Sinei kha atu an rel lio mi khoika dah tang. New York class 1 si ka tang New York ka vom ko si te. An zahmi kha cu an rel. Pennsylvania, Pennsylvania tang. Pennsylvania tang te. Inn khat leng a lit cu McCormick nih. McCormick timi uh, min uh, a no tuk lo na van thei hnga dak ma? Na van hmu ma ka tuahmi kha? Comic cu zei lo a tuahmi thla zei lo company a neitu si men lai he. McCormick si Spy Spice pawl. McCorm hi McCormick Pennsylvania tai la ti kan ruahmi si chaw. Oh, si. La chaw. Cun kan Michigan hi zoh hi a tei la ti kan ruah cu hi. Hi atu na ti ning ahcun 54 zong cu kan khawh dawh si ko tak ko tung in ko tung McCormick le Roger le kan hi zoh khi Hof Day kan khua pa nih khan a tei cu. Hi pathum a te cu 50 in si cang cu. Si si cang si cang. Na van fiang ma? Fiang fiang. Hmm. Ah. Ah, tuzan hi cu nangmah ṭapi bak ka si ko. Mak ve o mak ve o tuzan cu. Nangmah ṭapi bak ka si ko. Saya Lairam Thang kan uar tuk kan uar tuk ti lawng te si. Eh. Chim ti hlah u. Uar zong hau ti lo cu. Keimah hna uar deuh lo mah hna uar cu. Ani hna cu kum sawm tling cang cu a cal ngau he zoh cak. Ha tu cu president kan van zoh ṭhan lai o. Ha Georgia cu te chia kan chia hama. 90% si cang khi. 90% sale 90% ahcun ting 40 le a ting 50 in vote cang le a 100% ahcun a te chia ko cang Trump ta sa ko Georgia cu te 80% si cang cu. North Carolina khi 88%. Ni ting khat le thong sawm thum le thong ngan tei ve. Kha adang kan zoh ti la lo kha ka te kha van zoh ko khi. 75 Pennsylvania. Kha pathum te cun ti ko cu. Pawl cu atu lio cu CNN pawl cu an tha chia tuk le he. Sama na zoh pah maw? Oh. Ti rum lo na van i so ve hna sung sung pa. Zeiti Ai hun rih cu kei TV kei zoh pah rih cu. Cu an sung ve ko mi cu ti rum lo na van i so. Zan le hleili si cang i Fox News ka van kal ṭhan tuah. Fox News ma kan van kal la ma? Fox News kha. Zan hi le hlei ruk si. Zan le hlei ruk. Okay. Mipi vote cu van dawi ngai he California vote khong tla ko. Nakin Fox News a rang deuh cang. Hmm. Ti ya thlasi dang ma sina. 193 Paris. Arizona, Wisconsin. Nangmah sin ya thlasi ti bia. Eh, ai khat ko. Khat ko a. Khat ko. A tei ko la na pu nih hin. 76%. Ah, te bak kan si cang seh thleng ti hlah seh. Hlan nikum bantuk i ai thlen ahcun. Hla hoi si cu percentage vote kha. Eh. Election popo cu ti sung supa nan zoh tikah te. Tahchunhnak zoh khi percentage kha. 90 a si ah ai thleng mi kha tlam a tam ti lo na fiang ma? Fiang. Georgia ti hna cu 2020 ah 60% lawng ai thei cu 40% khai thei lo. Si si. Atu cu ai Georgia hi ai thleng ding mi a thleng khawh mi um lo cun. Georgia le North Car Georgia le North Carolina he ai thleng ti lo ding ah ai thleng kho ding um ti lo. Cun Pennsylvania zong ai thleng kho ti lo. Hi 75 cu zoom van zong kan live kha. Ah, Mexican hi hi tam tuk in a van lit eh vei nih Harris nih a lit ṭhan mi lo eh van zoh tuah. Lit hlah eh. Lit lo maw? Thong khat ten tei peng ko. Fox si ma? Fox ko a. Salah kha ka hau ti lo. Wisconsin a tam tuk na tei Trump nih. Hi Wisconsin zoh khi khi. Michigan kha van zoh ta hman. Sila Wisconsin kha na van hmu ma? Oh, hmu ah, ting khat in li. Si cang cu maw? Cun Pennsylvania kha zoh rih khi 76 si cang cu. 76% si. Ah, kha Georgia. Georgia. Eh, kha mipi hna thawngthang van in that hna lai. North Carolina cu Trump nih a tei ti an cawng ya ko he. Ah, kha swing state pakhat lak cang Trump nih. Lak cang kha zoh cak hi. Tu do. An za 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 pei beng khawh si cang mah kha. Nangmah nih thanh ka Republican lo cu thanh ko. Ha so 230 si cang khi 230. A van thanh ko a tei cang cu khi tei in ti cang cu project. 230 ah van kai cang khi mu. Talha North Carolina ka van than. Oh, North, North Carolina kha Donald Trump nih a tei cang tiah projection an tuah cang i ting hnih ting khat le thong sawm nga hrawng an tei. A tang mi a tang mi 10% ka rel hau ti lo. Hau ti hlah, hau ti hlah. A tei kho ti lo. An rel dingmi vote a tangmi nih khan a lonh kho ti lo atu a hmuhmi kha. Mm. cun 100% si na loin tei ah chiah si. Si ko lo maw? Si au kha cu a tangmi vote kha ting khat hrawng lawng a tang ca khan Kamala nih hmuh lonh kho ti lo. Tei kho ti lo. Kamala nih ting khat a hmuh la le ting hnih le thong sawm nga le thong thum 90 90% si ah hin cun a dih 90% ah si ah khan cun a teimi vote kha a tangmi vote nih khan a tei khawh ti lo ah khan cun tei ah chiah si cang ko. Si cang ko kha ca khan North Carolina hai biapi tuk ti an ruah a ruang cu miphun kip ai cawhmi an si. Trump nih a tei cang le Georgia le state pahnih te tei ahcun Trump nih a lak la. Arizona kha zeidah lawh ṭhan cang? Arizona an relmi tlawm tuk rih eh. Yes, tak te. Tlawm tuk rih Arizona cu. 8% si. Ari cu khat ten. 19% lawng si rih. 10% cu tlawm tuk rih. Tlawm tuk rih. Um. Le. Michigan. Um da rih khat ten. Sorry, sorry, sorry. North Carolina Trump nih teimi cu thawngpang sung sung pa cu thawngpang tha tuk a si. Thawngpang tha tak si cang. Sia chal ca cun thawngpang chia tuk a si. Yes, kha Pennsylvania kha sungpa van chim na kha. Kha Donald 76% an rel cang i Donald Trump nih a lang lo e. Kha kha van rel. Donald Trump nih 51.1% si nih Harris 48% si. Ah, ting hnih ting hnih ting do lo ting hnih ting lo ting khat sawm sarih ting khat le thong sawm sarih hrawng in atu hi a tei lio. 76 an si le a vomi hi ting nga le sawm ting sawm nga le ting nga an si cang. Le an za an zapi ti hin ting sawm sarih ting nga hrawng an si. 80% i atu ning li ta cun te a te chia khan a a ting sawm sarih ting nga an si. A ting hra ting hra vo khom van rel dih la. Le kan chim cu North Carolina cu Lak cang. Nih ei ti kan in thanh hna. Um. Virginia tu hi cu Trump hi zong hmanh khi a hmuhmi khi tam tuk cu khi. Mah hi tha tein camping rak tuah hna sehlaw Trump nih lak ko hnga hi. Camping tuah bak lo cu. Atu tiang ah Trump nih mizapi vote hmuhmi cu ting 50 le ting nga si. Harris nih hmuhmi cu ting 50 lawng si rih. Trump nih ting nga an tei rih. Ve ah national ram pumpi vote zong ah Trump nih tuning sen tei tei dawh si tung. Ha hi van zong he cung te hi. Oh ka zoh cu ka zoh cu 51% si ke. Wisconsin kan van zoh la he. Ting khat an tei hoi cang. Ting khat an tei 65%. Ya Minnesota he a pia kho bak lo eh. 16% cun ve ko cang. Ah, kai Michigan van zoh usih. 32 lawng si rih. Minnesota cu Hi biapi cem hi Pennsylvania hi a tei ahcun di cu kan i tla cu hi. Tei khawh si cang cu. 76 le 90% van ti u law. Sungpa i tu si. Lai cel ti lo ai. Ai am van comment ko van rel piak la ma. Van rel pah cang comment kha van ngai pah cang seh. Chelsea bawi cu a tho le a va zoh le Trump nih a tei le it ṭhan hei ti. Ho e? Chelsea bawi. Ni kan chim lengmang. Lian kul mang pa no ma zoh ve ko he Faron pa nih. A tuk kan i lawm. A kan zoh min tam tuk eh cun. Iowa Iowa kha pawl cu kan pu awn ahcun lawmh kan i tim ko hi an ti. Georgia le North Carolina hi biapi tuk an ti. Ka pu Trump nih tutan cu a tei hrimhrim hau an ti. An kut an bengh. Good job, let's go Pu Pu Trump ti hoi aya. Um rih Donald Trump nih Van Kong Ling nih khan na kan iter tuk koi cha la ka ti le. Van hum ko van kon hum ko rio i di hlah un ti. Ta kan i tlai lo nai sai. Trump a tei chung paoh cu kan i tlai lo te ko. A ti tu la. Na Trump te ne ka huam la. Trump te. Ha zo hui he. Pakhat te lawng kuat kuat khat te lawng tang cang khi. Pennsylvania ka zong hman khi kuat khat te lawng tang cang he. Ai nuam tuk le ka neng tuk. Ha van zo kha van i cong ne kha. Ha. Nga chau khun zia atu hi ting hnih luklak in pe hi a tei ko cang he 76% si cang. Hmm. Kha um rih na kan ni nizan nai hrawng ah khan Iowa he Democrat nih kan lak lai ti he chet tiah CNN nih chim le a sen bak cang khi khi tei ah Donald Trump nih lak cang. Iowa. Habang hnak cu soi hna la. Nan mah nih nan lak ding nan thei tuk ko mi sung sung pa herh lo mi hi mi va soi hna la. Si hlah. Herh lo mi va soi hna la. An lak ding nan thei ko mi herh lo mi. Hi to kan cu kan dawr ngai nain a herh lomi to na va soi thul tal na za hau lo cu. A si kho lo tuk. A si kho lo tuk mi kan chim tawn i ka thlasen an tla lo tuk tawn i. Na tlan lo ka va chim ti dah herh lo mi kha kha Georgia ka chim. Ah Georgia zeithla si cang. 90 ah 91% si cang an rel cang cu. 91% rel cang cu. Le tu hi Aron Lian Kulh mang pa nih sung sung pa kan khat le thong sawm ngan tei ko he. Sung sung pa kan i tuk hlah seh an ti. Kan te chia ni tuk hlah seh an ti. Vaya a te chia deuh tikin ni ni ding hei ti bia ma. Mami nu usung nih Charlie nun uk cu Democrat man a si ka ti hoi. Ai zei lo bak si ai. Lo bak si cang. Ka du a zei ka zei poi lo cha. Okay. Zo khe na ka zo khe san ning zo khe. 91% si cang ei bang ta hi cu ngol ding si cang ko eh ti ok te. Aron pa cu chim ne lian kul mang pa cu ilung hui se man. Zeitin zeitin ti eh? Ah ni tuk hlah kan sung sual la ti. Eh susia cun baya. Chim no lai kong kha. Ka thin ka van i hunter ta ni la maw? Van i hunter ta um van phong. Kam hna van i seh ta hau la. Van chai. Ka Georgia. Swing state pasarih um i pakhat cu Trump nih a lak cang. Ka tu cu swing state paruk lawng tang cang, paruk tang cang i hawihlan bik a van san dingmi hi Georgia si ko lo maw? Georgia si. Georgia hi panga a blue la. A blue a blue a blue ding ah khan cun vei ah papalai chuah men lai tu he. Hmm. Keimah nih tuah duh ning la ka balu tar viar a balu ko ti. Eh ban comment he he. Ah pumpak comment hlah ko ti me kha nan comment lengmang ai. Za sang cin za to thlan khur cawh piak a hau lan ti. U sung sung pa ai nuam tuk le Trump family ne laksawng an pek ti la ti. Ah pek bak hau. Hmm. An ka pek lo ahcun hoi hau ah ka va hal ta la. Oh. January ni 21 ah Delhi la ka kal la le. An zoh tu tam Faro Ma tluk i kan in ma tluk kan in dir kam i zei vei ah pocket money tal na kan ṭhen lo ahcun va ti hau. Faro hmual an in zoh tuk he ṭhuat thluahmah ko. Pa tuk kan i lawm tuk kan i lawm nan van kan zoh i kan it la lo hi a dongh tiang bak kan zoh lai. An tuah viar la. Trump i a van tei i victory speech a van chim bak kha ngaih hau. Democrat pawl hi hi chana he van zoh ang tiah ka kuat thulh le. An sung ṭhiam ko. A zoh awk thim khi um lo kan sung ṭhiam ko. New Hampshire kha van zoh tuah zei zei me zei zei hlan nih an i dan. A salo ka ka fami ko cu CNN khat ko cu. Zei ti ko aw. Kan ni te Harris mi kan sung ko zei zei chim hlah usih. Lung fak hlah u. Kan sung bak. A zei hmanh ka chim hlah u. Lungthiang tein. Georgia kha van zoh atu rau ti la lo. Hi hnu minute 10 hrawng ahcun Georgia hi Paling paling a sen la dah te. Paling hla cu sung sung pa. Sorry o dawt mi ti kha ko cu. Kha kan tuah piak kha. 91% ziah mah hi Georgia hi an dirter mi hna lo e hi. 91% ai 91% si hi mu ching chia. O ting kha thong song ma te pe ko cu. Ka chim duhmi cu report reporting a tuahmi kha 91% si a ti bia. Ah, dawt mi sorry kha Pennsylvania ka chim. Ah, Pennsylvania 76% si hi mu. Ah, ting hnih deng ting hnih deng mang teng te ko hi ting khat le cheu in. North Carolina te cang Trump kha zei a si tu cu zei si. Ha? 230. Georgia cu 16. 240. Lo ma? Pennsylvania di ko cu. Di e di cang 30. Tu he 40 te lawng ai duh cang cu. Hei ko lo ma? Salha North Carolina te cang le 246 si cu 40 si ti lo ai duh mi cu 25 24. Fox ah khan van kal tuah. Ah? Fox ah van kal he. La eh atu North Carolina te cang cho. Te cang. 260. 246 ah cun 24 lawng hmai duh cu. Takte. 24 se hin hu pahnih a lak ahcun dih cang tinak si ko cu te. Oh, ka it lak i cu. Hau. Dawtmi ah mang ṭha ti phun ka maw. Kha zoh hi hi la. Tar chu khate. He. Kha Pennsylvania kha zeiza? 77%. Tang kha zeiza electoral vote khe? Tingkhat le thong 20 hrawng lead. Electoral vote ka ti e sung pa. 19 19 19. 19 cun 267 si ko lo ma? Si. Ha? Si. 267 si ko lo ma? Pasal thlai duh. Thum. Pathum te lawng ai duh cang ko cu. Arizona te. Ah. Arizona te Wisconsin te. Wisconsin zong um rih. Michigan zong te. Wisconsin zong ting ngan te cang khi. Ah. Si tak hi. Ah. Ti ko ko si sa Trump pe president si kula cu. Ah um rih. Um ha. Okay. Tak la. Um ti lo. Na kan tei tuk. Ya um um rih. A cal ka cal lo. Khoi khoi ka zia pahnih lak cang rue Trump nih. La la North Carolina lak rih cu. Thok ni kho van zo na TV kha. Tari khat nih thum li. Na TV ka zo. La ri lo cu na ngai he. Okay. Wait. Uh, khoi nik si nei cu 50 si dim khoi 40 te. Sung sung pa i thla lai hngilh kho la lo nin ti. A kai hngilh kho hlei la lo cun thut lo lo kha tha. U thun cu ai nuam tuk nak ah a lung lo pah cang ko kha din ti. A lo a lo pah cang ka lung lo cang. Minnesota cun ka pu a sung a ti. A Minnesota cun a sung lam te. Sia pa na kan nuamhpi tuk e a ti. Eh, iang ku din nu faron zong hai tal ve ko. Georgia lak cang a ti hoi e. Mang Cung Lian nih Georgia lak cang ti le ka hme a hmuh hnga. Georgia lak cang ti e. Fok ah van kal ṭhan tuah ne. Fok kun hmuh ko cu hi. Eh. Khoi la lo cu hi rang cu. Georgia cu pia ri lo ca. Mang Cung Lian na kan dehnak ah. 91% bak si cang he. A si zong ah an pia ve ri lo sen mi cu. Theithiam ma. News tu ni percent kong hna usih Mang Cung Lian. A teimi zet a tei a teimi zet nih khan a tangmi vote kha a van tei deuh hau. Rel kuatnak kan hmu lo an ti le sung sung pai thong khat van kua u. Sung pa form tial la. Capo hna bia ai tangka cu hau lo ca. Zeihmanh hau lo. Nan i lawmh, nan i nuamh ah khan a nuam bik si ko. Tangka cu kan hau lo. Miphun ca tu ah CNF an rat tu ahcun tampi in tho CDF an rat tampi in tho kha si ko. Tangka cu hau lo. Hoi popular vote te van zoh tu a si ca popular vote hi zit le si. Zele kuat duh bi kha kan napa kha van zoh ta la. Popular vote zong ah hin Donald Trump nih tei dawh a si. Electoral vote he popular vote he a pahnih in atu ning si ahcun a tei khawhmi si. I khoi Suk pa. Hoi. Jail code a kan duhmi kha van chim ta hna la. Kan kua hlah u, a hau lo, a hau lo, kan in capo mi hna si. Miphun ca tu kan rak miphun ca kan rak thawh kan i tham cu free. Khoi popular vote kan van zoh lai. Kha zoh khi zeizah Trump khi 57 million te. Ah. Harris kha 53 million. California California ka ral cu. Kha kan zohtu hna Lai pastor nih di an ṭan pek ah an ṭan pek ah van sawi hna hlah u. Phung si lo. A nuam lem lo. An ṭan mi te tu kha ṭan ve ko hna seh. Kei hna he zei ka ṭan zong kai thei lo cu. Nan thei cio la lo. Sung sung pa zong nih thei lo cu. Thawngpang ṭha theih cu lungthin a nuam tuk en ti le sung sung pa kan um la. Thawngpang ṭha um Lian te pawl Lian te pawl cun ṭhu rih ko ma. An ṭhu ve ko la ka thei lo ai. Khakha sale a tlapi cun atu kha new song lut le sung sung pa Georgia nih a tei ti si. Sana Sana khan Fox News nih van confirm rih lo. Fox News kha kan ngai ko la aw. Phun dang ruat hlah u. A tei cang ti na a kua mi zong nan um le. Sanain Fox News le CNN hen ṭha bik ko ta ko. Ṭha bik ma khan rang bik ko. Hmm. Pu Solomon chan mitlen in mirum pa nih van ka chawnh le Georgia kha Trump nih a tei cang ti le kan van teiter rih la lo ah kan hngak ko rih ah puman Eh. Solomon sung pa. Si e. Hmm. Culo ahcun na kan chuah sual dar kan lo la he ah. Hei sung sung pa. Sung sung pa. Sen lei avan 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 pau chin lengmang ko e tu he a zong tete zong he. Sung sung pa pu hi san lei long te sala a thi la. Georgia hi vik ti avan sen cang se la cu khan cun pakhat pakhat avan pakhat te si ahcun za cang ko. Hmm. Ka fok lio ahcun Georgia he news dang nih a tei cang an ti. Le Trump kha 16 van chap tuah sung sung pa. 236 van chap si ahcun 46 sala cu. Ah, 46 sala. 46 sala. Um. News cheukhat in van than pah na khan. Kan nih cu fiang lo mi zong nin than ngam hna la lo. Kan in than hna cu kan li sual si ahcun kan chan sung kam in nan kan chiat hoi la le kan chan la lo. Ah, Trump Trump headquarter i ummi pawl cu an mit au a hei pian ning le an mirh ning le Harris headquarter i minung pawl cu cho an zoh le an cal tete ne domh le he. Tiang zongah swing state a tangmi pasarih swing state pasarih ah pakhat cu a lak cang Trump nih. A tangmi paruk zong ah hin Trump nih a lead thluahmah ko, a tei ko. Yo. Pumon mitlen pumon nih hin live van in chawnh ta he. Trump a chu ahcun caw pahnih ka thala ti kha van chim pumon. Ha? Tusung pa mitlen si he mitlen khuapi nih Pu Trump nih taya cin he. Vok ngawh tu kan ti bak kan rak lawm la ti ko he. Ah. Si bak seh, si bak seh. Pa ticket na caw lam hei te. Rat hau la. Rat hau lai. Ticket na caw la maw? Ka cawk lai. La nangmah nangmah cawk hau lo. Solomon vai ni Puchan ni na caw la maw? Caw diam caw diam. Okay, da la. Caw caw he va kan tha bak la nan ma panin ni. Ka khun set nan van tu la. A thaizing cu thaizing cu kan i kam cang ka sin ah ra ta la cu. Ai thaizing cu ka sin ah ka sin ah ra ta la. Kha tuzan tuzan 12 zanga na ka kuat lo ahcun na cei bak la he o. Kudiam kudiam kudiam. Sung sung pa. Oi. Kama chu ahcun zanga kan kuat la ti le tu ka van chawnh bik cu. Sima. Ngam a ku hla se cei tuk lam cu. Swing swing state pasarih um mi chungah pahnih lak cang te. Pahnih lak cang a Georgia le North Carolina lak cang a. Cu si ahcun vei lawng tang cang, pali lawng tang cang. Tha zanga zang kan ka kua he tei ko la he. Cu zia kha van sen ta se na zoh mi te kan dang a sen tu cu. Ah, zanga zang ka kua ko. Dai khat um van kua he live in um he. Wisconsin, Pennsylvania, Georgia, Arizona. Georgia hi thawng van thanh hna usih law politicio le adang website nih khan a san cang an ti na khan kan nih he kan sem ton tuk rih lo. Ruang hrakhrawl thanh phun ah kan rel la kan ti le. Georgia kha van kal ta rih tuan deuh kha 91% kan ti kha maw? Adir adir cu khi Georgia khi. An rel bi dir cu. Tingkhat a song te cang hi cu. Ha? A tangmi cu tingkhat a song ngan te cang le a tangmi cu ting thum lawng si cu. Titi. Hamla nih a tangmi ting thum cang ah ti la lo cu kha kan pi la zau. Khi Atlanta zo he Atlanta vo viar hi ka te long tang cu hi. Sung sung pa hai ziam he. Tluk politic na thiam thiam ka te ka tang cu khi. Hi a tangmi hi. Ei. Kha cu ai lim. Georgia ai lim ti si. Georgia ai lim ah chia si. Mipi kan zong kan ngai o. Sung sung pa te hai politics zei hmanh thiam lo. Siasa tluk zei hmanh si lo. Le Georgia cu ai lim cang le. Uh, eh Rita Virginia san than. Hei ka thi ko. Sung pa. Ha? Trump nih Virginia te i tim ka thi ko. La lo a kha chu a. Are ka ban tua than ta la. A refresh na tuah lo i se. Okay, nga chang. Kha zo he Arizona chu um ko ri se to. Kha Wisconsin ka zo khi 59%. Se ya thong. 80 tei chu. Thong 80. Van click ta la mo. Tei. Van click ta la. Kha zo Milwaukee kan vote viar cang cu. Ah. Te lawng tang cu khi. Ah, kil te lawng tang cang kha kha. Eh. Cu te chia khan si cang ko. Michigan ka van click la mu. Detroit Detroit nih eh an vote viar Detroit nih an vote viar cang hi. Kan cun Harris kha down nei ti lo. Na fiang ma? Detroit nih an vote viar Detroit hi minung tam bik si so. Tam bik na. Ah. Sisel ka Pennsylvania, Philadelphia le Pittsburgh timi kan van zoh la maw? Ka Pittsburgh zong zoh he na hmu Pittsburgh he. An zoh an vote pet. Pennsylvania, Philadelphia zong zoh hmu an zoh. Hi. Thawng an lak cang. An lak kha ca khan Trump ta lawng te tang ko. Na pu chuak ko hi sungpa it ko usih. Percent cu fiang a fiang khan ah a cang i. Michigan kha zit percent dah tang? Michigan ha zemin zoh lengmang ti hi tluk na tei tuk cang mi hna. Ti nek na nei. A zoh nuam tuk e, a zoh nuam tuk e. Ti nek na nei. Sungpa. Hom riang comment hi let tua. Nek na nei tuk na ka neng. Uh, Democratic Party sung hna sehlaw hna an hnok hnga maw an ti let ta hna. Ti pawl hi sung hna sehlaw hna an hnok hnga maw an ti van let hna. Atu zong hi a tei ahcun hna an hnok kho ko. Atu i mu New York si zong atu DC cheukhat ah dawr khan pawl khi plywood bak in an kham mi um. Eh. Eh. Cun an chim ko, an chim ko. Trump a sung ahcun khi khi bantuk i private dawr ti bantuk va khangh le vei kha pakhat hmanh um lai lo. Annih kha cu sandan piah lai i Capitol Hill hrawng White House pawng hrawng mah vial khi si ko. I atu Democrat pawl sandan piah cun khuachung an chok lai i datsi palin an khuai lai. Pet, petrol station an khangh te lai. Cun palik motor an khangh khawh tikhin an buai kho. Mah khakha an US ṭih ngai. Public thilri khi bawh an hmang, kudawng te pawl hna kha phaw an hmang. US president thimnak ah hin vote 270 an phanh hmasa nih maw president an tlin lai an ti. 270 kha hmuh hau, 270 a tlin ah khan cun za cang. Okay, an in halmi. Arizona cu an i tluk tuk ko kha kha cu um ko seh. Um, cun Oh, kan pinu nih a dawi a dawi khawh ṭhan hnik ko hih ti la. Harris kong a dawi Harris nih a dawi ṭhan khawh ko la an ti na zum maw? Ah, a dawinak ding hi a har ngai ee. A dawinak ding hi a har ngai. A har ngai cang. Atu Georgia a lak ahcun te. Georgia kha dang website nih cun tipa dah fok le CNN in cawng lo le kan cawng ngam lo. Georgia le Nang le kei nih khan kan cawng ngam rih lo. Ruang cu Georgia le Wisconsin kha zeizat percent dah si cang cu? A tlo Wisconsin kha 90% si cang lo maw? 70% 70% ma si. Trump nih tei tuk a. Ting khat reng lo an li thi mu. Milwaukee Milwaukee kha com vote viar cang. 80% tiang kha van hngak ko rih seh. Eh. Pennsylvania kha te an in ti. Ka van in tuah piak la. Okay, Pennsylvania hi 81% si. Khoi. Ah, ting hnih deng pei a lit cang hi hi. Oh. Ting hnih deng a lit cang le. Har ngai cang. Vote Apply ting hnih timi hi har har bak cang aw. Zeicahtiah cun ai tluk tukmi a hlan ahcun A tei tuk ko. Aw thong 20 tang in an an rak i tluk cu mu Biden he khan atu cu a ting in dawh lonh cang cu. Kha zetzet vialte pawi ding kha cu a har ngai. Na kan tek tuk nak cu tam chim hau lo ca sungpa. A tlai deuh deuh sia chal na sung deuh deuh an ka ti le o sako ka sung ve ko ca. Sa sung. Tari Virginia kha van hmet ta lo lo atu kha an sia chal no so ke lang te ka din a sa ko tung i ara atang bang bik tuk na si ve hi mu. Tui sup in na kan hruai ko hi a ka ti. Ah, kai ca ding sa ko na khan independent ka sel ka dum pok he vo ko. Georgia cu khoika khongṭhi dah rel rel a tam ti la. Georgia kha minung tam bik umnak khi Atlanta sale an rel pah viar. La rural area timi van rel ah khan cun Trump nih tei dawh a si. Kha ca khan Georgia cu Trump ta kan pekmi si. Wisconsin cu 45 in 40 in a tei. A tei lo kha cu chim duh lo. Democratic pawl cu zan ṭim an i ziak. Tutan hi zan ṭim a um lo. Mail mail ballot timi kha tlawm tuk. Tuzan ah fiang la. Nan duh le ngai nan duh le ngai hlah u. Kal u. Hmm. Ah. No tik ngai an ti. Kha sung sung pa pan chim hna cu mail ballot um lo ko timi mail ballot um lo ko timi je phen ngai hnga lo. Vei kha hlan ah khan cun Covid si ruang ah khan te mail ballot kha tam tuk rak pek si mah nih khan a rak buaiter dih cu. Tuten kha cu kha bantuk kha a um lo khan a um lo khan si ko cang. Ali vote tu kha vei mi se te. Siseh kha sungsung pa nih update in tuah hna lai. Georgia zong hi adang politics news pawl nih cun Trump nih te in ti nain kan holh tuk rih la lo kha sungsung pa nih tar rih lo kha vo eh Tunai na piahmi na van piahmi kha fok new ma si. Selo. Chakhat tin sorry. Chakhat tin. Mah hi rak kha Georgia kha na van hmu ma? E hmaan bik mi si ma he. Eh? Georgia 55% lawng pe si kha. Chakhat tin sorry. Kha hi eh. Na pu hi lo hi a tam ning. Ha? Na pu hi tam tuk cang kan lo. Kha Georgia. Kan chim ne. 91% si. Mah hi 91% pin a kai ti lo hi hi. Asa zei a tei van chim ko. Tingkhat tingkhat reng lo pin fete. Tingkhat le thong kul tingkhat le thong kul hrawng te a tei cu hi. Tam tuk hi cu. Ba khoi ka dak project an van tuah hi re an van zoh ta la hi si nei eh si nei control cang lai hi khore. Un re kha cha sene kong chu hol di hlah tau ko. Tare ka van zoh he ka van chim pah ko la he. A tau ko kha chu kan pia ko la chu hi a sung ba. A kha um re ve do ne Nebraska do te hi he. A tei fam chu tau ko ka theih ko chu hi ka hmuh ko chu. Na hmu ma? Kan fial mi ka tu ko ri. Kha Trump kha ya thlam hu. A khoi na ka pia ma? A 230 te. Ah, Harris te. 205. President si dah tang thlai du. Ah. 30 lawng ai duh cang he Trump cu. Trump he 40 ai duh ti, 30 40. 40 ai duh. Georgia van zau, Georgia ka thei ruk. Thei ruk. Ho dah tam deuh? Ah. 50 le 30 40 le 46 sala cu te. Ho la tam deuh? Ah, Donald Trump he te. Eh kha North Carolina tei cia chia ko si. Kha Pennsylvania ka zau ho la tam deuh. Ah, Donald Trump. Thong kul in tam deuh. Kha Michigan te ho la tam deuh. Ah, Michigan zong Donald Trump ṭhiamṭhiam. Zeizah in? Ting khat dengmang in. Ting khat dengmang in. Ka Wisconsin te. Wisconsin hi 71% si la hi. Ting a ting in phete. Ah, ah, di ko lo ma. Dang adang zong zoh ti la ma. A te chia tuk cang ti nak se. Ah, khe kha kha sanei van zoh ne hong ne sanei van zoh cha. Ah, sinei cun control cang kha khoi van zoh. Ha van zoh sanei kha van zoh. Su su ba van zoh se. Hem dari cha khaten. Ni thong san zuar bal lo te sung pa. Hmm? Ni thong san zuar bal lo te. Zuar bal. Sung pa. 40 ai du ri an ti ko hi te. Ya, tu hi Florida governor. Ka sanei song ma khan sen te hi an lau. Sanei song ma khan sen te holot te kham tar tar Wisconsin Thank you God bak sa cang thanks God bak sa ko cang he. He Wisconsin he na zuam bi che he na hmu ma he. Ma. Ah, sinan control mi cu mak tuk ah. Ong ma le ka ti kan zoom ko lo ma. Zoom. Ai Pennsylvania. He tei tuk hoi khi. Ni kan lo ko tung. He he Roger kai ta kan hmu ma. Na pathum an kai si ahcun 54 nin tei hna la cu. Fiang ma. Fiang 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 fiang. Sawma khan cang cu khi. Khi na pathum ka zoh mi hna si cu. Eh. Song song pa na ka hloh ko. Ah. Tuzan cu ka dei lo lo ko la. A ka dei la lo ka sakit ko la ka thin hang tuk. Nan ka tei tuk ka du lo ka cal lo. An van comment tuk he. Siasal cu di bei ni si peng khon ka ti. Harris nih khin a zeitluk a tei hei tei sual hmanh sehlaw sine an control cang le tangam tuk si cang. La kan chimmi cu van ngai ta hmanh. Michigan he te atu Roger nih tei la cu van fiang. Khan cun 52 52 si la te ko. Tu Pennsylvania he van zoh khan kan piak bi kha van zoh. Ah, ka battery di de ka battery van ka van zuan ta la mu. Ah. McCormick na hmu ko ma. Mu. Kha. McCormick te la cho 53. Eh, khu ting khat ting khat deng do te a cang 53. Wisconsin Wisconsin khi Howdy ni te hui la khi 54. Na fiang ma chim mi kha. Eh. Khi Howdy ni te la cho half di ni. Howdy ni te ko la kho khoi mi zei tluk dan. A ting ting khat deng mang pe ni thlau he. O 54 si la cho. Eh. An chim mi kha na zoom lo tuk lai. E kha Thawngṭha van thanh. Ah khoi. Georgia. Georgia. Nim nim. A tei deuh rih lo cu ka ten. 93% si cang he ka kal cang. Ka on rel mi kal cang. Tuan deuh ka 91% a dir peng. Tu hi kal cang. Vai ni khan aw. Phun chung nawn i vua hlah wa kan ti. Mi si sual la ti. Tuchan cu ka ngaihchia bak si. Mah tluk i hei ti. Vai ni vai van in zoh ve hi Iangku Daniel nu Faron Faron Daniel nu pe in zoh ve hi. Ma kan i lawm. Cun Dawn Dawn khua ṭial dun zong nih an zoh. Ah, kan i lawm. An zohtu an tam tuk le thong hnih le zanga hrawng an si cang. Ah, cu karh chin lengmang ko ai cu. Georgia Georgia kan cing ngiang ma lo te. Georgia kha ah khoi zeizat percent dah si tu khan 93 kan van ti ma tu nai kha. A van zoh. 93 si. Ah, zia ai tam tuk in te chin hi. A tam tuk fam ti cu. Ting hnih dengmang ting khat le thong sawm ting khat le thong 20. Na ti na TV ka van zoh Fox News nih cing ya ma? Hi ma cing ya deuh rih lo he khore. Adang cing ya pa cang he. Aya anuam bak hin ti hi te. Cu cia. House kan dun ti la house cu. Ha van chim piak na house kha. Ka hau hi Republican nih 169 an ngah cang. 218 kha major eh sorry House kha mu majority kha 200 le vei vei si kha 200 le zat kan ti cu. 18. Ka lung lo pah cang eh 218 si. 218 si lai i tu hi 169 an ngah cang. Le Snake kong te Snake kong kha ka van in share ko kha. Sinai hi 51 si le majority si cang. How did that control? Harris Harris kha president hmanh va si seh law Sinai cu zeiti hmanh in a control kho ti lo. A uk kho ti hna lo. Sinai timi cu Sinai timi cu Lai holh in zei bantuk Kawl holh in? Sinai timi cu Kawl holh cun a ṭhet hluat draw kan ti la cu a miuta hluat draw. Miuta hluat draw. Sia cu a miuta hluat draw Republican nih an ṭhing cang si ahcun Harris kha a cawl kho ti lai lo. A cawl kho ti lo. Okay. Cawl kho ti lai lo. Harris nih tuah a duhmi tuah a duhmi paoh kha Sinai nih khan an fehter hmasa hau cu hnu lawng ah khan upadi cang kho. Cucaah cun Republican nawl loin khan a duh paoh in rian ṭuan kho ti lo tinak si. Wisconsin le Michigan le Pennsylvania tang le pathum ne ya tang rih an i cuh dingmi he. Le Wisconsin ah hin a pia tete piahmi si ko lo mu cu. Ka van in piah la cu. Ana hi pathum ta tang le Wisconsin ah hin sorry sorry Michigan ah Roger nih a lead. Na van hmu ma? Oh, lead a lead kha he me a ting a lead a lead. Wisconsin ah khan thong sawm nga in Abdi nih a lead cun Pennsylvania Pennsylvania khan McCormick nih a ting in a ting in lead ve le kha cha khan hi pathum an ten 54 in sila Republican kha. Si si si. Republican pathum hrawng ta san pho zong khan a zei poi ti la ma? Poi ti hlah. Poi ti hlah te. Okay. 82% si cang i. House cu ko si te. Ka president kan van kal than la le. Trump nih zan hi le 30 hi le hmu. Harris nih zan hi le ni ka chim cia viar sa ko. Kha Wisconsin ka van kal la kha kha van rel tuah. Wisconsin. Trump nih hin ah tingkhat tingkhat in a lead. Percentage a thlam pu cang. 75% si cang. 75% 25% tang le. Ting sari hrawng lawng tang te ko si. Te kha Michigan. Kan Trump nih hin tingkhat si tingkhat reng lo deuh in a lead. An nih tu hi cu tingkul hrawng tang rih ti ko si. 44.5% lawng si rih. Ziah hi tluk in a rel an norh hnga Michigan hi. Anni cu Central Time si cu Eastern Time. Kha Pennsylvania. Ah, atu ni si ahcun landslide in pei i tei ko lai Trump nih. Ah, chim rih hlah, chim hlah Pennsylvania ka van zoh ko kha. Ah, khoi Pennsylvania kan van zoh lai. Trump nih ting thum Ting hnih. Ting hnih na lead. Ting hnih in lead tinak si hi. Le 10% lawng tang le ting ru lawng tang. Ah, mah hi van tei se lo i i chawlh ngah cang. Ai i di hlah i hlah un ti kha Georgia. Georgia. Georgia zong he ting hi ting hi in pei tei hi. Hi deng percentage ah 93 si cang cu. Ah, siang pa cang. North Carolina cu Trump nih tei. Tei cia si cang, cia cang. Kala tu cu Arizona. Arizona khoi ah thul thal pah tu he. Nevada. Rel rih lo. Hi pahnih sa tuk lo. A herh tuk ti lo cu mah kha cu khi ka te ahcun za cang cu. Georgia le Georgia Trump tei se law 200 le 50 sala le Pennsylvania van tei an cun lawng a duh cang kha cu. A dih ko a dih ko. Acha cun do atu Pennsylvania khi van la i za cang i i khawh colh si ti. Kan it ne la ma. Kan lai thlah mi le i thlah kan ti peng hoi. Ula lo te cu kan i hmanh ah kan i hngilh kho hlei lai lo. Kan hngilh kho la sungpa. Mah tluk zo an duhmi cu a zaangfak an si kan tuah piak hna hau cu. Eh, a duhmi kan thlah piak hna la kan te. An kut com beng le ko i thlah un ti ko he. Rian lo bak in kan zoh ko hin ti. Si, an thut piak ko hna la. Kum li dan voi khat te si mu. Kum li dan voi khat te si. Cucaah cun. Haron Haron iang ku Daniel nu nih it bak hlah u ti ko he. An lungtling ning te khan an lungtling te kan van kan van zoh kan van tuah piak lo lo ko hna la. An i tuk le an zoh tuk le he. Ah, sorry, atu ka van tuahmi kha dang sale. Khoi. Zem he dang pi ka va tuah. Wisconsin. Ah, Trump he 230. Haya. Di kan um la khi. Georgia le Pennsylvania le Michigan ti kan mun fian hau ah. Ha. Na van hmu kan chimmi kha. Ai tu hi hmun hmun hnih a lakmi hi hoi ka le hoi ka si kai fiang ve hoi ti lo. Asla atu ko atu ko van tar mi kha. Adik mi chu si. Rei Hmanthlak ka van zoh lo. Ka lung lo pah ve cang he. Arizona, Nevada, eh, Nevada ka ti Nevada. Nevada he Nevada cu paruk te um le rel rel tlak la lo te. Electoral college paruk paruk te lo um le chim tlak si lo Nevada cu. A dang kha a san peng le Trump kha Carolina lak cang. Georgia lak lai. Ah. Georgia lak lai, Arizona lak an dih cang. Na zoom mai lak lai ti cu. Trump campaign ka cu an ta cuang ngai ko te. Ha? Georgia khi man cing cang hna seh ka duh ko eh. A dang nih nan cing pa nain van hna pa ko si a te chia lo ahcun a kan nih sawh tuk la. Trump campaign kha cu an ta cu ngai ko te. Ha? Trump campaign atu Florida kha an ta cu tuk tu kha a view bak an view. Ah, mah cu pei si cu he. Ah. Sanan ke ka ṭih pah cu. Na pu na pu na pu he zei sila lo ti la. Ticket na van i cawk ma? Van i cawk la ka ti kha. Ah, na cawk bak lo han cun. Thi tiang thi tiang chawt di lo kan hau. Faron California cun an van rel piak ve cang ko te. Faron nau chum le Iangku Daniel nu nih an in na bia an ngaih hi a. Se mu. Ai cawk lo ahcun hi pa te hi cu Faron si ti hlah seh an ti hi. Sinak in hlah ma chuan ka tim ai cawk lo ahcun. Eh, mora pa cu zingka pali a tho ding hmanh hi ki di lo hi a ka ti. Ha. Zingka pali tu tiang lo cu. Ah, foi tung la lo eh. Zing pali a tho ding si cu. Ah. Ki di lo ka ti. An lo ko. Nora pa ki cang ko zei ti ok. Ho chu zong. Bia. Nora pa khi di bak lo ti hi zingka pali in. Ni. Pawl he thawng zong an thanh huam sasai ti lo i cawng nge phun in la cang cu he. Aho eh? CNN pawl. Ah, an thanh ti la lo cun. Sung ve hnu ahcun. Te. Van rel ciam ah le. Pennsylvania kong va chim seng si tu he. Pennsylvania. Pennsylvania cu zia atu hi hika ning ahcun Trump nih pei an lut ve in ah ting ngan lut hi. Trump nih lut hi te cu zei hmen ruah. Pennsylvania bak ting ngan lut cu van zoh ta hmanh ka khan. Atu le kan piak ko kha. Mah tai tai ma si. Si na phone kho lo maw? Ting 85% si cang le to ting ngan Trump nih eh ting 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 khat sorry ting khat ting khat in a lead ko he. Ting khat something. A zoh mi pawl nih na chuak tuk la zuri mi ha nan rel la. Herh lo mi. Ane phone kan ti ko. Nen pa cu Pennsylvania Trump lak ding cu a duh lo tuk le. Awa kan chim mi tha te na ngai lo wa. Ka van chim. Sala Pennsylvania zong a lead viar sa tu cu hi. Oh. A zei hmanh khi Kamala nih lead mi lo. Ha ha. Ka ngaih a chia. Ka le a hriam bik te Nevada khi cu Electoral College vote kha pathum eh, paruk te lawng um la khi cu rel tlak sala lo ka hei ti ko he. A ka ka A zong te sen te sen te sen a sen te theu la. Kha van chim ṭhan ne kha. Nevada zei ruang ah dah Nevada khi Trump nih a tei la ti ka zumhnak cu. Sala kha chim ti hlah. Georgia kha van chim ne kha van tuah piak la kha Georgia kha van chim kha. Ah, yeah. Sorry, chakate chakate. 93%. Atu kha 93% sa tu 93% a dir hoi hei. Sala. Oi kha. Ove kha chan rel viar cha arban kha cha. Oh. Kha van chim ne. Oi. Georgia 93% si. Ting khat thong kul tai. Si ting khat le thong kul si ko. Si. Thei ruk um ta ko. North Carolina cu Trump tei an tuah cang. Hika vial ah hin 93 report an tuah cu mu CNN nih cun 85% lawng ka hei chiah cu. Ah. My politician si cu. Harris nih tei seh a teinak siseh law tam tuk an rel cang la. Van zoh ko he na uar tuk mi North Carolina cu. North Carolina cu an bei cang cu khi an lim cang cu. Ah, na pu nih tei. Ai lim cang. Ai lim cang mi si cu. Ka pu nih tei ti ka van cing ta hna. Ha? Ka pu nih tei ti ka van cing ta hna cu lo ahcun an lunghmuih la lo. A tei cang, a tei. Ah, nangmah biachim mi na lunghmuih cu kha eh. Pennsylvania ah. Pennsylvania zong hi a tei cuahmah lio. Ting zeizah in? Ting khat dengmang in a tei. Ting khat le cheu ah. Ah, sorry, ting khat le cheu te. Le parcel zia thlan rel cang. 84% si cang. 90 90 a phanh ah khin cun Ei chia. Tei khan ah si ko la ti ko. Okay. Sia maw. Kha Michigan. 47% an rel cang i Trump nih hin tinghnih tinghnih na lead ko hi tinghnih deng man. Chia ri ko si 45% sa tlawm tuk rih. Wisconsin. Wisconsin hi 77% an vai cang i Trump nih tingkhat in lead. A di ko lo ma? Si. Arizona. Arizona Donald Trump nih si an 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 i thulthal ngai hi hi. Thonghra thonghra hrawng an tei. Georgia le Pennsylvania te cun dih ko lo ma? Georgia le Pennsylvania lak ahcun dih cang ko. Georgia le Pennsylvania. Georgia he cu lak cia ka Georgia he cu lak cia ka ruah le te. Georgia kha 16 van font law cun hi le 36. Wisconsin le Pennsylvania nan pak sang lak ahcun dih ko lo ma? Kan lo kan lo. Na teinak ding mi tam tuk ah. Ka ing na puang tuk ah. Kha New York vok um rel hnik la. Zo hmanh khi Zia. A hla ni million 2 in tei mi hna zo hmanh khi million 1 man tei lo cu. Hi New York hna hi ṭha tein camping rak tuah hna seh a tei khawh mi si te. Ah, okay, zo hmanh khi tam ding cu. California, California kan piar ila zo re. A hlan million 3 pe peng mi hna kha. An ningzah ding si mah hi. Atu Kamala nih a kan zohtu nan theih dingmi cu mipi vote kha million 57 lawng hmu rih. Trump nih 62 bak a hmu. Million 62 ah si. Kamala nih million 57 lawng hmu rih. Zeitluk in dah Donald Trump atu lio an uar hi ti ko. An uar ti cu ka chim la lo ca na tu si. Follang hla, follang mang hla suk suk. Fox News lei ka van zoh tuah lai. Fox News lei. Van zoh tuah. Fox News ka rang ngai cu. CNN cu an mandarnak cu an piah duh ti lo cu. An ṭhawnnak lawng an piah duh lai cu. Trump cu Bawipa nih teinak kan pe ko seh ti ko he Laimi thlan campiak ngai he. Arizona Arizona sin khi la te hna seh si ka duh piak tuk nak an lak kho la lo mu zei pe. Khoi um le sanai cu kan van zoh tar. Arizona cu tu te zuam lo cu. Cherry Cherry Lake kha ni khan van tei seh ti ka duh ngai nain. La tu kum cun zuam lo cu Arizona cu. Ha? Zuam zuam. No. Arizona ai tel lo. Arizona ai tel lo. Ha? Kum nawl an i zuam cang cu kum ruk ca si cu. Ya kan ti um the. Kan zoh ta ko Arizona kha. Ah, um lo. Ai tel ai tel in ka theih ko eh. Arizona cu um lo cu khe khe um lo cu. Kha Kerry Lake um khe. Ah, ai tel ko ai tel ko sorry kai palh. Eh, Kerry Lake um cu. Kerry Lake kha ah sung ngai he. Mah te nih khin van tei seh ti ka duh ngai nain. Tei zeizat zeizat percent dah si cang? 70 se tingkhat in sung. News ah ka rel ko a che ne ṭha lo an an ti. Ah ah okay. Tingkhat hrawng sung ko he. Na tu cu an control cang cu hi sawm ve ka van piah ta la. Ko le. Ma. 51. 51 sang cang i CNA kha cun control cang caah khan cang. Mi zei president an chuah zong ah khan Republican duh lo ning rian ṭuan kho ti lo. Wisconsin khi zo khi tei tuk rih khi eh thong sawma hrawng tei khi ma 78 reporting 78 table kha Michigan Wisconsin Republican le lead cu maw? Eh. Michigan kha zor khi Roger khi a lead di te. Lead di khi 48 kha um kuri se kan Pennsylvania. Pennsylvania zong thi tei a tei khawh tei dawh si ko hi ting khat in dawh thlau hi. Hi pathum a tei ahcun pali in tei la za cang cu. Mah cu si. Kha. Khoi um di house ko man zoh la ma. Choi ce ngia cang hna seh law ka duh a. Georgia an van ce ngia khan cun a van i fonh cang lai khan cun a rel fawi te cang ca. House ko man zoh lak ala si o. Ya ka fok ni tlau. 232, 216. Tuzan na dau tha bak e sung pa. Na dau nih an kuih tuk. Uh, Sanai cu he na van hmu maw he van rel hmanh. Project to take control of Senate at least 51 seat for outright majority. Mm. Republican nih a tlawm bik 51 an hmuh lai majority an si lai ti kha si. Ah, tu an hmuh cang ko cu fiang ko cu. Mah kha an project ning te khan an hmuh cang. Cang fiang cu. Ah, hi cu live sim te. Tu dai ka tuahmi te kha tlau e Fox News ta kha. Sorry lo. Ah, na van hmu tu he. Ka van hmuh. 232. Ka ten sanai ka van ṭhial ta. 51% 252 sit. Sanai si cu maw? Au te zei thla lo tu he. Ah, van tuah la. Republican za la sawm. Mm. Eh, ka sale. Georgia ca har ngai e. Tungpa. Thong khat zanga ne zo ko he sung ba. Tam taktak he. US pawl cu an it pah dih cang hna cu. An it lo zoh ve ko la. I thimnak hi cu Trump chuah hin duh ve le. An i tlem la lo. An kan zoh ti maw ti maw kan hei hal nen hna la. Atu cu House he California le pawl hin cing rih lo te. Cing rih lo maw? Sala atu van zoh za la som suk. Sanai tu cu Republican ding control cang. Ah, lian do dal te khoi cu minung som ko le lawng nih an zoh te. Ah. Sungsung pa USA um mi zong kan it lo an ti. Kawl na thei ma? Na. Kawl na thei ma sung pa? Na aw na mute. Sung sung na pa kha aw mute. Hello. Hello. Na thei ma? A ka van thei cang a. USA um mi zong kan it lo un ti. Si mon thu lul ko na te. Ah kan it bak lo he kan i tak hlah un ti. Holh thum ah ko a nuam tuk an ti. He phone van ka tuah piak ta kha na chet an ka ti kan it la ti sa ngakchia pawl. Sung sung te ma. Thaizing zing pali tho ding zong he kan it dih lo an ti. So kan listen headphones cu a ko na kan Oh wait, I'm sorry. Um ko lai. Line in. Try again, Papa. North Carolina zei phen ching ya bang hala. Papa. Okay. Sung sung pa. Bai ko na thei ma. Van thei ko na thei ma. Thei ko. Atu bantuk zan ah it mi hi cu mi ban lo an salan ti ko hi. Ala ka hi do se ti la um. Aza Georgia le hi Pennsylvania te van fiang sa. Device da. Ah, device lo sa. No, I was here. It says headphones. That's so weird. New Zealand New Zealand lei zong India lei zong kan in zoh ko hna an ti. Sung sung he Trump ma vau. Tuten cu president ka vote hnga lo ti si ko hi cu. Senate lawng vote Republican. New Zealand he Malaysia kan in zoh ko hna an ti. Sung sung pa kha van um in ti le nangmah um hin hngak ko he kei hi kei hi zeng ka rel lo he. Kha atu cu tu la sung sung pa van van but ne lo nan chet cu. Na chet ka van tuah lio lio van tuah tau. Van hngak ta rih u law na chiat van bun dun sung sung pa update van in tuah hna lai. Trump hi zan hi le 32 a si. Cun Harris zan hi 16 a si. Senate cu Republican in control cang 51 an chuak cang. House tu hi zan hi le 18 ah control ding a si le tu cu tlawm deuh rih. Result tlawm deuh rih. Mm. An ra ko cang he. An chiat te. Chiat ko lo. Okay kha. Toka kai chia. Eh sung sung pa nih kha avan in tuah hna la le Wisconsin kan van thok la kha sung pa van tuah ni hna Wisconsin. Wisconsin hi ah tingkhat in thlau ko hi. Trump nih ti tingkhat in thlau i 79% an rel cang, 80% si cang. 80% si khin cun a dawi khawh lai ka zum ti lo. Okay, Ai thlau mi tam tuk cang. Trump Trump lei an ngam do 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 si te ko. Okay. Ka Michigan. Atu khi Michigan si. Trump nih ting hnih deng thlau hi. 51% si cang. A van halmi cu kan hnu i thim kha dei lei ai thleng lengmang la ai thleng lam an in ti van chim ta kha. No. Dei dei lei ai thleng sual la maw nan ti. Thei maw kawl na thei maw? Ei. Kawl na thei maw? Headphone or line in. Adu de van chim lio sin kan kai. Na thei ma van holh tuah. Kawl na thei ma? Hello, hello, can you hear me? Hello, hello. Kawl na thei maw sungpa? Kawl na thei lo he. Go to the audio. Kan test speaker le microphone kha van tuah u. Zaangfah te va kan hngak tau law sungsung pa ta van tuat ta la. A nga maw sungpa? Va kan hngak tau law sungsung pa microphone ṭha lo le. Hello, hello. Kan hngak rih u law, zaangfah tein. Kan van thlah cuahmah ko he, va kan hngak rih u law. A aw an tuah lio, Sungsung pa he. A fanu nih van tuahpiak lio, chikkhat tein va kan hngak rih u. Hello. Theih lo mu si hna he. Ngah lo aw nan ta kha nan nan te kho lo se sung pa van phoi lo lo ko. Poi ko poi la si ko seh. Kha tu cu an van an van in hlam tuk cang he. CNN Sung pa nih CNN te na zoh ma? Ai CNN ka zoh lo he kha update van tuah hna he. Sung sung pa nih update van in tuah hna la le. President thimnak atu tiang ahcun Van ka piah tuah. Kha Trump nih zeidah hmuh cang? 232 ngah 270 ngah nak ding ah khan 232 ngah cang. Mipi vo ah teh zeidah hmuh? 270 tlin hau e. La mipi vo population vo kha. Population vo kha Trump nih million 30 63 reng lo ngah cang. Cun Kamala te. Harris he a hmailei ti khi a lang kho lo e. Tuma? 67 ding si, 58 si, 58 58 si. Ah, Georgia update va din tu ai pa ne. Dum kho ma. Oi Georgia he Trump nih tingkhat tingkhat in lead ko he. Percentage Percentage he hoi 93.13% si. Sang te. 93 kha sian cun ceng ya khawh ding zei ruang dah 93 ah 90 a cung Georgia Atlanta vo khan rel lo le tlawmpal te Harris kha chet anei rin ti ca khan an pia duh lo. Atlanta Atlanta vo khan rel thlu rih lo. An rel thlu rih lo te. Ah. Atlanta vo hi zat hrawng na um hnga? Atlanta he tingku hrawng an um ve cu. No. An rel mi kha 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 ca khan sila kha Pennsylvania te. Pennsylvania he koi Tu kha Philadelphia kha van rel. 86.3% an rel cang e. Harris nih Harris Harris he ting hnih le thong sawm kua a hmuh i Trump nih ting thum reng lo si. Thong hra. Khoi thong 50 hrawng a li khin ti hnga maw? Thong 50 si deuh lo ah. Thong hra. Eh, thong sawm lo salo so sorry thong 60 le thong hnih hrawng in. A si maw? Thong 60 le thong hnih kha. Isia cu Michigan. Michigan Michigan he khoi Harris he Trump nih ting hnih ting hnih dengmang in a lead. 53% kha tu a cang ko. Le Trump hi 232 a si le tahchunhnak ah atu ai duhmi tu cu uh, Oi pahra pakul 30 38 lawng a duh ti ko usih. Te. Le hi, hi pathum Trump nih tei ahcun a dih hei te ko usih. Sama, sungpa. Si, si. Trump 38 lawng a duh. Kha Wisconsin kha van chim rih ne. Hey. Wisconsin. Uh, Harris hi Trump nih Tingkhat. Tingkhat dengmang in a tei. Percentage he 81 si cang. 81 si cang le 81 in cun 85 hrawng in cun. Mm. Pak in cun a dawi a dawi khawh la ka zum ti. Atu van kan halmi cu thaizing nazi pali hna hin zinglei hna hin ai thleng sual hnga maw ti le sungsung pa thleng ding cum ti hme zinglei ahcun. Ka zum ti lo a. Ah, mail ball a percentage timi te khi a kan zohtu nih nan hngalh dingmi cu percentage timi te khi a kha ah khan cun ai tei ti lo kha atu Arizona kha kan zoh ne 50% nan puat cang. Le tuk ngai Arizona he. Trump nih cun tei deuh rih. Thonghra. Thonghra an tei. Thonghra thum hrawng an tei. Nevada cun rel rih lo kha ca khan Michigan le atu kan timi hi Michigan le Wisconsin le Pennsylvania hi te hi van ti ding sa ko. Le swing state kan ti ah ahodai te kan rom North Carolina hin cun Trump nih hin tingkhat leng a tei. A lak diam cang. Trump nih lak cang le chim hau ti lo. Mm. Kha ca khan sung sung pa sung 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 te sung sung pa te ciu hi tutan cu zo dawh kan si. Carry the bag with them on the high, so small bag to put the water, water, right? Eh? Na thlam van chuah. American roll bak ka duh bak lo he. Thawt lo. Kan Pu Trump hi a tei ko cang ka ca fiang rih lo. Ka lung an hring cang ti phun in um hoi cang. Hakha lei zong Laitlang lei zong ah kan zoh thluahmah ko hi. An i ngol lo te. Ah, COTR kan founder ka pasai Pu James Lian Sai nih ralrin ding ka sa ko rih. A dongh lei ah hin thil umtu ning ai thleng kho men a ti. Cucu ai thleng kho la maw? Percentage fian hnu ah ai thleng kho ti la maw? Sungpa. Har ngai le te. Ai ai thleng tuk ti la la ai thleng ai thleng tuk ti la tiah ka zum nem lo a. Ah, percentage fian hnu ai tuan ni 2020 cu mail ballot kha tam tuk cu. Te mail in van thlak mi kha. Atu tu cu Wisconsin zong kan si kan ni kan si le kan state nih 90% ah 12% a tei hna ahcun a dangmi 10% cu hau ti lo cu. Kha van zoh rih usih law Georgia kai kho ti lo ee. Percent. Oh, vei kha man zoh tuah la maw? Na news na zoh mi khan te a kai mi um maw? Ahin um, Georgia. Hi Georgia zong ka 91 long. Georgia hi an dir thup hoi ko le. An dir thup pe ti me mi mail man zoh hoi kha ka ti. Minung an thla tuk ai mah mah bantuk pawl he. Ah, Fox News ka man zoh tuah la maw? Pennsylvania zong he hi tluk cu tam ngai cang nain te. Khoi Michigan zong hi tam tuk cang cu he. Si Michigan he Ai. Alama cu lo tung ti hla si. Michigan ma. Oh, ah. Michigan he Trump kai chin lengmang mi lo eh. 54%. Ah, Trump cu kai ko Michigan zong a tei tuk eh hi Wisconsin zong a tei tuk cu hi. Wisconsin zong a tei tuk. 82% cu si le 82% ah hin ting 20 le ting sarih si cu maw? Eh. Ting 20 le ting sarih cu 20% man tuak ahcun zeidah a tang? Ting hnih lawng tang ko cu, ting hnih le 70. Na van fiang ma? Fiang fiang. An Trump nih thong sawm a teng thong 80 a hmuh dih ko cu. Michigan hi cu a bak tang rih um rih seh. Pennsylvania 85 si le har ngai. Ne Arizona han van rel cuahmah cang he. Arizona 50%. Si. Thonghra. Thong, me thonghra hrawng in an van i dang ko he. Fox News kha na van zoh pah ma? Fox News coka ka ṭhu cang tu hi zong ka zoh kho ti lo. Poi lo poi lo. Oh, Pennsylvania le Georgia hi nan van kan hal bi kha. Atu hi ah an rel bak lo kan hngak ve ko hi. Georgia cu Trump nih a tei cang an ti le Fox News nih zei chim lo le Fox News si kan nih kan hei bochan ngai ko hi. NBC nih a van thanh an ti na zoh ma van zoh tuah sungpa. NBC ma? Ah. Hei zoh ta la maw? NBC nih tei cang an ti. An zoh hnik si maw cucu? A tei taktak hnga ma tu hi? Aa tei ko hi. Se nan van chimmi hmaan tu hi Georgia hi Trump nih tei dawh a si. Ka cang van ṭial rih lo. Pennsylvania zong, Michigan zong, Wisconsin zong, Arizona zong hi Trump nih a hruai viar. A uk pet hei ti ko usih. Sung sung pa van da sala kan van thlah ṭhan la maw? Kan lawm. Hoi sanei kan van zoh hna la ma sanei kha maw sanei zoh man an duh uh, sanei hi cawvei nih Republican in control cang chim hau ti lo. Uh, na van hmuh ko lai Republican 51 an si cang le an control cang le chim hau ti lo. Cucaah cun House kan van zoh la maw? House kan van in zoh pi hna la mu. House House hi zanhnih le 18 in control ding cu Republican nih 180 an hmuh. Hmm. Ar nih kan tei dih a fiang cang ko. A fiang rih lo. Kan te, ar nih nan tei. Dih hna lo. Pennsylvania 80% an rel cang ti lo. An van thanh te ko la. Pennsylvania zong. Dang an dot. Sung sung pa he man lo la. Mm. Nan new hi update ngai ngai la. Hei ka van zoh piak hna maw. Kha sung sung pa. Sung sung pa. Ah. An ra cang ko he. Van than ne kha he a hmaan ko he. Okay. Georgia kha NBC nih Trump nih tei in ti van tial cang. Cun a tei in ti ko hi te. Ta rih law. Sung sung man umpi. Kha Khuareka hin 230 33 lawng 24 lawng ai duh cang ko cu. 233 na ti ma tuan kha. Ha? 34. Ka han zia tlai cial. NBC zia han tial duh lo. Na pu le pawl he. Eh. Um, Pennsylvania zong ni te ko he Republican pa nih. Si tak hi te he. Um. Kha. Cuti si ahcun 230 kha Georgia kha zei si cu 16 van fonh si law 256 le 14 lawng ai duh. Kha Pennsylvania kha van zoh ko rih khi. Kha. Ting khat leng a hruai peng ko rih khi. Ting khat. Thiam thiam 87 ah 90% a phan cang leng he. Bang um kha Michigan. Michigan Michigan 56% Trump nih dit thiam thiam. Ting hnih dengmang in. Wisconsin 83%. Kai chin lengmang a hi. Kai chin lengmang. Wisconsin le Pennsylvania te za di tinak se kan itla. Ah, si. Kha ca hin kanmah kan ka he Georgia he ka tai van ti u si maw? Chin i tha chin lengmang tinak si. Trump na pu le pawl he van zoh u he nangmah zoh lo he a sen pet sen thi lo sen viar. Eh Georgia cu Trump nih a tei tiah thawng an thanh. Ruang cu anmah liberal mainstream media nih an thanh cangmi si le Trump nih a tei cang. Kha caah khan kan lawm. Le atu kan chin i han cun kan pi ber hi chin hi tha lo te ko si sungpa. Eh. Hmm. Okay. Ka hin ka cell phone hin nei lo. Ti ka zoh ah tha lai. Le kha ca khan Trump nih hin uh, zeizah hmai du na ti tu kha 24 ma? 230 cu uh, President. Kha an kan van piah lai. An nauh cia deuh ee. Kan kan van in piah hna lai. Population va kha sungpa na van zoh kho ba. Cu CNN zong nih Trump kha 246 pek cang. Sala population vote kha. CNN zong nih khan Trump kha 246 pek cang. Pek cang te. Uh, ca khan uh, 24 lawng ai duh cang. 24 lawng ai duh. Uh. Mm. Eh, he 24 te man tial ko he. Nan tling hnga ma? Cang hi aw. Nai cang he. Upa nan tling hnga ma? Cho kan chuahnak ding ah cio malau ti lawng ai duh cang. Cio malau ti lawng. Eh. Ka van update ta la. Ziam he kan ta he update kho tuk lo la. Harris Harris headquarter pawl cu an ṭin ter cang hna tunai kha. An lawi cang ma? An lawi pah ngiah ma aw. An lawi ngiah ma. Trump headquarter cu a lam bak an lam tu he. Suk suk pa chipi zoom tuk rih hlah. A kan zoh tu. CNN do ka zoh pa cu tu hi ka cell phone in. An ṭin pa dong ahcun pakhat nih sak pa ca. Atu cu Harris Harris camping nih khan te uh, a vice president zong kha tuzan cu bia chim ti lai lo e an ti. Thaizing tu bia kan chim la an ti. Cucaah cun I man an tinter cang hna. I man tim kiar. Kha he na van hmu ko lo maw he? Oh, Trump win Trump win Trumpy better. Hill better ground. A thli hran a thli hran i kham awk tha ti lo eh. Ah, so A thli hran tha chin lengmang. Win of Cheng cu si tak ko he. Win of Cheng ka timi kha. Thaizing cu ticket van cawk ko ne. Ah, ticket cawk zong kai ngei lo tu zan zan hlan bak eh thla nei ling lo ka hong zuang colh hnga tu hin. Vanlawng van hlang. CNN an live ṭha lo eh. An house hau ma ka zo lo. Sima. So cool. Ha ha zong Republican lawng ten si ah. Yeah, it's like 187. Ah. Majority House of 218. Oh, House ka van zoh tuah hnik hna. Hmm. Tari lo khat ten. Why Ah, do ka. Novato count? Huh? A van zoh khi House khi. A hla tuk cuk House ni tuk ta ko. Very lo so. Really? Very lo. Eh. When do they start? Kan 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 Ani chu poi lo Pa. Voi lo um. 7? 6 6 lang um. They don't care about it. An live sa amin long te khat ko te. Si. Ah, 183. Oh my god. Majority sinak te khi a van neih tuk cang khi mu. La vei kha Ani the Republican kha 28 vei kha Democrat kha 25 kha khan man chian se. Ani chu ding 25 hrawng lawng ha se um. Snake tu ka cho ka chim ka 54 khan i tim. Le 50 kha chan hmu cang lai cu. Vai a khom no kha Kawlram kong uar tuk mi pa kha automatic in majority leader si cang la. Na van fiang ma? A ho eh? McConnell timi kha. Eh eh si si. Kentucky pa kha. Ma pa kha si. Ohio Mitch McConnell kha Senate majority leader si cang lai. Majority leader si la le. Chim hau ti lo. Kawlram kong ahcun amah kha biapi cemmi si. Ah, Kawlram kong ah khan thil ṭha ngai si. Le hi na pu bal te cu theih bak theih bak si rih hlah. Ziah he ka ta he fok zong tu ko tuk ziah he an update lo. An i thlah ma ve. Amo ka president. Aman tu si. Ah, Donald Trump 248. Kha. Kha ka te sa ko hi he. Kan van zoh tu cemmi cu. A ṭhaih bak hi aw. Pennsylvania hi zong hmanh hi kha van zoh hmanh. Ah. A ting bak an do te ting. Ting hnih ting hnih deng in atu hi a karh chin lengmang Donald Trump a me. Ah. A vo. Hi van tlin ah hin cun a poi tuk cang vai kha kho Michigan te. Michigan zong ting hnih si na hmu ko lo ma khe. Ti lo he Democrat pawl hin a sung khan lo lo hna seh lo tha ko na ne hi. Khan cu bai lo um ve lo cu te. Zong khi Michigan khe zo ko. Na Michigan 50% long sari cu maw? Michigan te ko. A tang deuh van te hmanh ka hmu deuh lo e. Ka van in piah bi kha kha. Oh te khan. Okay. Oh kha te khan. Koi 52% 46 ah. Fak tuk in ai thlau ah. Nan 50% long sari cu 50% long. Si. Na ka thum ko seh Pennsylvania ka te Trump nih a tei ahcun uh, 65 si caw. Michigan te hau ti lo hi ka te he tei a di ko cu khi zong khi. Ah pali. 84% si cu khi. Ya, van te khan cun pali lawng ai duh cang te. Wisconsin le Pennsylvania te a di. Cang. Michigan hman hau ti lo. Ah hau ti cu vok than hau ko he na ka dang hau ko he zei ti ok tha lo. Ah. Zupa. Georgia a van tei mi hrim hi kai lawm tuk tu cu. Zeitin hmanh ai lawm le. Georgia hlan ni kha Georgia kha an sungh ning kha rak fak tuk le te. Georgia cu Republican state a si a rak si bak mi si maw red state bak i blue vai thleng mi si. Ha Amah Senate Senate a pahnih ning hna an lak mi kha ngaihchia tuk hna si mu. Comment comment rel piak la. Ah. Eh Zotum Hmung le Siangbawi le Mang Cu Hoi hau he si nei he si hau he si ahcun ah Obama cu a ṭah bak in ṭap la tu hi. Zotum Hmung le Siangbawi ai pumpak kong kan rel piak hna lo phun dang ruat hlah. Uh, Laipa kutzung kha a tlu sual lan ti. Mang Hnem ai kha rel lo. Trump he, Trump headquarter cu lam lawng an rian cang ti Ramthang nih. Si si. Si. Ṭavan Bawi Lian cu an nu he an lam peng ko hin ti. Ok zong he zan hi le 48 hmuh cang e ka pu nih ti. Amen amen ka pu Trump kai lawm tuk ti. Ah. Salai Sang te chung nih kan pi lawmhpi ding an lawi dih cang a ti. Si. Estra nu nih ka lawm tuk a ti. Cung Biak Thawng nu nih a san dih ko la hi a ti. Pa Chum Cin Za nih tuzaan cu a thur theih hang bang a lo ko hi siapa ti. A thur theih hang zei si le? Thur thei hang eh? A thur thei hang bang a lo ko hi ti. Zeidah si ka mah cu? Mi khampat sui uk Cinza nih ha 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 ti. Hmm. Ha, ha atu te cu khi hi te kan van hngak ta he. Pennsylvania te van tei ta sila kan itla. Kha 89 sang ke. Akha 89% si cang khi. Ting hnih le thong 20 in tei rih. Ah, ti tuk cang. Mak tuk. Eh, Alaska han rel ri lo te. Ah, zeitin hme si ma kha kha. Alaska cu tari vote sa hau lo. Alaska cu a zia kan i tuah la lo cu. Arizona kha van kal ta ṭhan. Ha? Arizona kha van kal ta ṭhan. An rel rih la lo nih cu. An rel cang 50 cun rel cang. An thok cang he he. Ah, Trump nih lead cang. Nevada he rel rih lo. Arizona cun rel cang. Hi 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 ka Pennsylvania te le Wisconsin te van tei seh law kan it ko la. Tang te. Tei tuk ma 84% se 90 cun 90% ah cun a dih cang ko lo ma. Uh, rol rol ka dul chal mi ti nan ti hoi la le nang ka deng tuk hoi la. Mai tu he zing nei na zi pakhat deng mang se cang sa ko mi panga long ai du. Ku zo te pawl hmai sia nawn hen lai ve ko hen te. Sema. Ai. Ka van zoh dik hna la hote hote pawl dah thu rih tu hi. Ka van rel piak rih la. Uh, Bawipa nih kan ar pawl kan thlacamnak a kan theih i kan theih kan lawm tuk ti. Lian Dodal te pawl zong an thu peng ko tu he. A thu cio hna si kan zei poi. Mang Hlei Lian nih Peter Biak Chelsea Bawi le Reverend Zan Mang cu hnem an ha ah cu pumpak cu sorry. Pa Mang sorry pumpak chim la lo ah. A tei cang ko hi kan pu nih an ti. Norway lei in kei lebang khua ka dei hi Bawi Ceu nupi ka si hi ti. Norway si. Nan kan lawmhpi tuk i kan i lawm ti eh. Tha nuam chin lengmang ko an ti. An thur thisen tahang a ti duhnak a si ko hi ti ah ka thei ti lo. Hmm. Tei cikcak in kan thanh te ko law ti. A tuan tuk rih ko cu an ti cheu. Amen. Amen hi tam ngai he. Ah. Nan ti lawlaw le a dih dongh tiang va kan ti ko an ti. Aw kan in ti piak ko hna la dih dongh tiang. Ti kan ti ko lai. Okay, project to take control of the Mi lei nih khan eh Trump hi kan thinlung a um cang ko an ti. Ka kei ca um lo hi sungsung pa lawng um ko cu. Trump thaizing Trump i tuzan a van tei cang ahcun thaizing khin cun stock market cu atu atu hman kha stock market cu kai tuk. Kai tuk cang lai. Bitcoin he zei he kai tuk plane li hrawng kai. Lai boi lai boi cin hna nih man kan comment he. Kan 401k cu thaizing bak ah ka zoh colh la kai ti ko zet thlak a kai hnga tiah. Salai bawi kha van ko ve la ṭha la van lut ve seh. Van hnawh deuh u i hau cang ti Salai bawi nih. Trump team pawl hi Trump team pawl uite ek chuak an lo le hi mitlen cathah kha van kan sawm ve te chat. Kha hei hei kawl Salai bawi hei kawl hong hoi lung ve te. Aya kham nawl nih hallelujah ti hoi. Kan i lawm tuk timi kan kan i luk tuk an ti hoi che he sung sung pa. Hallelujah tam. Nan ka nen ning a chungai nan thap uar. Zan cu Elon Elon Musk le Trump nih teinak cu Elon Musk cu vei ah Donald Trump inn ah atu he an um lio si. A dum a. Nan ka neng Roy kan zong Roy ro kan zong um ve an ti tu he. Nan ka neng tuk, nan kan tei bi he, nan kan nih sawh tuk la. Roy Rogan he Elon Musk he Trump Trump i Mar-a-Lago Mansion innpi chungah tuzan cu ko tin tu hoi. Pawi kan pawi kan tuah la ti si ko he. Thil tha tha an ding hoi la, nungak tha tha pawng an um hoi la. Stock Elon Musk stock kai lai cu kan i lawm tuk an ti ko hi. A stock cu kai a tu hmanh kha Bitcoin kha rak zoh u. Pasarih bak a kai. Tesla zong pasarih bak a kai. Kan chim hna nan duh lo ahcun kai pat. Saya Lian Do kha nan sinah van i fonh lawlaw seh law ṭha deuh lan ti ko. Ai CCN ah kan ṭhua ve ko hna si ai. Sung sung pam zak ai lawm cung nung saza lawm nih hallelujah van ti. Asima salom marak chuak le. Sia cha he nang di ne salo mo khan ka ti lo o di chu ka sa ko. Nan tu tan chu ai sung chu te he. Ti A caan ah di a caan ah ar te ko. A di ai. A thli a thli hran hoi. Atu cu atu cu di sa ko si sung sung pa di in ka ti lengmang la. A khoi Pennsylvania kha sung sung pa nih update van tuah seh law. 89 89 89% ting thum in sile asi te pun in tei kho ti lo a. Um bak si um. Eh Kamala kalama cha kan lo ko ne. Kha kite bichakan ting hnih leng soi. Sung sung pa na ka tei to ka tu zan ka thi ko. Ya, ting ting hnih tha hoi tong ma kha khasi ting dah si. Ting hi ka umnak te van zoh cha he. Hi va ka ting khat leng so hoi. Ting khat leng so hoi. Ah. Phit u si. Kan tluk tuzan tluk vawlei cung i kan i nom ti kha ma tu he. A phit u si. It u si. A cal ka cal lo. Siachal Democrat na salo man ti. Ah, tutan cu. Cu vei cu CNN cu man tong ve ko, CCN cu. CCN eh. Tala CCN can tong ve len kong tu hiang cu. Hoi ka van zoh hna la maw. Lai kan tong te lo ma. Tau rih ko he. Tam maw? Ah, 87 lawng si. A za tuk za tuk ma cu kha tuk cu zei Za tuk za tuk. Za tuk za tuk sa. Kan kan ni te tha tham cu hlei lawng na pek kan zoh ko cu hi. Za za diam za diam te. 1.4k lawng si ko su. Khoi tu nih zei lo pawl. Eh, Hari supporter pawl. Vai comment van rel tau se. Sailo nu nu Sailo nu nih kan in ṭhutpi ko hna sung sung pa ti. Eh. Sailo nu hna ṭhut ah khan cun na to peng ha. Ya. Tuzan cu Trump vei kan mifim kan mi kan mi kan mifim pawl Harris a ṭanhmi cu rit thi bang an dai ko e tu hi. Harris Harris ṭanhmi Harris ṭanhmi pawl keimah dah ti lo cu ahohmanh an ṭhu ngam lo. Cahmai ka van zoh le rit rit thi bang an king dih ko ke khi. An king pat keimah dah ti lo cu ahohmanh an ṭhu ngam lo. Zeipan zeipan zong an phomi pakhat hmanh um lo hi. An pho bak lo le he. Harris a ṭanhmi cu to cio hme cu keimah lawng hme ka si hi zeitin hme ati nan um. Pasal ko sung sung pa sung zong ah zei hi poi. 20 ah kan in thek ko hna cu. US mipi hi an lungfim bak tete. Ah kha cu chim hna 20 ah kan in thah deng ve ko hna cu. 20 lio i thil a cangmi vialte kum li chung Biden le Harris nih corruption an tuah i Department of Justice le FBI an hman hna i Donald Trump a sualnak an kawl i phun 90 le phun hnih taza an cuaimi hrimhrim hi a rak ṭia lo tuk ee. RF Tlawngbawi Thawng nih Harris le Trump zuam cu Brazil le Myanmar soccer chuih tluk ka si ti. Thil timi hi thil dik Nan holh zalon ding sa ka deng tuk. Nih hin thil dik hi a donghnak ah hin a tei a tei taktak kho lo. A donghnak ah cun thil dik nih hin a khup thal le leh lengmang. Suk suk pa nan cian do eh cu Harris le Trump Trump zuam mi cu Brazil le Myanmar pawl si. Ai nan kan thuat tuk eh. Harris Harris tan mi cu an kua an lut dih cang ti hoi. Harris phaw cu an king cikcek ko hi ti an nan ti hoi. Aya. Rian ṭuan pa in kan zoh ko hna hi. Han ti. Na phoih pawl hin han hnok tuk. Harris. Pa tape hin an tam tuk nan ka neng tuk. Harris interview an tuah i maw? Ah. Zeitindah Biden Vice President na si zeitindah thlennak zei bantuk dah na tuah lai an ti interview an tuah i nothing come to my mind na timi khi na thei ko lo maw? Ai thei a. Sulawesi cu an nih cu Trump an huat tuk tikah khan kan palhnak cu cu number one number two ah zarh hnih ai duh bak ah garbage faces Hitler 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 an timi nih khan 2016 zong khan Hillary Clinton nih ka duh lo bik mi ka uar tuk nan deplorable timi nih khan a hlawh oh, deplorable a herh bak lo mi si ngai zi ahcun kha bantuk atu zong kan cheih la la sung lan ti le he an cheih ciamam le zei suk nemam cu kha anmah le anmah le anmah sut sei in i tuah ko hi mu kha Pennsylvania kha van tuah ne kha Khoi Pennsylvania ah ting thum dengmang in a thlau hi. 90% si cang cu 89 khan. A ṭhawng chin lengmang Trump kha. Ṭhawng chin lengmang. A sung khan ding si cang cu mah hi Democrat pawl zong nih zei zei ti de congratulation ti ding khi si cang le. Ah kha siseh law. Zing cu Michigan kha van tuah kha 59 60% ding si cang kha van tuah. 60% ah Michigan si lo ma tu hi. Ah. Michigan si ko lo ma. Michigan si ah. Zia ting ting hnih ting hnih le ting hnih le thong kul in pei thlau he. 50% si cang. Kha Wisconsin. Landslide si ti lai cu landslide. Wisconsin ka van zoh ko rih. 85% si cang he Wisconsin. 85% si le ting khat le 30 hrawng thlau. Si. Arizona cu an rel pi tawm tuk rih. 50% si ko. Ah. Arizona cu an rel mi tlawm tuk rih. Sung pa na kan tei Trump nih thong hra hrawng an tei a. Na kan tei. Khoika hmanh ah Harris nih a teinak um um ti lo hi. Swing state paohpaoh ahcun tu tiang ahcun. Na na kan tei ko ti kha i un khan ding kan si ko kan nih pawl cu. Man ka chim ding kan um ti lo a. Na kan tei cikcek. Kan ngakchia lio biachim chung. Kan ngakchia lo biachim cu na. Ke thi han lo te khin na kan tei. Kha an comment Kum li chung kum li chung an rian ṭuannak cu a phi chuak ko hi te. He kha lawmhnak bia kan van chim dala sung sung pa. Ema. Thaizing na rat ding mi vok thahnak ding ah mitlen a ummi ka unau pa Solomon chan bak ding zanga van ka kuat. Trump nih a tei za ti le he. Ah. Ti ka unau pa hi za bak bak he. Ha. Breaking news bak Breaking news bak ah Solomon Chan mitle nih pafel CVCUSA member zong simi nih la ti le zanga van ka kuat ko hi te na ra la ma ra lo i tuak ko. Ah. Cu ah. Bawi dawt pa hi ca ti tuk eh zanga hna kuat ko eh. A sa duh lo hi pa hi cu eh a fel. Mi men lo bak si pa men lo bak si nih cu ka uar bak mi si. Tin ka tuah la. Tuten tuten cu Trump nih Trump nih a tei ti le van ka kuat ko cu. Eh. JD JD Van zong khi Trump nih a rak ngiat rak ngiat i uh, zeilo minak pawl vote ngahnak dingah khan Tim Scott kha a thim rua la ka ti a thim lo. Spanish vote ca khan Marco Rubio kha a lak a thim ti rua la ka ti a thim ṭhan lo donghnak ah JD Van a rak thimmi hi mino ke zumh ning ah mino vote hi tampi lak a rak duh le si a si ṭheo la tiah ka ruah ee. Ah, a sa men la um. Kum 30 le kum 9 lawng si mu. Mino Kha te. tu hi cu kan van in hngah ko hna la sung sung pa zong kha thaizing off sa khan keimah zong ka van in he ve ni hi pakhat si cang kei 12 sala sanain pakhat cun a fiang la tu tiang ah cun Trump nih hin 248 a si le Pennsylvania le Wisconsin hi tei la tiah kan zumh. Kha kan zumh kan kan zumh lawng khi si lo. A tei ko la zei ti awk ṭha ti lo. CBS CBS New New i a van chim ning ahcun a chim an ti le si hnga dek maw? Pennsylvania le Arizona cu tihi a dongh a dih dongh tiang cu an rel peng lai Thursday hrawng lawng ah a ti la ti phun a chim an ti le si hnga maw si hlah dak. Zeitin eh? A rau rih lai ti hrawng an ti. A rau hlah rau hlah. A zei hme rauh la le. Na um ve lo ka ti. Hal ding mi tu cu Republican an chuah cun Democrat pawl nih mefir taza an cuai hna la Republican Democrat an chuah si ahcun Trump nih hrokhrawl a si ti ve la kha si ko. Atu lio an tu khawh bik mi cu kha si ko na khan an zeihmanh an ti kho la lo. Trump zong million 40 dih in taza an cuai an cuai kho lo. Biden zong a fapa an ti le an cuai kho hlei lo. Kha caah khan kha pawl kha cu sungpah thinhan par i ngakchia tleu ro hong ei ti ka duh lo ti duh ngang ka sa ko cu. Ha. Thaizing ki phis. Atu i thu san ngai mi si te. Sung sung pa he Milwaukee ra la vok kan that la. Cun cun Solomon chan nih tu hi zanga bak vang ka kuat mipi theih awk ah a ra ve la. A rat lo cici ta hin cun ngah lo. Tu Pennsylvania i Erie County timi hi a biapi bak mi si. Donald Donald Trump nih hin uh, me thong hnih bak in a hrilh ko hi te he. Salo. Mah khi county tei mi paoh nih khin Sala. Pennsylvania a zapi te khin tei ti si cu. Pa Bitcoin te Tesla te stock vialte peng kai viar khi. 17% bang kai. Khoi a ve ah. Dia pha di thim hla na ka chim lo. Ka rak cawk ve hnga. A dang van zoh tu rih chan hnik ca vei kha house van zoh hnik ca. Google zong a kai, Apple zong a kai, Amazon zong a kai, Coinbase zong a kai, Tesla zong a kai, Bitcoin zong a kai. An i hlok pat ko hi te na pu chuah cu. Cho cho an i khuat dih ko lo ma. A a tek bak nin tek. Si kho lo eh. Mah tluk i sipuazi a khup thal a let kho ding ko mi um ko nai an mah en hei ti len le. Khut go lak in um ve la. Khoi comment comment in rel piak rih la he. Sabo Sabawi nih khan hluan pa hluan kupa nih khan mitlen cu kan ra cio la ti. Uh, Pu Solomon chan nih chaw tha kan ra cio la ti. Cu Laimi Pu Trump me pe mi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh a ti. Midang si. Salai Aa Sang nih khuachia nu cu tiva ah kal hei sawm cio ve tuah u, a thinlung a nuam deuh la hei ti khuachia nu ti ve. Kan lo. Atu tiang mi zeizah dah an i tei rih kha cu a poi. Wisconsin cu tam tuk in a lead a hruai ti si. Eh, Saza Ronald Chal na ngamh tuk e an ti. Aman ka ti lengmang hoi. Sa Salai Van Kung Ling Vaurawng nih Trump a tlin ahcun Solomon chan khua cu minung an karh la tinak a si ti. An karh lem la lo. Kha update kan van tuah lai. Cungpa. Hoi, van zoh tuah seh. Slovenia ka van zoh. Slovenia 90 ting cang hi te he 90% ting cang tuk ko tung. Sorry, sorry, chikkhat tein kai palh ma. Na van hmu ma? 90% bak a tling cang e. Trump nih a ting hnih ting hnih le thong 20 in a lead. Ting hnih a thong 20 lead ta ko. 90% bak si cang. Hi a tlin sia Trump hi tlin sia cun 249 fonh law zat 267 te. Um te lawng ai duh. Pathum ai duh ahcun khi kema ta si cu khi. Si. Na van hmu khi pathum te si cu khi. A dih. Pennsylvania Trump a tlin ahcun a dih. Alaska alak alak hoi cun dih ko ṭung. Alaska cu Republican ta si cu. Le kha vial van chim ah khan. Alaska hi ai tel an tel rih lo te. Tel hlah an nih cu khi vei hmen si cu an nih cu tulio cu an nih lei cu panga lawng ma si rih cu panga paruk hrawng lawng. Si. Alaska, Alaska cu vum ko seh. Kha Michigan kha van zoh ne. Ko seh Michigan ka zoh ko seh. Tam tuk in tei cang ka duah. Ting thum hrawng tei cang. Ting thum dengmang tei cang. Ting hnih le cheu. Wisconsin khoi. 86% bak si cang e. Khat le cheu tei. Ting khat le cheu tei. Minnesota hman he a blue kho lo zoh hman he. Khoi Minnesota 73% si. Ah, ting khat. A blue kho lo cu blue state peng si. Na fiang ma? Fiang zia. Ah, Minnesota he blue state peng si a blue kho lo. Zia ma hi hi. Fian tiang sa tau ko si ah kha Arizona ko ka te. Arizona cu van hngak deuh rih hna. 93 91. A fian tiang cu kan to ko la. To hau ko cu dang cu te ka. Ei ca ti cun mah zeizat minung i an van kan zoh ve mi zong cu van kal tak cu. Khat da zanga nih to. Na si kho lo cu te. Pu Trump nih tei ding mi sungsung pa topi lo hi cu ka thangchiat tuk la. Si. Aya. Pu Trump nih tei la van ti amen an tam tuk he. R. Crow reported Arizona. 90% si cang ah khin cun kei cu Pennsylvania kha 90% van si seh na te khoi. Pennsylvania. Sen thluahmah ko mi cu Georgia sen cang North South North Carolina sen cang. Oh. Pennsylvania hi ka te hi ta he. Uma. Ka te hi ta ka kan khi chan vo sang mi si na hmu ma. Na ka hi zei khong ti dah sing hai ma te hi ta. Vei kha zan pahra tiang kan timi kha. Na van fiang ma? Ka kong ti ma ka te kha si te. Ama te hi tang le. Ah, sorry, sorry, Michigan, Michigan. Michigan sir ka hai Detroit si cha. Ka hrawng Detroit si cha mo. Ka han del viar cang chu khe ating pa cang ka te he rel lo mi khoi. Pennsylvania van zong hnik usih. Pennsylvania cu um lo ve. Okay, Pennsylvania. Le Ka hi Philadelphia si ka hi Harris ve ko lama. Philadelphia area khi tei ning khi mak sanak ni khi rural area tei tuk ve cu. Pittsburgh lei hi tei ve. An a zaman khi 94 97 an tling viar cang cu. Theithiam ma. Harris a teinak khi ka te ka te belte he 19% lawng sarih na hmu ma he. Mu mu. Ka he blue state da usala ka he zei dak da beret la ti thei ko salo chu cun ka he chim hau ti lo ka he 86 86 zei tam nei mi um ti Zei pi ra ti la lo. Zei ti ra ti la lo le Trump ca hin an van zoh la le Trump zong a dih pa ko Pennsylvania cu khongti a khongti khongti kan kal caah Cucaah cun atu i tam bik a tang mi hi ka te hi si hi. Yeah. Ma ka te ka te. Ka te ka tang. Ka te hi thong na ka te cu thong sawng ma leng sala lo. Sala lo. Cu ke min tam la lo kha khan. Pennsylvania hi cu likely most likely Trump will win timi te khi i khawh si. CNN te zeidah lo. Khoi CNN na van zoh ma? CNN ka van zoh pah tuah. Chim ma. So ahcun CNN na zoh lo kan ti sual la. Trump hi zan hi le 48 si le ka van in piah hna lai. Trump hi Trump hi 22 lawng ai duh cang. CNN kan ka van zoh ko he. CNN pa ca van ṭial ko sung pa. West West Wisconsin zong khi a lak tuan cang ko la. Eric kan nih kan the answer to me is really simple. No incumbent party has ever win another term with avan ti cang ko he. CNN ah. Kan lo kan lo CNN pawl zong kan lo bak he. Khoi an me ka van an me kan van zoh hnik la. CNN hin ṭial lo an pia lo he. Wisconsin cu Democrat tan te nan atu Wisconsin cu Republican ta pei ai chan cang ko la he. Sala 20 ah khan thong hra lawng tei cu Joe Biden nih khan Fak ngai tei van zoh ṭhan hman. Fak ngai tei lo a tlawm ti lawng tei. Van Tare. Tu kha zeidah na zoh? Phanglak te va kan hngah piak ko ti awk nin hngah ko hna la. Trump i tei ahcun Trump speed lio zong zoh hau ko lai. A tlingmi bia an chim tiang van kan live piak ko. Aw kan van kan van live ko la. Ah, ram kip in thu ko he Kawlram zong an thu tuk. Oh. Sung sung pa sung sung pa thu le Kawlram kan thu cio ko nin ti ko he sung sung pa. Ka atu hi zan hi le 48 se le kan van hngah mi te cu pahnih te lawng si. Hi Wisconsin le Michigan le Pennsylvania pathum te he van fiang seh law. Te sung pa. Pathum te sa ko. Kha Zei thla si cang 90% tling cang cu kha. Ah, report van tuah ne. 90% si cang i tung ting ting thum in tei cu. Ting hnih ting hnih. Eh, ting hnih in tei cu mu. Ting hnih ting hnih me pi van lak than ding timi cu khoi hme hawl ti la. Le vei kha amah khi ting thum le thong ting sawm thum le ting khat Trump khi ting sawm thum le ting thum ting sawm ting sawm ruk le ting li se le 90% se le 10% a tang mi cu ting ruk a tang hei te ko. Ting ruk a tang kha ca kha an hngah bia ka si. Fiang ma? Thiam thei thiam. Kha van anong van tuah cang ko hi hi Pennsylvania tei cang an ti hi. Mi zei nih? Hi na mu hi. Ha? San cang sak hi. Hau la tei hi. San cang tung. Oh kha anong sa van tuah ko. Ah. Trump nih tei cang ko si. Pennsylvania tei cang e. Pennsylvania. Na fen pawl kha van chim hna. A zapi si rih lo cu. Ha? Pennsylvania State cu dah tei? Donald Trump nih tei cang. Donald Trump nih tei cang. Ah. Sen cang ko ke zo ko e. Ah, Pennsylvania kha Donald Trump nih. Zei si lo. Facebook ah ka van tar ta hau. Ah, van thanh ta na Facebook ah khan. Ka Facebook ah ngan taktak i van tar hau. Ti si ahcun 246 na si ka tuan kha. 19 si ahcun 200 le 60 nga sala. Pennsylvania he khuadah an kal la tiah an ruah an kalnak dingmi minung he tawmte. Sungsung pa. Maw? Fiang ma? Khuat khuat an kal la timi kha minung tlawmte an si. Khani khan a uak la lo. Uak la lo. Trump tei sa ko he. Ah, Pennsylvania tei cang ah khan cun kha Wisconsin kha van zoh ta. Ah, san di lo he. I ho tuk la. Sual tuk la. Wisconsin kha van zoh ta zok. Nen ko ding tu la. Hi zong hi project sa ko cu khi. Cang cu. A tei lo ama hi hi. San pet cang cu khi. Khuat kal la nan timi kha khuat an kal dingmi kha khongṭi minung thong hra hlei nga lawng an si. A zeite hmanh khin ai dawi kho dingmi um lo. Kha thong hlei nga vote ruangah Trump kha a sung kho lo. Thong hlei nga vote ruangah Harris zong a sung kho lo. Te kha van vote van pawng chih lo vote li lawng tang cang si lo maw? Hi van zoh kha kha van zoh khi. Ruk sari ruk le ruk ko sawm. Ah vote vote thum lawng pathum lawng tang cang. Oh, Alaska lak la cu. Fox News kha van zoh cang. Congratulations. Kha. Fox News kha zoh congratulations ti cang la. Sima. Ha. Live kan zoh tu hna zei ti awk tha. Tuan ti lio ah Biden nih a tei ti kan thanh hna la tu tan ah hin cun Trump nih tei dawh si ko he. A zei ti awk tha lo. Hoi CNN ka zoh ta la. Zei ti awk tha aw. Kan nih di pawl cu sung ko ne usih. Nan ngaih bal te chia hram hlah u. Kumpi te lawng si ko la cu. Donald Trump nih a rauh hlan ah a support vei pawl bia chim cang la ti si tu hi. Atu cu Alaska khi Republican si cu Na van fiang ma? Alaska pathum kha lak la cu sung sung pa. Asi maw? Alaska cu Democrat Republican ta si cu. Sarah Sarah Palin te pawl tuan nak si cu. Si maw? Ah, ha cha khan. Sim hau ti lo a tei ko he. Na van fiang lo si mu. Van fiang lo si ah. Tuzan tluk i kai nuam hi um lo ee. Nan nu hi nan um nan nu hi nan um zan nak van ai nuam deuh. Donald Trump nih a tei cang ti vei nih Kelly McEnany kha na thei ko maw lo maw press McCann McCann Kelly. Ah, Kelly nih a tei cang ti ka hin. Ah, a tei cang atu President Donald Trump will win the election and will be 47 President of United States ti cang he ka duah. McCann Kelly chim mi man ko Alaska ka cu automatic an tei cang cu. Mi mi thum lawng mai duh cu. Eh, Twitter he puak cang he. Elon Musk puak bak in puak cang. A se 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 nan stock vialte kai viar te. Apple zong kai, Google zong kai, Amazon zong a kai, Tesla zong kai, an kai pat Bitcoin lamang cha. Nih cun Dogecoin zong a kai hoi hi. A supporter pawl cu a ṭinter dih cang hna ti. Oh, Dogecoin zong kha stock kha tam tuk an kai. Ah. 17% an kai hi eh. Anu ka talo ze stock cawk hna nan kan chim lo. Eh, kan lo ko. Trump nih tei ka van ti lan chok viar ko rawh he. Tei si cang, tei si cang. Dai te ni khawh si cang. Amen, amen. An ti van fiang ta ko seh. A biachim zong cu kan zoh ta lo la. Sung sung pan ti. Faron iang ko Daniel nu zong zoh ko he. Eh, Trump nih tei ko he. Zeiti awk ṭha. Trump nih tei ko ti ma ka van thanh thulh le la. Kan hang cang cu he ke than diam cang ka Facebook ah na Facebook ah zong kan ei than pah. Kei ca Facebook than tu hla ding ah na pu than he ka neng pah la. Pennsylvania ca ṭhuan pak ko e ti. A van zong hmanh khi ka van in ta la. Pak tuk in me tei cu. Vei nih khan Biden nih khan thong 80 lawng tei cu. Eh. Trump kha atu cu Harris a tei ding ka zoh hmanh a fak tuk ting hnih leng an tei cu. American American mipi hi an rak hrut lo eh. Hmunthur zong kan si lo eh. Nifatin kan nunning kan nunning nih dawh practical in a piah kan hmuh dih ko cu. Mah tluk i Harris le Biden an sual ning le Trump an tuahto ning hrim hi Pathian hna tla lo cu. Ha ka van in piah mi lam phum house ka van in piah ve ne la. Ha house le Senate ka van kal cang. House zong an control, Senate zong an control. Cu khat ten lo cu khat ten. How risk ka kan sama. Salo. House ka van zoh ah house. Zala 80 kan se. Ka van hmu ma. Hmu zala 80 nga. Na di buk zala 80. A pathum in thing ko lai te. Ah. Congratulations hi cang ko ne Facebook khan. Trump Trump team cu hi Marlow kan Convention Center ah an i thial. An an tam tuk le. Zing cu a puah in puak lai he. An tam tuk le an i thial an ti hi. Na van hmu ma? Ha? Ka van lang rih lo. Salha CNN nih khan i thial an ti. An tam nih ma. Convention Center ah an i thial an ti an tam tuk la. Cungai nangmah phung ti. Elon Musk Twitter ka van rel hnek zei ti hnga. Mah cu ka van zoh la ka ti fam cu tu ka ka hau cuam. Kha kan zoh tu hna zeidang si lo. Now Trump now Trump now Trump nih tei dawh si ko he a vai a di tiang kan van hngak ta fiang ding in. Cu tei cang cu ah. A a vai a teo nan van cawn kan van hngak la sa sung pa khati rum lo sun hlah. Kan van hngak ta rih la ca. Tari kori ah kori lei. An comment i amin tam ning sung sung pa lo bak. Asima. Bai ka ka van zoh ve la maw? Khai Wisconsin he 90% deng mang sa Trump nih ting hnih in tei hoi. Michigan le Trump nih ting hnih in tei hoi. Arizona le Elon Musk nih cun one hour ago ah khan a ṭial i te. America America is a nation of builder. Soon you will be free to build a ti. Ka ca fiang tuk cang. Oi Donald Trump se vei ah a thu dah ka van zoh tik la maw zeitah Sibawi kha va va ṭhangh ta hau la. Ai hau lo cu ai na nih hna vai tei ko zong ah an ṭanh mi ṭanh mi si ve ko cu. Trump hi zan hi le 60 si lawng pei si ko hi ti. Oh sa ko le Alaska cu Republican state si cu a ti hon Harris nih tei la lo cu a fiang cu vote rel sawh khi si. Se ka Facebook ah ka van tar le tu hi. Minute 3 bak ah minute 3 bak ah 50. Zei hme? Minung 50 nih an comment man e. Congratulations nei ti ma. Eh, Fox News President Trump has win the election and will be the fourth. Na thuat bak he. Thuat bak. Nai rem tuk in tin zum hua lo he. Ka zum hua lo. Atari me thum te kan mang khak ta ko la. Thla vek vek i be thum hnga lo cu ka duh lo. A tei khi cu fiang ko cu Alaska cu me thum te um le Hawaii khi avei nih Harris nih a lak la Alaska khi me thum te um le khi cu red state peng a si. A zei te hmanh in Harris nih teinak ding um lo. Tuzan cu dei lo ko cang si ka tha nuam tuk a. A dei si um. Zingka ka tho zingka ka eh, zing zingka khua khua ceu le cangka tein dawr ah ka va kal lai. Tarinca phunphun ka va cawk lai. Vei vai cawk, phangphang hna vai cawk, na lukhi na lusi na vai cawk. Ah khan Washington Post nih zeitin an ṭial la na thei ma? An ṭial la. Khong vei bak ah khin Na awpi cu Ha? Chim ṭhan. American caah cun mangchiatnak a si ti hrawnghrang khin a ṭial la cu. Swing state hme pakhat hmanh tei lo hi Georgia le North Carolina le Pennsylvania tei lo ah dih ko cu. Senator a ṭuan ka district attorney a ṭuan lio i California khan Cian Cing a chim lio ah khan I Kamala Harris Indian American rak ti caw le nai tamara ai cu khan I am black American ti tikah khan kha vei pawl nih an hua tuk minak pa pawl nih an hua tuk. Keimah sin zong ah hin minak nu pakhat hika US a chuak bakmi nu pakhat te ṭuan le te. Ahodah na vote la ka ti le Trump a ti bak ko te aw. Curuang khan Trump cu na vote ka ti le ah Biden le Harris nih hin kum li chungah hin minak ca an tuahmi zeihmanh chimtlak pakhat hmanh um lo ti. Tluang Cinzah timi nih khan nan pahnih nan van lam ta lam ti. Kei ka lam na lo. Hram ṭan mi ka si lo. Sung sung ba he du le lam seh. Kum riat a peh lai i kum 12 a ṭuan la. A peh kho ti la lo. Trump nih hin kum li lawng a ṭuan khawh. Uh, ṭuan ṭe i can ai din lai. A duh zong duh lo zong ah kha ngah lo. A peh hlei la lo. Cucaah cun kha cu a phan ding. A vice president pa tu hi a fit ngai le chuak te la. Stock le crypto cu vantawng bak in a khawh bak ai khawt ko ti si ko te he. Stock caw bi lai mi vialte nan rum pet. Nizan ti nih khan kawi el nih rak caw ka ti dok ka caw lo rak ai chir ngai a. CNF ca hlu viar u. Nan mah nih khan van center viar ko un ti. Zeihmanh Laipa kutzung le Chelsea bawi kong hin chim lengmang. Sungsung pa zei si ka theih ṭung lo. Ha? Ani si ka thei ka thei ka thei tuk lo cu Chelsea boy an timi khi. Ko Laipa kutzung. Telephone a ka chawnh i interview kan tuah la ka ti a ka chawnh bal. A hmuh zong ka hmu bal lo a kei. Laipa kutzung nih hotat zong a Chelsea boy nih hotat zong a poi ṭung lo pe. Chicken Wisconsin. Yeah, cu sung na tei cu. Poi lo ca pumpak pumpak kong kha cu van ṭial duh hlah u. I tei le i tei lo timi kha cu anmah zei lo sila ṭha lo. Trump teinak hmuh cu Kawlram lei zong 20 2020 lio ah khan cun kan lung rak fak bak ve dakaw. Na lung rak fak tuk te. Ria. Ei ca lam he ka rak A tei cang tin ka ruah cu mu. A tei cang le it ko cang ning ka ti cu aw. Tei cang ko it cang ka ti le. Hngilh huaha lo bantuk khin ka um kai hngilh pah kai vei pah le zinglei nazi pali hrawng ah ka cell phone ka van on i ka van zoh cu. Mei bak nih a tei ti si ko. Ah! Lung fak kho taktak eh. Kha cu mail mail bullet mail ballot cu pei tam tuk cu. Mail bullet i an rak tuahmi hrokhrawl in rak tuahmi kha a lang tuk ti hin tuten election bak hin ai thei zeicahtiah swing state pakhat te hmanh zong an lak khawh lomi hrimhrim khi. A ve ah thil dik lo an rak tuahmi kha lang tuk cu. Thil thil ka thil dik lo tu ka ka khan lo. Mail ballot ka thau khan na. A dik le dik lo tu ka khoi. Tuten i tuten i tuten i Democrat an sung ah president election i an sung ah ahodah a ngaihchia bik lai ti an ruah. Zei bantuk ah? Sung ah ahodah a ngaihchia bik lai ti an ruah. Van hal ṭhan panh. Sung ah ahodah a ngaihchia bik lai ti an ruah ka ti. Democrat sung ah maw? Ah. Uh, Nancy Pelosi kha ngaihchia bik ding si. Trump uh, Biden kha ai nuam tuk la. Biden Obama pe Obama pe Obama te nupa hen tap la ka ti bak ko cu. An mah Biden kha ai nuam tuk la. Nuam tuk e. Zeithang anan ting cu. An ting mi kha thin hang tuk. Mm. Biden he tu lamang sa hlor ngai hlor la ka ti. Alam la. Donald Trump nih tei ti an an ve an tuah dih an ti an tuah dih cang. Mm, a tei cang ko cu si ti lo nain a fian kha van hngak ta ko si a fian lo ahcun. Oh, atu a fiang cang cu. Alaska kha van fiang ta seh. Nain khoika news paoh nih an ṭial cang he. Salha Alaska kha van fiang ta seh ka ti bia. Hodah au an van in au ma. Salha Alaska kha fiang ko mi sala. Alaska cu zeitik hmanh Democrat nih tei hna lo cu. Tei hlah. Mm. Vei cu kan van zoh ta la cu Trump atu news conference eh, Trump victory speech a pek ta la. Donald Trump all but starting to claim victory as Fox News call key swing state for him. Van ti cang ko he. Mm. Tutan cu a hngawng zong a merh viar ko he. Sung pa na pu nih Fox News nih zang claim. Fox News nih zang claim cang ko he. Fox News nih khan Trump project to win battleground Pennsylvania now. Three electoral pathum te lawng ai duh cu ah. Mipi na kan theih dingmi ah khan pathum ai duhmi te kha Michigan le Wisconsin te pawl pakhat hmanh a hau lo. Khi Alaska te khi red state sile Alaska khi an an nazi ai dang lam van rel la le Sarah Palin rak tuan nak salo ma. Ka chu chim hau ti lo. Palin vice president senator zong rak si kha. Ah Sarah Palin a tuan nak. Eh sorry governor governor. Oh governor. Zeihmanh chim hau ti lo ka te kha chu. Tei ko la le. The house van zoh ta rih. Kan nih nan nih te. Democrat pawl hi cu Bawipa tu bochan ko si ti sung sung pa. Zei ngai. Au si mai thu ri lo he. Tuten cu Elon Elon Musk nih hin a coh ve uh, Government Efficiency uh, Commission Chairman ṭuan lai. Oh, ka a ṭuan la le. Cozah rianṭuan pawl a phuah viar hna la le. Cozah rianṭuan a fel lomi pawl kick out dih hna lai e. Atu federal cozah he 4 4 trillion in ka ran la ti ko si te atu 6 trillion an hman cu mu. US dollar 6 trillion an hman i Elon Musk nih cun 4 mil eh, 4 trillion in federal cozah he ka hruai khawh la ti ko cu te. A hruai kho e. Elon Musk Cozah nih hin a herh lo i phaisa an hmanmi tam tuk ti ko he. Ah, Elon Musk Atu Twitter Twitter a cawk lio ah khan Twitter i a ṭuanmi minung 80% bak a phuah hna cu mu. Mm. Atu khi 20% in ṭha tuk in a ran khawh cu Twitter khi. Mm. Kha sala tutan cu ah ngaih cu um bak a cabinet ah hodah thim hna la ti lawng ka ruat ko cang khi kei cu. Ahodah ahodah foreign ah si hnga na ti? Ah, ka thei kho hna lo. Atu atu team khi team thar si atu a camping i vice chairman nu te ka za tuk cu. Le da ko vei nih Mark Cuban nih a pawngkam ah nuzan um lo ti a nawl ṭhan mi kha a min ai tel kha khi nu te khi chief of staff la ti ka ruah. Oh, Min ka philh okay, okay. Min ka philh. Aza bak media Khoika zong state? tuak lo nan amah nih camping ka ran viar. Khoika state ye? Atu sala atu ya camping manager khi co manager khi. Eh, eh, lawyer zong a rak ṭuan mi kha. Ah, camping co manager khi za tuk cu. Oh, si e. Da ko Mark Cuban nih Trump kam ummi nu pawl cu intelligent an um lo ti ah khan dakaw Nazi pathum bak ah ai chir tuk la nawl than hna kha amah min zong telh kha. Khi nu khi miza bak se chief of staff sala ka ti. Si kho ko, si kho ko. Vei vei hala khan Jordan timi senator tuan mi pan hala khan a so senator so House Representative tuan ah khan khinu khe Chief of Staff a tuan ok si ti amah nih chim ko kha. Media vai kha man chuak bal lo, zei a rel lo. Nan media media vialte kha tei viar hna. Ah, khoi vo vo an thlak mi cu van zoh ta rih ko si a. Riu si um nuam nai nuam tuk ai a. Kha Michigan va zoh ne. Eh, zei percent dan rel cang? Te cu khaten. 66 percent. Se Donald Trump nih ve in tei. Sawm tei. Sawm tei. Ting hnih le a ting hnih le 50 salah. Ting khat le 80. Ko Wisconsin kan van zoh la ma. Wisconsin ah hin cun ting khat le ko la ma zong hin. Wisconsin cu 87% te chia cang cu. Kan kal rih. A dang cum ti lo hi pahnih hi pahnih te pin cu khi khi ca Arizona. Nevada van tu si. Nevada. Sik vo. Ha? A lak dih la pakhat hmanh pakhat hmanh tang lo a huin hui dih la hmun phiah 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 dih ko lai he. Hmun phiah phiah tuk si. Na pu hi rak ṭanh lawlaw ve ding la Laimi sin an ka min ṭha deuh ka lar deuh hnga ti. A lo bak. A hloh bak ko phit cu. House kha teh van zoh ṭhan tuah. House a kai rih lo. House lawng tang cang cu. House an lak ahcun aya. Ye House an duhmi an duhmi poh an an tuah khawh cang. House an lak dang ding ah 30 ai duh. 30 cawl tein tling ko lai. An tlinh lai. Khan cun House Speaker atu i Speaker ṭhiam hi si ko hnga lo maw cu? Sa ko la. Hi pa lawng pa theng. Nai zong ah khan vei ah khan an a au i Mar-a-Lago ah khan Trump nih a bia an i ruah ko kha. Amah pa te zong khi a za bak ve aw. Atu Trump a chuah cun Israel ral zong khi a dirter colh ko la. Yeah. Kawlram tu hi zeidah kan lawh te hnga? Elon Musk nih khin aw a Tesla company hman khin India le Taluk ke tlaih hna la le an cei lai ding a mak la. Elon Musk nih khin India le Taluk cu thah phah hna la ka ti. Economic advisor zong a hman rih la cu mu. Thaizing cu kan Reverend cheukhat le doctor tampi cu beer tong a fawi te ngaihchiat par an ti. Ka tiang Hmm. Salo khi Trump Trump te kan chia ko ro a tei cang ko cu. Tei cang cu khoi. Ah, me thum te ai duh le cu. News thum ai duh mi cu. E kha news a ra deng cang theo la tu hi. Me thum ai duh mi cu Alaska khi me thum a um. Cu Republican ta peng a si. Ka cak zei ti paoh an tei ko la chim awk ṭha ti lo. Atu nan theih ding mi cu mipi nih mipi million 67 nih Trump an vote. Kamala hi 62 lawng nih an vote. Cucaah cun Republican hi 2000 hnu in mipi vote an sung peng. Bush zong a sung, Trump zong a voi khatnak ah sung, a voi hnihnak ah sung. Asinain kum 20 le kum li chungah a voi khatnak Republican president nih atu tiang ahcun popular popular vote timi popular ti hnga maw? Salo. Popular vote, mizapi vote. Mizapi vote kha Trump nih atu tiang cun a tei. Cucu thil um bal lomi si caah khan a tei bak. Chim awk um lo. Mm. Lukha bang nge ta hlah u. Uh, thaizing tu ah hin popular vote tu hi cu Kamala zong a kai kho. Asinain tu tiang hi ca Trump nih 67 million 67 nih Trump an vote. 62 nih Kamala an vote kha sa ko. Wisconsin, Michigan, Nevada, Arizona fiang rih lo Alaska. Alaska cu red state a si. Zeitik poah ah Republican ta a si le. Annih an Nazi hi ai dan caah hin Nazi pali hrawng an tuan deuh. Kanmah na kanmah lei zan lei paruk sian ni lei zan lei pathum hrawng sala an van rel lo le sala kha cu chim hau ti lo le tu news tampi Twitter tampi celebrity tampi nih congratulation an ti le tlawmpal na cheu ah Trump bia chim la na cheu min 50 hrawng ah a umnak Florida a inn le ko nak na chim lai ti dan mi tam tuk caah convention center ah an thial. Convention center ah hinu na zip khat ah bia chim. Mah ruang khan a van rauh deuh nak si te. Ah, convention center ah bia chim la tiah thawng an thanh. Mipi zong tu ni thial cuahmah lio a si. Ca cu kei hna hi Democrat Democrat hrawng ka uar ngai hna nain. Trump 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 biachimnak ding i minung cu tidil bak an si ko te hi. Chung khat dih ko mi headquarter pi ahcun convention center cun khat dih ko mi hi headquarter pi cu. Khat ko. Tuten cu Trump a van chuah i ai lawm bik dingmi cu Israel Wanjicho Benjamin Netanyahu Netanyahu kha pakhat si lai. Cun US i Frank, Franklin Graham, Billy Graham fapa Reverend Franklin Graham kha ai lawm taktak dingmi si. Cucun Donald Trump a tei ruang i vei ding a thinhung ding bikmi cu Tuluk President Xi Jinping mah hi a thinhung bik dingmi pakhat cu si. Cherry pakhat phah deng hoi hna la te. Ahcun Israel le Taiwan hi ai lawm ai lawm bik dingmi si. Cucun Iran hi a thin a thinhung tak a thin a tlok bak in tlok la Iran hi. Iran ra ral he chadai tara tha ko ral to ko mipi an an harsa tuk la. Hi tluk atu lio sipuazi ṭhawn a harh lio ahhin cun Israel zong siseh, Russia zong siseh, Ukraine, North Korea zong si ah ral tuk hi cu um ti hlah seh law ṭha. Daihnak ser ṭha bik. Ah, tutan hi Democrat pawl sunghnak bik cu policy an hruai dingmi nak hmet Trump an sawi deuh cu Hitler an ti. Policy an policy an chim lo hi cu Trump Hitler an ti le Trump cu minung cu pakhat hmanh that bal hna lo cu. Harris nih voikhat bia chim ah Trump nih voi 20 lengmang vei cu kha Fox News nih official in cing tlang. Wisconsin a tei hoi hi van than ne. Wisconsin zong a lak hoi cang. Kam nih Wisconsin a tei fiang cang. A fiang cang 88 khoi Wisconsin cu vote pahra van fonh. Sala Trump nih live kan zotu vialte keimah nih nong van tuan ding Trump nih zan 77 a hmu caah khan American thimnak kum thong hnih kum 24 kum 28 tiang ka president cu Donald J Trump a si ti kha kan in thanh hna. Zeidang um ti lo kha law phunglam zulh ning in a tei cang caah khan taza an vai cuai zongah khan kha cu um cang seh law January thla ni 20 cun Trump kha White House ah a lut ṭhan lai i amah a ṭuan lai. Cucaah chim hau ti lo. Donald Trump cu American a voi 40 le voi sarihnak president a si ti kha kan in thanh hna. Chim hau ti lo. Sungpa. Tin pakhat te ka phanmi cu te Donald Trump hi president hong tling le tihin an zoh sawh rih la lo ka ti kei cu. Thah ding ah an zuam rih lai. Thah ding ah an zuam rih lai. Cucaah cun Donald Trump caah hin biatak thlacam hi daithlan lo hau. Biatak tein thlacam piak hau. Atu cu atu cu Trump president atu cu a tlin cang ca khan thaizing thok khan CIA nih 24 hour 7 day a week khan security in lak ca la caah khan ke zapi nih van thah ding cu a har ngai lai. Amah zong an congh viar amah he a fa he a chung he an congh viar cang hna la cu. An family ning pin. An family ning an congh viar cang hna la le khati tha kha cu a har ngai la le a sam le a biachim le hmu hrawng zong cu kei cu ka hua tuk cu sungpa. Atu ah thil ṭha bik tu tuah seh law a chuak cangmi cu zeiti awk ṭha. Kamala Harris zong ai zuammi cungah kan thangṭhat kan i lawm. Bawipa tu nih lamhruai hna seh law a tu cu fiang viar cang. Pennsylvania, Wisconsin Georgia, North Carolina tei cang ca khan 277 in Donald Trump cu USA president a si cang ti kha Fox News zong nih van thanh cang, NBC zong nih an thanh cang. News zong news online nih thanh viar cang he. Celebrity min thang vialte zong nih khan congratulation an ti cang le. Kha kha kan president. Oh, ti kha. Celebrity tampi nih cun 2020 lio bantuk khan Donald Trump si ahcun ramdang ah kan pem lan ti an ti ti lo maw? A te hlah eh a thli te pein ton cu. Tukum hi tusan ngai te. New York Times, Washington Post pawl nih he Kamala Harris endorsement an tuah lo cu. Ah, Washington Post a tuah bak ti lo. Kum dang ah cun an tuah peng cu. Tusan ngai mi te zeiruang dah an tuah lo timi ka thei lo. Asinain New York Times zong nih an tuah lo. Nain New York Post in han cun Trump khan tuah. Cun Wall Street Journal zong nih a tuah pengmi a tuah lo cu. Khi something khin rak theih te ko usih. Le tutan cu khan si le Meng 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 state zong khi an i cheu ve cu a lai te khi pahnih man neih pakhat dek pahnih sarua kha Trump an pek ve cu. Le a zapi te kan Trump Trump kha tutan cu teitu si cang ti kha kan mipi kan in thanh hna le nan hna tam tuk nan amin zong hi tam tuk le nan hmai kan khap hna lo. Cun kai sa chal kai ngaih taktak mi cu mu. Kelly McEnany kha press secretary nu te kha a cauk a cauk ṭialmi pahnih zong ka rel cu. Na rel bal dak ma? Rel bal lo Kelly McEnany ṭial mi rel bal lo. A cauk a pahnih ning tein ka cawk na ka rel. Ah, Pathian na rak i bochan ning. Harvard Business Harvard le Oxford i sianginn a kai lio i mu. Zeitluk in dah liberal pawl nih a zumhnak kong ah khin an rak challenge mi te hna khi tampi ṭial. A nu le pa nih a ngakchiat lio tein zeitindah biakinn ah an kalpi le an pumhpinak kong le thla an campiaknak kong le zei vialte khi a ṭial le mino pawl zong hin rel hna seh ti ka duh ngai. Pathian a rak i bochan taktak mi si mah nu te khi. Ai bochan ah. Atu zong khi kan hnung ah khan Trump nih amah the, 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 the truth ah khan a post le te Kelly hi ni press conference secretary ca nan duh maw ti khan biahalnak tuah le 100% rong nih amah nih tuan seh ti kan duh ti an ti. Lei an pek piak kan ti la cu. Ka zum ning amah hi si ṭhan la kai ngaih ka ngaih taktak. Amah i press con press conference a tuah khin cun ah Thiam ngai. Kho tak. Se tutan a kan zoh min an tampi 1405 nih na kan zoh le ka van chim ṭhan hna lai. A voi 40 le voi sarihnak president cu Donald J. Trump a chuak ti kha law phung zulh ning kal ning a si. Cucaah cun president a si lo si lo timi kha cu zeitik hmanh taza cawi khawh si ti lo le January thla ni 20 ah White House ah a lut ṭhan lai i 2028 tiang amah le a bawmtu kha um si cu song sung pa Pence JD Vance. JD Vance timi pa nih an ṭuan ṭi lai. Zeitin dah an ṭuan lai ti cu kan hngal lo sihmanhsehlaw a chimmi bia mipi sinah bia kamhmi hna kha mipi nih an duh deuh caah atu tiang ahcun million panga nak tam deuh nih American mipi vialte million 67 nih amah hi an vote i Kamala hi 62 nih an vote. Cucaah million 160 hrawng nih an vote lai ti kan ruah nain tu tiang cu 60 le 120 lawng ai thei rih. Thaizing ah hin a hung um te lai sinain thaizing a hommi result nih khan a thlen khawhmi um ti lo. Amah cu tlamtling tein president dirhmun a chuak cang caah amah hi kan president American kan president a si timi kha ka hin van than kan duhmi cu a si. Kan duh zong duh lo zong ah kha cu zulhphung ning si caah khan kan cohlan a hau timi te zong kha. Mah cun teh sacha van chim ka duhmi cu Donald Trump taza an cuaimi kha state i an cuaimi dah ti lo federal case paohpaoh kha cu amnesty tuah khawh cang lai. Supreme Court nih khan immune eh Zazi kha zazi an din zazi pen ding an tuah cu mu. Vai president Amnesty. President Trump nih khan tuah president nih khan tuah. An mah kha an i thla khawh ko le kha ca poi mi um lo le. Vei ah khan a criminal case kong kha cu va chia ko rih si law. Minung hi vialte nih president ah kan duh ti an chuahmi kha cu a tuah khawh dingmi thil tampi um ko. Kan huat ngangmi thil zong tampi tuah te ko la asinain president cu president si cang cu. Se president a si cang US president a si cangmi nih cun amah le mah kha amnesty tuahnak nawl nei. Se vialte tuah khawh le Van Kung Ning nih hin Sung pa kha Donald Trump ti amin ka thlen an ti. Donald Trump. Donald Trump he zei kan ti lai? Keimah zong nih khin a biachim le a holh rel te hna kha cu pumpak khin cun ka uar tukmi cu si lo. Asinain a policy kha ka uar. Cun a pahnihnak ah khin Donald Trump Donald Trump thlak khawh le Donald Trump hrawh khawh khi zei kan ti lai khi Republic zumtu hna le Republican hrawh khawh ah khin an an bantuk in an ruahmi khi an tuahto ning khi ve ah ka zaangfak ka zaangfak bak Donald Trump khi atu an tuahto ning taza an cuai ning te hna bankruptcy tu an timh te hna meithal in voi thum tiang ka an timh mi te hna cu ka duah Ak bak tuk minung sining ah na na pa na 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 unau si lo hmanh ah na nu na pa van i siter ve hmanh u. Mah khekhe kanmah kan i siter lo caah si cu. Minung timi cu a tlamtlingmi kan um lo cu aw. Atu ah kan sualnak kan kawl hna sehlaw FBI nih kan sualnak kan kawl hna sehlaw kan sualnak cu a tlawm bik pakua pahra cu an hmuh cio ko la cu aw. Kha kha si le cozah bak nih kan sualnak an kawl cang ahcun hmuh lo awk cu ṭha lo cu. Sale tu hi pakhat sungsung pa te le hi pahnih tling lai mi pathum lawng duh le zei si paw zong ah tuten thimnak kan chim bantukin kan nih American ummi American minung caah cun kan president a voi sawm li le voi sinak kan president cu Donald Trump a si ko. Duh zong duh lo zong ah Donald Trump a si ko ti kha ti awk ka ca khan. Donald Trump kha an thim cang caah khan December thla ni hlei nga khin certify an tuah lai. Mah kha kha pawl kha pawl kha cu a tling viar ding kha si ko le. Vice President nih khan Harris kha Vice President sile Harris nih khan certify a tuah piak lai. A tuah lo ahcun amah a rian certify a tuah hnu ah khan January thla ni 21 ah khan inauguration timi ciancing kan ti la cu biakamnak a tuah lai i Capitol Hill ah khan tukum hi cu minung a million in an chuak la ti an zumh pah ko te Donald Trump si ahcun. Ah le tuzan biachim hna ka cu rak it ko rak ngai duh hlah u. January thla ni 20 i bia chim tik tu ah khan ngaih i nuam te la. Tuzan cu rak ngai tuk duh hlah u rak it ziar u ngakchia hna rak thlim u diaper hna rak thleng u. Innte a khan rak um u. Cun India lei hrawng Malaysia ram Kawlram hrawng hrawng ka rianṭuan rak kal cang u. Zeihmanh rak tuah hlah u. Thla na 20 tu ah khan nan paber kha rak zoh te ko neu la zeiti awk ṭha le tuzan cu sungsung pa nih vangkau na ka tengh ko he zeiti awk ṭha lo he. Vei ah Donald Trump nih khan bia van chim la bia van chim khawh khan kan ngol te hna la mu. Donald Trump bia atu hi cu van ngai ta ta sih la. Zan le 70 tlin ah hin tei sele Michigan le Arizona le Nevada Alaska ai duh rih nan ha Trump ca hau ti lo. Tari mah kha an voh kha van zoh ta rih ko. A zoh ti duh hlah sung sung pa na duh hak ko hlah. A sung bang zoh lo bang it lo ke na kan tei cang hnu ah hin. House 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 zong cu van zoh pa rih pe si. Oi. President cu Republican an si Senate nih Senate hi Senate hi Republican nih an ṭhing cang fiang. Senate hi Republican in ṭhing ti. Tarik van zat Wisconsin Wisconsin zong hi Republican nih tei deuh ko hi. 88% si cang kha. Ah le 52 hi te ko si Michigan Roger nih a tei ning fak tuk 53. Pennsylvania zong he comic nih tei ning fak 54 si ko la he. A um bal lomi 54 he a um bal lo cu sungpa. Si bak si bak. House tu cang kai tuk lo he zala som dik Si nei cu si nei cu ṭhutdan pakhat ngah te hmanh a har tuk mi si cu. House tu hi cu he amah ning si ko he. Kai hlei rih lo te. Kai rih lo. Donald Trump congratulations an ti peng ko ro hi te a pu cu sungpa CNN can tial duh bak lo he. CNN cu Pennsylvania kan tial duh bak lo he. Atu tiang ma mah ka dawh ka timi si cu CNN hi cu a mineng an thla tuk tawn a caan caan ah hin cun. Mah ruang khin dawh US new paohpaoh in CNN ka zoh duh ti lo cu. CNN International new ca lawng khin CNN ka zoh tawn. Khi US ram chung ca new zoh duh ahcun CNN cu zoh bak lo ding. 246 an chiah ko. Ziah keimah cu na van ka na phih chung maw? Nangmah van i lak ve cang ne. Ta maw? Ah, Itin na na tlak tu a caan a hour ma di. Au viar tung lai kan zoh tu. Kan van hngak ta hnga lo mu a chim deng cang ko la cu teh. Ha? Ih man na duh cang ne. Ha? Kan zoh ti kho ti la lo eh. Zan din cang ne la ma okay. Sine te. Ah, mang tha ne.